Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér er Gunnar Smári Egilsson. Við munum innan tíðar kynna fyrir ykkur efni þáttarins í kvöld en ætlum fyrst að henda nokkrum orðum á milli okkar það sem fólk er að tala þennan daginn. Hvernig fannst þér útkoman úr skoðanakönnun Maskínu í gær? Sástu einhverja fréttapunkta þar? Nei, þetta er ekki svona áberandi sveifla. Þetta, við sjáum hann að góða fylgi samfylkingarinnar er svona hægt og bítandi að lækka. Það er að gera það. Sjálfstæðisflokkurinn, svo aukning sem að koma eftir sveitarstjórnarkosningarnar og mældist til dæmis hjá Gallup. Einmitt. Að það verið vera svona raun og það er munurinn á milli þeirra er núna 23-25, þannig það er ekki mikill munur. Þannig að svona í haust held ég að við sjáum kannanir þess að sjálfstæðisflokkurinn verður stærsti flokkurinn. Já, þú spáir því. Já, ég held að. Same old bara. Nei, það hafi verið frávika tími núna síðustu misseri. Ég held að ríkisstjórnin sé ekki með mikinn meðbyr og ég myndi bara ætla að gæfi svolítið á. Það kemur fram í þessari könnun að bæði Flokkur fólksins sem er náttúrulega komin niður í 4% eða 4,1 og Viðreisn er að tapa fylgi og ég myndi halda að það myndi sækja á samfylkinguna líka. Við sjáum líka að miðflokkurinn sem mældist hann ekki 22% í janúar eða eitthvað. Hann er komin í 14. Ég ætla nú bara að minna á að ég sagði að ég segi að told you so. Þetta væri svona hæðir sem að miðflokkurinn getur bara ekki haldið, sko. Hann er svo skringilegur flokkur. Framsókn Framsókn nýtur sveitarstjórnarkosningarna. Já, kannski. Ég held það. Já. Mér sýnist það. Já, og svo VG hefur mælst inn á þingi eiginlega eftir að vinstrið var til og Sanna fór í framboð með VG í Reykjavík. Ég held að það sé kannski vill Rósa Björk segja þetta því hún var kosin, en ég held að hún hafi bara ekki verið það áberandi eða verið með svo augljósa svona stefnubreytingu VG að það veigamesta sem er gerst hjá VG er að Sanna bæði fram með vinstrinu. Spáruð því að Sanna fari yfir í VG og bjóði sig til þings undir merkjum VG? Nei, ég held að spáruð því ekki? Nei, ef það nú er þetta fórst á VG heldur að það sé færi á að endur þessu VG, þá held ég að sé algjör misskilningur. Það er færi núna á að búa til nýtt framboð, til dæmis bara eins og vinstrið. Það sem er pláss fyrir fólk sem var í VG, það sem er pláss fyrir fólk sem var í Sjálfstæðisflokknum og vill ekki verið í þessu leinifélagi sem sá flokkur orðið núna. Flokkur sem ætlar að byggja sig þannig upp að hann fái hluta af kjósendum kannski flokks fólksins til sín og svona nýtt upp af. Ég held að það sé pláss fyrir það og það sé ákveðin svona vilji til þess í samfélaginu. Ég hitti engan sem segir við verðum að ná að endurreisa VG. Þú þarft að hafa verið mjög innmúraður og innvígður í VG til þess að upplifa það. Alltaf svona leiðrétta söguna. Þannig að ég held að það sé þannig. En annars er þetta ekki svona, það er ekki stór tíðindi og við erum náttúrulega að fara núna inn í sumarið og það gæti kannski komið inn könnun þar sem kom eitthvað svona undarlega niðurstaða, en ég held að það sé þá fyrst og fremst bara því að fólk er ekkert svo mikið að hugsa um pólitík á sumrin. En svo erum við náttúrulega með þessa Evrópukosningar. Já. Kemur ekki óvart að Viðreisn missi fylgi svona í upptakti? Nei. Ekki? Nei, raunverulega ekki. Engi forspá Nei, ég myndi ekki leggja á mikið upp á því. Það er eitt sem að maður verður var við í samfélaginu. Það er svona óþreyja gagnvart forystu flokkana. Til dæmis, þegar ég var að ræða við unga fólki í gær, þá ræddum við það meðal annars að Kastljósdóttin, þar sem að Sigmundur var að hneggja á Dag B og ég held að fólk hafi bara það síðasta sem fólk vil hlusta á núna væri Sigmundur Davíð og Þorgerður Katrín að tala um Evrópumál. Þannig að
ég myndi ekki tengja þarna á milli. Það getur vel verið að Evrópusinnar fái byr í seglin, en það er þá bara ákvörðun í þessum kosningum núna, en það leiðir ekkit sjálfkrafa til fylgisaukninga Viðreisnar. Kannski ef að verður góður sigur, 57% segja já, þá getur komið svona svipað og við sjáum eftir sveitarstjórnarkosninga til Sjálfstæðisflokksins. Já. Í kjölfarið á Evrópukosningunum. Sem er alltaf svona, verið svolítið kjánaleg, kannski er þetta, lærðu við að lifa af með því að stick with the winners, kannski að þú ert dádýr, laupandi eitthvað stað, eða Að það sé svo frumstætt, já. Það er sniðugt að elta þann sem er sterkastur. Það er líka anda þess sem að ég er alltaf að reyna að fá fólk til að skilja að við erum dýr, við erum villidýr, tökum ekki dýrið úr okkur, gleymum því ekki ég að við erum dýr. Markmiðið að rækta hinn guðlega anda sem okkur var líka gefið. Já, það er örugglega markmið, en við erum samt dýr. Það kannast ekki við söguna með maðkinn í leiðjunni að hann verður að horfa til tunglsins. Þannig að sekkur hann í drulluna. Já, akkurat sko. En Það er minnst það að því að verðum að tala um það, að þá finnst mér eiginlega, ég var eitthvað að skoða samhjálpar málið. Já, það lítur ekki vel út. Ég er rosalega vandraði með þetta samfélag sem að við búum í. Já. Þetta er náttúrulega eitthvað svona stjórnsýslu úrskurður eitthvað, að það hefði ekki verið staði rétt að einhverju grendakynningu, að það þurfi einhverju grendarkynningu, að ef að fátækt fólk á að fá að borða, að það er lítið út eins og að þú set að fara að byggja upp einhverja eiturefnaverksmiðju. Ég bara mjög erfitt með þetta mál. Með þetta sorglegt og kemur ofan í önnur svona mál þar sem að fólk vil alls ekki fá sambýli eins og var ekki svona dagsetur fólks með geðraskanir. Já. Það er bara 3. hús frá mér, er svoleiðis, Vín á Hverfisgötunni. Sögufrægt fyrir að vera mannúðar bara höll. Ótrúlega fallegt og maður labbar hana framjá og heilsar fólkinu og fleira. Það er bara algjör sómi að því að búa í hverfi þar sem er dagsetur fyrir fólk með geðraskanir. Svo er leikskóli, það er gistiskýli í mínu hverfi. Þú veist, ég finnst þetta að vera bara gott að hafa þetta í hverfinu. Ég labba oft fram á gistiskýlinu. Ég heilsa ekki, af því að þeir eru oft í svona napp og eru bara í sínu. Þannig að mér finnst það svona, af því að sumum fylla skömm yfir að þurfa að fara í gistiskýli. Þannig að mér finnst ég ekki að hafa umboð til þess að heilsa. Stundum heilsar einhver mér fyrrabræði, þá heilsa ég. Já, ég heyrði í gær að það væri verið að fella þetta samhjálparmál bara á einhverju tækniatriði sem væri bara dregið upp, augljóslega til höfuðs mannúð. Og ég er að heyra líka svona dálitla andúð gagnvart meirihlutanum vegna hjóla fólksins sem er að missa sitt. Sem var nú ekki merkilegt. Var nú ekki merkilegt. Sett eiginlega á ömulustu lóð Reykjavíkur. Einmitt. Og spurningin er ertu ekki bara að búa til meiri vanda með svona ákvörðun? Þegar þú sviptir fólk möguleikanum til þess að búa einhvers staðar. Hvað gerist svo? Mér finnst ömurlegt að hlusta á Einar Þorsteins, hann svaraði einhvern veginn svo hrókafullt. Hann sagði einhvern veginn svona, við viljum bara ekki hafa svona í Reykjavík, svona hjólhúsa byggðir. Já, það ganga. En byrju, hvað er fólkið að vera? Ég meina, byggðu þá upp borg þar sem að fátækt fólk getur komist í húsnæði. Hvaða hroki er þetta eiginlega? Og það ganga mím Einar í fínu fötunum sínum, rosalega vel klæddur, svona sussa á fátækt fólk, Þetta finnst mér ekki góð ára. Þetta hefur verið loðandi ekki góður bragur á þessu. Þetta hefur verið loðandi við Reykjavíkurborg mjög lengi. Til dæmis að þeir eru verið að tala að það þurfi að gera átak í því að byggja yfir hina fátækustu. Og þá er alltaf einhver sem svarar, og það getur verið bara úr vinstriflokki, sem segir eitthvað, já, við viljum ekkert að byggja upp einhver slömm. Og þá, ég veit ekki hvað er verið að vísa í, er verið að vísa í Fellahverfið. Ég fengi fólk sem ólst upp í Fellahverfinu og það lýsir í Fellahverfinu ekki þannig og ég er alveg vissum að við næðum að tala við fólk sem býr í Fellahverfinu núna. Það talar ekki svona Fellahverfið.
Því að yfirleitt það þannig og það bara vitað með alls konar félagsfræður og rannsóknum að svona félagsleg samstaða oft meiri þar sem margt að fátæku fólki saman. Ég get alveg lofað því að félagsleg samstaða verður ekki meiri þar sem að margt ríkt fólk kemur saman en nema kann bara berjast fyrir því að lækka skattana eða eitthvað. En þessi svona hugmyndum það að það verði vandamál ef að 3 fátækir koma í saman en það sé ekkit vandamál ef að 3 efnaði komið saman. Ég held að þetta sé þvæla frá upphafi. Þetta stenst ekki neitt. Þetta bara byggt á fordómum og svona einhverju andstyggð gagnvart hinnum bjargarlausu, fyrirlitningu á þeim sem að þurfa á aðstoð að halda, sem að því miður, mér finnst oft vera svona eins og hangi einhvern veginn yfir ráðhúsinu, af því að þetta ekki bara gagnvart hjólhúsabygg, þetta gís oft upp. Og ég held að ráðhúsið verði bara að horfa í eigin barm og fara í bara eitthvað átak gegn eigin fordómum og Einar Þorsteins verður bara að fara úr, hann getur farið í þessu fínu fötur sínum og hann getur bara farið og gist eina nótt hjá henni Geirdísi í hjólísinu og ég held að hún sé húsbílildar og kynst þessu fólki. Þetta ekki eitthvað sem ég trú ekki að neitt hafi kosið en einhvern veginn til þess að bregða fæti fyrir þetta fólk. Heldur það? Nei, bara alls ekki, alls ekki. Ég heyri ekki fólk út í bæ segja rosalega þetta gott hjá þeim að vera svona ákveðin gagnvart þessu blessaða hjólafólki, Ég heyri engan. Svo sumir, þú getur líklega komið upp heimili fyrir svona 1 milljón plús, keyptir eitthvað gamlan bíl og dittað að honum og stungið honum í samband. Og það kannski bara efnaðslegu raunveruleiki fólks að það miklu betri kostur að þú ert fátækur að eiga þinn eigin bíl þó að því fylgi ýmis konar óþægindi heldur en að þú kannski hefur bara engan annan kost, Þú kemst ekki svona inn á leigumarkað, Þú getur ekki keyptir. Þess vegna segi ég hvað næst, Eru borgaryfirvöld hugsaðu næsta leik framtíð? Það eru að rekja þau út úr svipað og til þess barnafólkið. Það búið að rekja barnafólkið út úr borginni. Því að barnafólk kannski með 2 ung börn hvað þyrfti íbúðin að vera stór til þess að það væri þægilegt. Allavega, 40 fermetra íbúð sem að þau mögulega hafa efna á innan Reykjavíkur. Það bara erfitt að vera með 2 kannski börn og hvað þetta ekki, svona 3 þvottavélar á dag sem að það að þvo og þetta bara erfitt. En fyrir sama verð getur þú farið í Þorlákshöfn eða upp á Akranes og þá ertu með garð og með kannski 100 fermetra. Þannig að einhver leiti verið að rekja barnafólkið út úr borginni nú og rekja fátækafólkið og fyrir hvað til þess að við löppum bæinn og það bara einhverjir Einar Þorsteinsson að sperra sig eitthvað í fínu fötunum. Ég bara vil ekki búið þeirri borg. Nei. Ég vil hafa einstæða mæður að ýta barnavögnum og ég vil hafa þegar menninni sem ég heilsa á leiðinni heim það svona maður með alvarlega geðraskanir sem að stoppa mig alltaf. Hann einhvern veginn hefur svona skinnbrað á því hvort ég sé með 500 kall eða 1000 kall í veskinu. Þannig að ég spjalla við hann. Ég heilsa manninu sem að hreinsar upp úr ruslafötunum. Hann heilsa mér alveg langt yfir alla götuna. Þú veist, ég meina við erum að búa í borgarfjölbreytileiki. Já, það sem pláss fyrir alla í borginni, við ætlum að búa í heimi sem bara fyrir svona menn eins og Einar Þorsteinsson. Þannig allir sem hafa ekki náð status Einars Þorsteinssoni, þeir eru með að líða illa í heiminum. Og þeir sem að þurfa að fara að fá matargjafir hjá Samhjálp, við viljum að þeim líði illa. Hvaða rugl þetta? En ef við setjum þetta í samhengi og svona veltum fyrir okkur mikilvægi þess að ræða stéttabaráttu, þá hefur það náttúrulega verið svona einkennismerki samstöðvarinnar og það ósögð lítil frétt sem jákvæð fyrir framtíð samstöðvarinnar, ekki satt. Þú varst að segja mér áður við fórum hér í útsendinguna að það hefði runnið í gegn fjölmiðlafrumvarpi sem
Já, hans loga sem þýðir Því var það. breytt áður, Einmitt. frumvarpinu eða Já, drögunum, eða ég veit ekki hvað þetta kalla, var breytt af því að ég talaði svolítið um það hérna áramótin, að það væri svona þröskuldar sem hérna væru, það væri eiginlega ekki hægt fyrir okkur að halda áfram uppbyggingu samstöðunar óbreyttu. og náður að geta því í gegnum hennar þröskuld. Já, ég held að þeir eru að breyta þessu og þetta var samþykkt Já, og allir verði ekki þá umsóknir núna einhvern veginn í sumar og það kemur í ljós bara snemma í haust hvort að samstöðin fái stuðning til þess að halda áfram. það er mjög líklegt, er það ekki? Jó, en þú veist, maður veit aldrei, maður má ekki... Það er aðeins minni óvissa af því við erum ofta að tala um hvað það standi tæft, sko. Það var eiginlega bara... Þessi starfsemi. Ég upplýði það hérna áramótin að hérna frumvarpið hafi verið samið í samtali við Moggan og Sín og meðal annars hefði þetta ákvæði hérna, verið sett inn að þeirra hugmynd undir ykkur svona fögru hérna, markmiðum að auka lestur eða eitthvað. Já. Þannig að ég upplifði það svolítið þannig, en ég vona að við fáum svona stuðning eins og hinir bara. Ég stundu spurður hvað er samstöðin og ég stundu svara í löngu máli en stundu segi ég bara lestu viðskiptablaðið þá segir fólk kannski já og þá segir ég held að samstöðin sé einhvers konar andstæða viðskiptablaðsins og ég held að það skiptir mjög miklu máli upp á fjölmiðlun á Íslandi að við höfum sem flesta tóna nægilega margir eru þannig fjölmiðlarnir sem að horfa á heiminn og ofan frá en við höfum svona frekar verið að reyna að horfa á hann úr lággróðrinum. Og mættu kannski standa okkur bara betur. Já, það er svo mikill rosalegu blástur frá Mogganum og viðskiptablaðinu og sömuleyti getur rúf þetta upp, sko, tóni sem að kemur þar. Mjög. Þannig að þú nefndi sko stéttabaráttu, en það sem við vorum að ræða áðan er vel ekki stéttabaráttu. Er það ekki? Nei, það liggur við að þetta sé svona borgarleg mannúð sem að ég man þá tíð þegar hérna, Sjálfstæðisflokkurinn var líkari í kristilegum demókrötum. Það var bara talið vera hluti af hérna, hlutverki þess flokks að hérna, vera ekki svona vondur við fátækt fólk. Já, áður en hann fer á frjálshyggjuvagnin. Ertu að tala um þann tíma? Já, það er svo að hérna, þeir halda að það að vera hægri maður, þá eigi maður bara alltaf að vera í liði með Þorsteini Má og bara ekkert að gera neitt annað en það sem hann vill. En Sjálfstæðisflokkurinn sem ég var barn, að hérna, það voru í þeim alls konar armar, meðal annars Fíladelfía í Reykjavík var alltaf inn í Sjálfstæðisflokkurinn, þar komu svona, löggurnar voru oft úr Fíladelfíu, en líka fólki sem mann í félagsmálastofnun Reykjavíkurborgar. Já. Og þannig að svona mér finnst ekkert fráleit að fólk innan úr Sjálfstæðisflokknum og kannski miðflokknum eða guðma þetta hvar komi og slái vörðum stórkostlega starf sem er unnið í hérna, matstofu Samhjálpar. Nei. Eða leyfi hérna, fólki sem að hvort sem það er á efnaðslegum ástæðum eða bara svo hefur við líka hafa pláss fyrir fólk sem er bara sérviturt. Ég vil bara búa í hjólísagarði. Og hvað er það eitthvað að trufla þig eða? Nei, bara alls ekki. Alls ekki. Eins og ég sagði það, hann sem flesta liti í kringum mig og sá tíminn löngu liðin að hérna að maður metur mannverðingar eftir því hvort fólk á pening eða hvernig það klæðist. Það er nú þannig í samfélaginu sko, því miður og ég held að við höfum aldrei verið verri. Ég held að sé líka þú veist, þetta bara í listum og eitthvað fleira, það er bara, þú veist, þeir njóta virðingar sem að meika það, sko. Við höfum að vera að dásta þeim sem er að, þú veist, skrifa ykkur að reyfara og selja þá eitthvað meira heldur en ljóðskáldin eða eitthvað. Ljóðskáldið og listamannalaun. Já, ég komst eitthvað til vits og ára áður en þessi stemming var til. Ég er alltaf svo hissað yfir þessu. Ég held að hjá mér þá gangi þetta svona aðeins í öldum, sko. En mér finnst allavega eftir því sem maður eldist, ef maður gefur sér að maður þroskist leið, að hafi ég heillast af auðugu fólki fyrir 20 árum, þá er mjög lítið eftir af þeirri skilgreiningu í dag, að ég meti mannkosti fólks eftir því hvort efnahagur þessi góður eða ekki. Það er eitthvað allt annað sem ég leita eftir nú orðið. Það er eitthvað í mér sem að rekkur alltaf tilbaka þegar sú stemming kemur upp. Líka svona eins og ég hef stundum notað hugtakið hérna vinsalukrakkar líka.
stjórnmálaflokkana svona, þessu reknir eins og vinsanleikrakkaklíkur. Já, Og ég hef líka alltaf það er eitthvað bara í hnakkanum á mér sem að fer í gang þegar ég verð var við það. Ég vil ekki vera í vinsanleikrakkaklíkunni. nei, maður einhver andús hérna. Nei, því að það er bara, þú veist, hvernig ákvarðanir eru teknar og sumir flokkar eru bara alvarlega veikir af þessu. Ég held til dæmis að hinn þrönga klíka sem að náði völdum í samfylkingunni, sem er típisk svona vinsanleikrakkaklíka, sem að svona býtur aðra af sér og það er allt saman nöldur og ekki nógu smart sem að þau eru með og þau eru svo algjörlega búin að finna þetta einhvern veginn að það heyra bara ekki gaggrínina og þetta áviðum svo sem fleiri flokka. Sem minnir mig á eitt alltaf fyndið í gær á Facebook. Það var einhver maður sem að skrifaði hvernig getur þú haft þessa skoðun? Öll umræða sem ég sé á Facebook er gegn ESB aðild og bendi til þess að neyið verði samþykkt 95% í ágúst. Þetta ykkur? Já, og hún var svarað, já, þetta kallast bergmálshellir, þetta kallast búbluáhrifin. Að sko, hugsaðu þér, að heimurinn er fullur, Ísland er fullt af hópum, eins og þessum samfylkingarhópi sem hún nefnir, sem ekki hleypir inn rýni, heldur er bara í sinni búblu, hvað þau eru frábær. Að sko það er svo margir Facebook-hópar núna sem eru uppfullir að bara 95% vissu það hvernig þessar kostningar fara af því að þeir fá aldrei upplýsingar úr hinni áttinni. Nei, við rættum þetta meðal hans unga fólki, við ræðum þetta oft við rauðaborðið. Kannski þetta við líka að standa okkur betur í að hafa svona blandaðri hópa hérna. Það var ólíkur aldri og við erum með svona öldungadeild og við erum svona okkur hætti til þess að kannski eigum við að gera eitthvað svona á mótið í að draga fólk ekki bara með ólíkar skoðanir, heldur bara svona með ólíkar reynslu og því það er náttúrulega, það er menning sko, að við getum talað yfir hópa, það er ekki menning að sitja alltaf í sömu klíkunni og er alltaf að hitta fólk sem hefur alveg sömu skoðanir og þú og klæðið eins og þú og lest sömu bækunar og þú og það er bara, maður þornar upp á viku bara ef maður hittir ekki fólk sem er svona annars konar. Þess utan að það er nánast guðdómleg upplifun þegar maður skiptur skoðun. Sérstaklega þegar maður hefur haft einhverja skoðun lengi og svo færi skoðunu til og maður skiptur skoðun. Veist, þá líður manni bara eins og maður sé síungur. Ég veit ekki við veistu svolítið gamla að gera mér upp skoðanir og svona. Þannig ég veit ekki hvað þarna. Þú veist ekki alltaf. Hvort ég hafi haft skoðanir þessu bara. Nei, ég veit. Mér finnst til dæmis beinamálið hans Jónasar. Það er dæmi skoðun sem ég skipti Ég næði ekki að koma mér að skoðun á því. Nei, fyrst bara hló ég, fannst þetta fáránlegt. Svo bara gekk ég í lið með þeim sem að vilja að beinu verði rannsókn. Það er stundur sem að er eitthvað í gangi og það er rosa margir sem hafa harða skoðun þarna megin og aðrið þarna megin og þá hugsa ég þarf ekki að koma mér að skoðun þessu. Þetta fólk mun alveg sjá umræðuna bein Jónasar. Ég þarf ekkert að blanda mér í það. Heyrðu, en ef að vinda okkur í efni þáttarins, þú ætlar að hefja þáttinn í gamla daga, þá byrjuðu alltaf á því að tala það sem var síðast, en við höfum svolítið snúið í við síðustu daga. Hvað er fyrst? Ef við ræða fyrst það sem er fyrst, þú ert ekki með Trump-tíma? Jú, Trump-tíminn, það var við byrjuðum á því, ég veit ekki, bara fyrir ári síðan eitthvað, þá fáum við fólk til þess að ræða, hvað var Trump-tíminn, og hugmyndin var svolítið svo að sko Trump er bara þannig að þú þarft eiginlega bara að segja Trump og þá fer umræðan í gang. Og þannig hefur það svolítið verið. Þetta er datt svolítið niður á meðan ég var veikur en ég ætla að endurnýja og alltaf að hafa einn Trump-tíma núna á eftir. Og þá kemur Sveinn Máni Jóhannesson sem er doktor í sagnfræði og hefur oft komið hingað. Og Þorsteinn Þorgeirsson, hagfræðingur, hann hefur líka komið hingað. Hann hefur svona varið efnaðastefnu Trump, hefur verið að reyna að útskýra það fyrir okkur. Og svo kemur líka Ólafur Páll Jónsson sem er heimspekingur á menntavísindasviðinu. Og þetta er allt menn sem eru menntaðir í Bandaríkjunum og hafa svona eitthvað sans fyrir Bandaríkjunum. Kannski, ég velti því einhvern veginn fyrir mér í Trump-tíma
hvað þarf maður að hafa búið í Bandaríkjunum nýlega til þess að hafa innsýn inn í Bandaríki Trump? Af því að það hefur náttúrulega orðið gríðarleg breyting og sumuleyti þá fjalla þessi Trump-tímar það. Við erum að reyna að höndla þær breytingar sem að verða í Bandaríkjunum út af Trump og svo náttúrulega koma heimsmálin og ég ætla að við ræðum Íransmálið og þingkosningarnar í haust og eitt og þetta. Já. Ég veit að Ólafur Páll hefur mikinn áhuga á háskólanum í Bandaríkjunum sem að Trump að grafa undan, það bara þannig. Já. Og sem náttúrulega ótrúlega skrítið að þetta svona styrkleiki Bandaríkjanna þetta öfluga háskólakerfi og svona hvað þeir hafa byggt mikið á sko menntun og vísundum og öðru slíku. Mér sagt að þetta kínverskir háskólar séu bara eins og raketta. Bara ef þú sko telur tilvísanir og tilvitnanir og eitthvað leira. Að þeir eru að verða svo öflugir á sama hátt og háskólar í Bandaríkjunum eru í högti sko. Þetta eru merkilegt. Ótrúlega breyting á skömmum tíma. Nú, einn gestaðinna í Trump-tímanum síendurtekið, Guðmundur Hálfdanarson, hann verður ekki hér að ræða Trump, en hann verður að ræða við bróður þinn átökin í samtímanum, eða ekki? Jú, sem kannski ekkert svo óskilt Trump. Við erum með þar í Bandaríkjunum erum við með samfélag sem getur ekki talað saman og bara erfitt að sjá þau þurfa að finna leiðina út en það ekki hægt að sjá það hvar þau ætla að hittast til þess og hvernig þau ætla að ræða það. Og ég held að þeir félagar Sigurjón og Guðmundur Hálfdanarson ætla að fara að ræða það hvort að við séum kannski íslensku átökin. Þetta verði blóði drifið sumar. Já. Og ef það klofnar á milli að þá græri ekki. Það ekki allir sem hafa gaman að skipta skoðun eins og þú segist. Nei. Þannig ef þú lendir öðrum megin gjárinnar, að þá erfitt að rata eða að leggja til að verði brúað. Ættum við að brúa yfir? Nei, í fjandanum. Fá þetta lið yfir okkur. Ég heyrði formann Bændasamtakanna senda ríkisstjórninni kaldar kveðjur fyrir að hafa tekið góða veðrið og friðinn og ilmina grasinu í sumar og snúið þessu öllu upp í einhver leiðindi. Já, og Kristof Frostadóttir svona sumuleyti talaði út frá því að þetta væri mál sem að hefði alltaf þessar afleiðingar. Þess vegna er þetta svona eins og eitra peð, þú mættir ekki snert þetta. Nei. En þeir munu greiða fyrir okkur, Guðmundur Hálfdanarson og Sigurjón. Þú ert nú ekki hættur. Nei, ég ætla að fá hann Guðjón Hrein Hauksson sem formaður félags framhaldsskólakennara. Já, fyrir norðan eða ekki, en ekki Akureyringur. Já, hann Akureyringur, heyrist á Mælens. Já. Kennir annarkvöldu við Emma eða Vaffemma, sennilega Emma. Hann nú búin að vera formaður nokkur ár. Ég ætla að hitta nokkur sinnum sem formann félags framhaldsskólakennara. Ég sá það haft eftir framhaldsskólakennurum að það væri 7% samdráttur á framhaldsskólastíðinu og mér finnst það bara Ég sagði 4-5 milljarðar eða ekki? Já, ég sagði ég bara misti af þessu. Hvar var þetta kynnt einhvern veginn að þetta væri eitthvað sem við þyrftum að gera sem samfélag að skera niður peninga til framhaldsskólana. Mér finnst það bara á skjön við allt sem maður heyrir framhaldsskólan. Ég ætla að fá hann til þess að útskýra þetta, hvernig þetta gerist og ræða svolítið framhaldsskólana og framhaldsskólandi líða náttúrulega fyrir það eins og öll skólastigin þetta endalausu alltaf verið að skipta menntamálaráðherra. Það var engin tölaði lengur held ég hvað eru búin að vera margir menntamálaráðherra frá hruni til dæmis. Nei. Það einhver óheyrilegur fjöldi sko. Og þetta alltaf eitthvað olnboga barn. Svo kom allir inn nýjir og alltaf aldeilis að taka til í Bucktown eins og við sagt í Bandaríkjunum, koma með einhverju slætti inn. Ráðuneytið eiginlega styður ekki stefnuna sem er þó samþykkt. Þetta fáralegt ástand. Þannig ég ætla að tala við fyrst og þetta er láta Guðjón útskýrta fyrir mér. Hvernig er það virkilega svo að það sé verið að stórlækka framlög í framhaldsskólanum á sama tíma og við erum að hlusta á stjórnmáluna að tala nauðsyn þess að auka iðnmenntun sem ég held að bæði þú og ég áttum okkur á því að það lítur að vera dýrar að ekki. Það lítur að vera dýrar að kenna hárgreiðslu heldur en félagsfræði. Ég heyri vegna gervigreindarinnar að mjög margir nýútskrifaðir krakkar úr framhaldsskólum eða krakkar sem eru í framhaldsskólum og grunnskólum, þau horfi til iðngreina núna.
þeim líður eins og þeim líður eins og gervigreindin taki ekki á þeim rafvirkjunina eða húsasmíðina eða svoleiðis. En það sannlega rétt hjá þeim. Má vera rakari, þó svo að gervigreindi gæti rakamann, þá myndi maður aldrei stinga hausnum þar inn, sko. Í græjuna. Það er í sammálaðir. Ef þú ert oftast gervigreindina, þá skaltu læra að vera rakari. En þá er tvennt ónefnt, það er kortveikja á mínum herðum. Hann kemur hingað, hann Lárus Ýmir Óskarsson, kvikmyndagerðarmaður, og hann ætlar að velta því fyrir sér hvort auðræðið sé að granda heiminum. Hann er mikið að spá í Musk, fyrsta trilljón. Hann er ekki svo eini sem trúi því, aldrei. Nei, fyrsta trilljónaran í veröldinni. Og þetta er gild spurning. Ég hef verið að benda á þetta í nokkur ár, eins og... Og mér kemur svolítið óvart kemur ekkert óvart. Mér finnst alltaf gaman að sjá það svona undanfarnum árum hvað þetta breiðist út, þessi sýn. Það er svona fólk bara úr meginströmmnum stjórnmálana sem er bara, þú getur eiginlega ekki talað samfélagsmál nema að tala ólíkarkisma og auðræði. Og þetta spænir svo upp samfélögin svo hratt. Akkurat. Það verður spennandi að heyra hvað Lára segir þetta. Já, og rúsinan í pilsuendanum hjá okkur, það er að hún Margrét Bóasdóttir, hún ætlar að ræða alþýðu sönglist og hvernig sá siður hefur haldist ekki síst í tilteknum byggðum út á landi. Og það kann að vera að verði gestur með Margréti, en það liggur ekki alveg fyrir. Sem brest í söng. Já, mögulega. Þú að búa til söng. Já, það væri gaman, sko. Það var meira að segja að það er sungið í stofunni í HM. Nú? Það heitir ekki Albert þarna sem hefur tvisvar eða þrisvar brostið í söng. Ég hef mistað því. Það er skemmtilegt, já. Einmitt. Jú, við ættum alltaf að syngja meira. Heyrðu, en vilt þú ekki bara kveðja hlustendur með nokkrum velvöldum orðum? Já, ég ætla nú ekki að kveðja. Ég ætla bara ég ætla að fara fram og sækja Trump sérfræðingana, en áður en að því kemur að þá munum verða auglýsingar hérna sem að skila okkur örlitlum tekjum, en langmesta aflið fáum við frá þeim hlustendum og áhorfendum sem hafa gerst áskrifendur og vita að samstöð mun ekki lifa og ekki ná að byggjast upp nema með stuðningi almennings, og væri eiginlega ekkert vit í öðru. Það væri fáránlegt að við myndum byggja samstöðinu upp á stuðningi frá auðmönnum. Ef að þú vilt taka þátt í þessari uppbyggingu og þessari tilraun sem að samstöðin er, þá hveti ég til þess að fara inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur skráðið fyrir grunn áskriftinni sem er 2.750 krónur. Þú mátt borga meira þú vilt, og því sem er kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, það er mitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. En við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo ætlum við að spjalla Bandaríkin út frá Trump. Kennarar hafa saknað samræmdra mælinga og við höfum kallað eftir samræmdum mælingum allt frá því samræmduprófunum lauk. Núna erum við loksins að fá samræmda mælingu sem mun gefa okkur góðar upplýsingar stöðu barnanna okkar, og við fögnum því að fá aftur inn samræmda mælingar. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Eldri borgarar og konuhópar. Bjarkalundur tekur á móti hópum alla daga í hádegis- og kvöldmat á sanngjörnu verði. Velkomin í Hótel Bjarkalund. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is, og hafðu samband. Þelið á milli okkar. Berglind Ágústóttir, Gluggagalleríið Stjett, Bólholti 6. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina.
Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Verður nú alltaf að hafa það sem að kallast Trump-tíminn. Við byrjum á því held ég bara síðan haust og vorum með það mjög reglulega í vetur og svo datt ég aðeins út, þannig að Trump-tíminn fór með mér. En við ætlum að reyna að endurvekja hann núna með góðu fólki. Sveinn Máni Jóhannesson sagnfræðingur og hefur komið hingað oft að tala Trump. Eins og Þorsteinn Þorgeirsson hagfræðingur og komið oft í Trump-tíman, en Ólafur Páll Jónsson, heimspekingur, nýliði hérna með okkar. Ég nýliði, ég læri bara að reynda fólki. Þá. Sko, þegar við byrjuðum, þú var nú bara komið til fyrsta þáttinn, þá var einhvern veginn svo hugmyndið svo að Trump væri að breyta svo miklu. Að við gætum eiginlega rætt eiginlega hvað sem utanríkisstefnu, bara skiptingu valds í Bandaríkjunum, háskólakerfi, fjölmiðla, breytingar á stjórnmálunum. Það var einhvern allt undir, svona eftir fyrsta hálfa árið hjá Trump. En það ekki alveg svo nú. Það ekki eins svona mikið undir. Nei, það ótrúlega hvað þetta búið að geðast hratt. Stemningi núna allt öðruvísi en eins og segir síðasta haust. Algjörlega. Þegar umræða var meira hversu langt mun að ganga í að grafa undan öllum svona þessi helstu stofnunum lýðræðisins í Bandaríkjunum. Núna þetta meira, ef verið að tala að hann sé orðinn lame duck, þrátt fyrir að það sé ekki komið fram af kosningunum í nóvember. Það ekki komið midterms, hann ekki einu sinni búin að tapa þeim, óháð því hvort hann tapar þeim ekki, en hann talað að hann sé orðinn svona svo kallar lame duck eða þessi svona fósiti sem hefur engin áhrif, þó við sem ekki komum fram á miðsvetrar kosningarnar. Og það raunhæft að staðan sé svo að það sé eiginlega ljóst að republikanar muni fá á baukinn í nóvember? Nei, ég meina við sjáum hvað við gerst margt í pólitík á síðustu 6 mánuðum. Það getur alveg hringsnúist aftur. En það náttúrulega lítur allt út fyrir núna að það sé bara spurning hversu stór sveiflan verður til demókrata, hvort ná öðru, þessi neðri þingdeildinni eða líka öldungadeildinni og í rauninni hversu slæmt þetta verður fyrir Trump og republikana. En ætti þá ekki vera alveg í kappi við að koma ykkur í gegn áður en hann missi tækifæri til þess að gera það? Og svo hann ekki að því núna? Það ekki þessi svo kallaði þessi drög að friðarsáttmála við Íran, það ekki svona það sem núna verið að reyna að koma í gegn til þess að eigi einhverja von í haust? Það viðbrögð við innrásinni sem hann stóð fyrir sjálfur. Já, heldur betur, en að samanskapi það þarf að binda endi á það nema hérna efnaðslegu afleiðingar af því muni koma ennþá verð við Bandaríkin, mun alltaf gera þetta að óvinnandi vígi fyrir republikana í haust. Þannig að alltaf pælingin þetta, hann hefur sagt það sjálfur, að ef við sem ekki frið, þá erum við að horfa fram á einhvers konar kreppinu miklu. Og ég ætla ekki að vera annar... Heimsviðskiptin fari down the drain. Einmitt. Og hann ætlar ekki að vera annar Herbert Hoover, eins og hann orðaði. Og það svona það sem og vissulega náttúrulega kalt henni örlagana, hann það sem hann að vinda ofan af eigin mistökum, sem náttúrulega eigin vitleysu að fara í þetta stríð við Íran. En það náttúrulega það sem öll orkan fyrir núna. Og það náttúrulega, við vorum farin að tala held undir lokás í fyrra, að það væri svona aðeins fyrir að fjara undan þessu svona mikla þessu mikla meðbyr sem hann var með í september, október. En kannski kom svona og ég meina, Grænlandsmálið. Og eiginlega frá kosningunum í nóvember, eða ekki? Já, kosningunum í nóvember. Það komu svona vísbendingar að það væri svona, það væri ekki meðbyr með honum. Einmitt. Og það komu fram svona sterkari raddir innan republikana
sem voru gagnrýnan, Tucker Carlson, Marjorie Taylor Greene og fleiri svona voru að koma fram og svona rjúfa svona rjúfa samstöðuna innan MAGA hreyfingarinnar og svo kannski kemur svona Grænlandsmálið og þá svona aftur vex svona ásmegin að mörgu leyti svona þú veist og aftur svona Venezuela og Venezuela náttúrulega kannski svona mest að öllu en svo hefur Íran svolítið farið held ég svolítið mjög illa með Þannig ekki góða endi á það mál Nei, ég meina bara það er erfitt að horfa en náttúrulega við erum ekki búið að undirrita friðarsamninga bara einhvers konar memorandum of understanding sem svona einhvers konar sameiginlegar forsendur sem liggja því til grundvallar en bara horfandi á það þannig að er það sáttmála sem gefur það til kynna að Bandaríkin hafi tapað því stríði. Svo Íranir fá margt miklu betri stöðu heldur var fyrir innrás Bandaríkjanna eða loftrás Bandaríkjanna. Já, ég meina bara meira en þið fengu í Obama-samningunum sem að Trump reifu tætlur og gagnrýndi Obama mjög mikið fyrir að hafa gert og samskapið bara núna í gær og þá samþykkti öldungadeildarþingið svo kallega svona War Powers Resolution sem að mér skilst að segja fyrsta skipti sem að slíkt hafi verið samþykkt að hálfu þingsins gagnvart sitjandi forseta og maður ekki gleyma því að báða deildir þingsins, það er meiri hluti repúblikana. Þannig að bæði til þess að samþykkja þetta í rauninni þessa fordæmalausu þingsályktun að það þurfti þessi tvær báða deildir þingsins sem eru báðar í höndum repúblikana að samþykkja það, þessa fordæmalausu þingsályktuna tillögu sem í rauninni segja að Trump megi ekki halda áfram nema að koma og fá umboð frá þinginu, halda áfram stríðinu í Íran. Það hefur ekki lagagildi Ég held að þetta sé alveg rétt túlkun á því að þetta er svo kallar concurrent resolution þar sem það hefur ekkert lagalegt gildi og er ekki bindandi fyrir athafnir forsetans. Þannig að ég held að þetta sé meira álitssnekkir fyrir hann. Þetta er álitssnekkir fyrir hann. Og erfitt fyrir hann að fara gegn þinginu? Það er ekkert erfitt fyrir hann gerir bara það sem hún sýnist. En sástu þetta úr sammála þessu að það er eiginlega ljóst að repúblikana munu tapa kosningunum í nóvember eða er við kannski að hlusta of mikið á svona vilja demokrata að það sé raunverulega Ég veit, hann er að fá á sig mikla gagnrýni alveg eins og Sveinn Máni var að nefna að MAGA-fólkið það fór af þessir talsmenn MAGA, sjálfskipuðu talsmenn MAGA, Tucker Carlson og Marjorie Taylor Greene og svona fólk, það fór út af, það var ekki sammála þessari stríðsherferð inn í Íran og taldi það ekki anda America First, að Bandaríkjamenn ættu bara að hugsa sjálfa sig og reyna að bæta sinn eigin hag. Og hafið byrjað gagnrýnir út af stuðningi Bandaríkjanna við þjóðamorð á Gaza? Þjóðamorð Bandaríkjanna? Eða þessum stuðning Bandaríkjanna við þjóðamorð Ísrael á Gaza? Já, það er einmitt kveikjan sennilega að því að fólk snerist gegn þessu ástandi á Gaza. En ég held að hann hefur farið fram mjög víða til að reyna að leysa svona einhver gömul vandamál og hann er búinn að leysa að hann segir sjálfur nýju stríð eða átök og Úkraína og Íran og Ísrael eru það sem stendur út af borðinu ennþá og hann er að reyna að vinna í því en gengur illa. En þetta var ekki sem sagt innrás í hinum gamla skilningi að það væri landher sem færi inn í Íran. Þetta voru þetta loftárásir sem bara sköpuðu gríðarlega eyðileggingu og ég held að hann sé að reyna að koma vitinu fyrir sem sagt stjórn Íran að hætta þessari trúar hugmyndafræðilegu þessi trúar hugmyndafræðilega stríði við Ísrael. Að þeir leggja á þessu og reyna að skapa frið en þeir eiga erfitt með það af því að lögmæti kerfisins byggir á þessum trúarhita og þessari hugmyndafræði. Og það vissur svo sem allir, Það vissur svo sem allir fyrir, þannig að þess vegna fóruður í að drepa tvö sett af leiðtogum í Íran og vonast til að þeir sem kæmu upp úr rústunum gætu þá verið viðræðuhæfir og kannski á einhverjum
nótum. Við myndum kannski ekki segja viðræðahefð, við myndum segja að myndum bara beygja sig undir það vald sem að Bandaríkjamenn var að þröngva yfir Íran. Já, ég bara nota þetta orð viðræðahefðir að mati Bandaríkjanna, en sem að kannski margir Íran og líta bara sem einhverja kvislingar sem að kemur. En þeir eru með þarna umgjörð og hún er mjög víðtæk, það eru diplomatískar leiðir, það eru efnahagsþvinganir, það er líka sem sagt gulrót, það er að vera að bjóða þeim sko að losa peninga sem þeir eiga til að byggja upp eigið land. Ef þeir hætti þessari vegferð að komast yfir kjarnorkuvopn og vera sífellt að nuddast í Ísrael og gera þeim lífi leitt. Og þeir eru bara hræddir við Íran sem kjarnorkuveldi. Þú ert ekki sammála því sem að Sveinn var að vísa í að þetta væri mestu utanríkis afglöp í sögu Bandaríkjanna? Ég held að það sé svo úr mikla velja að það sé of fljótt að dæma það. Þú mátt ekki segja þetta hafi verið afglöp? Ég held að Írak-stríðið hafi verið meira afglöp, en við höfum eftir að sjá hvað kemur út úr þessu. Það er ekki öll, þetta er ekki allt, það er ekki búið að fá neina niðurstöðu í máli. Það eru 60 daga samningarammi sem er framöndan, eða sem er byrjaður, og síðan á eftir að sjá ef þeir samþykja ekki það sem Trump er að reyna að neyða á til að semja að þá vitum ekki hvað hann gerir. En hann er á viðkvæmum stað eins og Sveinn Mánum bent á að það eru miðvetrarkosningar framöndan, og það er verið að reyna að spila þetta taktist svo að hann kom ekki of illa út úr þessu öll saman. Og í aðdraganda kosningu Bandaríkjanna þá snýst þetta kannski ekki hvað verður Íran og hvað verður samninga heldur, hvað kostar bensinnið út á bensinstöð. Já, er það ekki bara alltaf það sem stjórnmálumenn horfa á? En hann getur tekið á sig svona áfall fyrir það að hafa eiginlega klúðrað málunum og bara svo framalega sem að heldur bensinverðinu niður í nóvember. Já, með þessu memorandum of understanding þá var hann búin að lækka olíuverðið og bensínverðið við dæluna og þá er hann ánægður. Hvað segir þú, Ólafur? Heldur að hvernig meta Bandaríkjamenn innrási eða loftarásinnar á Íran og afleiðingar þeirra sem mistök forseta sem að þáði slæm ráð og hafði ekki dómgreind til þess að Ég held að með þetta algjörlega sem mistök og ég veit ekki hvort það myndi orða þannig að hann hafi þegið slæm ráð. Maður veit ekki hvort það þykkur einhver ráð yfir leitt, sko. Það er oft sagt, sko, að hann hafi látið undan Netanyahu að gera þessar loftarásir sem að Netanyahu hafði ítt að mörgum forsetum á undan og allir þeirra sagt nei, þá til að þessi kom og sagði já. Þetta er svona einn skýringin. Samband hans og Netanyahu er náttúrulega stórfurðulegt, sko, og það er náttúrulega, mér finnst náttúrulega bara undarlegt að Netanyahu skulle yfirleitt hafa pólitískt samband við nokkuð leiðtoga á Vesturlöndum, sko. Það er eitthvað talja mót honum? Já, eða bara hafi fáið áhæðir einhver stað, sko. Ég held að það hefði gist í Hvíta húsinu. Já. 8 skipti síðan fyrir ára, sem að noti svona orðfæri krakkana sem var að gista hverju öðrum. Já, það verður örugglega verið eitthvað leikið sér í náttfötunum þarna. En þetta hefur náttúrulega verið, sko í fyrra skipti sem Trump var forseti, þá náttúrulega fór hann ekki í stríð. Og er sennilega bara einn af fáum, ef ekki var þá bara einn af fáum forsetum Bandaríkjanna sem hafði ekki farið í stríð. Þannig að það voru talsvert margir sem kusu hann, held ég, út á það að hann væri að þessu leyti ég getur kannski sagt friðarsinni, henn er ekki svona, hans hugmyndafræði er ekki svona friðsamlega, en hann allavega, hann hafði ekki farið í þessi stríð við önnur ríki, en svo er náttúrulega fer hann þvert á það núna í þessu tímabili og með innrásin í Íran og fer og rænir forseta Venezuela og svona. Og þetta er náttúrulega mjög herskár gagnvart hersetinni þjóð á Gaza og svo framvegis, þannig að það er einhvern allt annað upp á teiningu, þannig ég held að Eitthvað Dönum, mætti segja? Já, með yfirlýsingar Grænland sem er nú þannig að það er einhvern veginn allt annað
allt annað hljóð í stróknum sko og þannig að ég held að það sé margir sko sem snúið honum baki út af þessu og Hvað heldur að það skiptir miklu máli í Bandaríkjunum? Ég hef heyrt fólki kringum hann, ég veit ekki hvernig orðalagið það er svona, nei þetta er ekki stríð, þetta er við erum að koma á friði með valdi. Það er einhvern veginn kostulegt orðfærið sem er oft notað. Já, það er náttúrulega alveg gömul hugmynd sko á Vesturlöndum. 18 mann sem dóu af bandarískum hermönnum í Íran. Það er ekki svona eins og að þjóðin upplifið að hún sé að blæða út í stríði. Nei. En það er náttúrulega alveg gömul hugmynd, sko, ekki bara í Bandaríkjunum og Vesturlöndum að það sé hægt að koma á friði og lýðræði með hernaði, sko. En það gangi nú ekki og alls ekki í Íran, sko. Og ef að maður les, sko, viðtöl við fólk frá Íran, sko, þá er bara... Sko, þá er klerkastjórnin þar bara fastar í sessi heldur en fyrir, sko, fólk stendur saman, gagva andspæni sko svona ógnað utan. Þannig að það er ekki, held ég þannig að svona almenningur í Íran, sko, það er náttúrulega, Íran er þetta mjög, það er alls konar fólk sem býr í Íran, þannig að það er kannski erfitt að segja almenningur í Íran eins og það sé eitthvað svona einsleitur hópur, en það er samt bara, sko, Íran eru bara stolt þjóð og þeir kæri sig ekki svona aðför annara þjóða að þeirra landi og þeirra menningu og svona þannig að það sem ég hef allavega lesið sko af viðtölum við bara fólk við Írani er að sem sagt núverandi ríkisstjórn er bara sterkari heldur en fyrir stríð. Þannig að þess vegna hafa þetta verið algjör afglöp sko. Það séu margir sem myndu segja sem svo ég er ekki fylgjandi í klerkastjórninni en ég myndi aldrei velja stjórnvöld sem að Ísrael myndi velja fyrir mig. Nei, algjörlega. En ég held að megi benda líka á það þegar það er verið að hafa svona afskipti af landi eins og Íran, þá á Íran alltaf einhver hluti í því. Þetta er ekkit eðlileg afskipti sem reyga sér staðarna, þetta er mjög óeðlilegt ástand fyrir eitthvað ríki að upplifa og það er líka sem sagt, þeirra val að vera með stefnu sem er ákveðin viðbrögð við einhver ástandi og vera að vinna að sem sagt, meiri ófriði til þess að leysa eitthvað vandamál, alveg eins og Bandaríkin segja nú er nóg komið og við ætlum að stöðva þetta og við ætlum að stöðva það að þið fái kjarnorkuvopn. Þetta er náttúrulega, það má eiginlega segja að Íranar einhverju leyti hafi kallað þetta yfir sig, alveg eins og Ísrael er að kalla yfir sig reiði heimsins, hvernig það hefur komið fram í Gaza. En er það ekki þá bara þannig að þú mátt gera hvað sem þú vilt, svo framalega sem er í þágu Bandaríkjanna? Sko, ég held... Ef þú gerir eitthvað að stofna Íslamskt ríkið eitthvað svona þess? Nei, þetta er nefnilega ekki út af því að Íran er Íslams. Þetta er miklu meira en það. Íslamskt ríkið, það er klerkaveldi. Já, en ég er að segja, árásin eða afskiptin af Íran er ekki út af því að þeir eru Íslamskt ríki. Afskiptin eru út af því að þeir eru sem sagt, með stuðning við vald eða her eða hryðjuverkasamtök sem sumir kalla það, eins og Hezbollah. Þeir eru með kjarnorkuvopna áætlun og þeir eru sem sagt svona það sem sumir myndi kalla friðspillir á svæðinu í skjóli sinnar trúar hugmyndafræði. Þannig að þú þarft að vera með sjónarhorni á tilteknum stað til að komast þessari niðurstöðu. Ég meina, séð frá Íran er Hamas bara frelsisbarátta Palestínumanna undir hernámi Ísraels og ég meina, hvaða ríki styður það ekki, myndu þeir segja. En þetta er svo gömul saga. Þú ert að tala um nýjustu birtingamynd á sögu tilurðar Ísrael á svæðinu. Það sem Arabar vildi aldrei fá þá. Og Ísrael kom sér fyrir í skjóli sögulegra kröfu þetta svæði, hversu sterk eða veik hún er, en vandinn er ekki að alltaf að leysa máli með hervaldi. Það þarf að koma frið og ég held að þegar þeir fóru inn með loftárásir þá gerðu þeir til að eyða þessum kjarnorkuvopna aðstöðu og búnaði og starfsemi. Og nú er þeir að reyna að semja til að koma á einhverjum frið og vonandi, þeir eru að vona að stjórnvöld sem er að mótast og birtast í Íran, þessi nýju stjórnvöld, að þau taki kannski öðruvísi á málunum heldur en forverðir að gerðu sem voru afar ákafir í sinni hugmyndafræði. Sko,
margir myndu segja að Bandaríkjamenn bara einfaldlega töpuðu stríðinu. Þeir töpuðu stríðinu þeirri merkingu þeir gátu ekki náð markmiðum sínum sem var að skipta valdhafa, sem var að stöðva kjarnorku ná öllu aukaða úrræðinu. Já, það færi og þar undir þeir náðu, þeir kom í ljós að þrátt fyrir afl bandaríska hersins, þá náður ekki fram þessu markmiðum. Því að Írani geta svarað og þeir réðust á bandarískar herstöðvar í nágrannaríkjunum, voru með svona hótanir, lokuðu náttúrulega Hormuzsundi, voru með hótanir að eyðileggja vatnsvinnslu í þessum ríkjum sem myndu eyða þeim bara á, sem næstum svo bara kjarnorkuvopn. Þannig að það kemur í ljós að Bandaríkjamenn geta ekki, þrátt fyrir trú Exet og Trump á afl flotans og flughersins, þau geta ekki náð markmiðum. Og það heitir að tapa stríði. En Gunnar, við erum bara í hálfleik. Þetta er ekki búið, leikurinn er ekki búinn. Hvað gerist eftir hálfleik? Það eru 60 dagar núna framundan, það sem við erum að semja nákvæmlega semja þessi atriði. Þau eru öll í þessum memorandum of understanding, kjarnorkuvopnin og allt þar í kring, eftirlit með þeim og allt svoleiðis. Það sem ég er að meina er staðan í stríðsátökunum. Þeir sem halda þessu fram sem ég er að segja, þeir myndu segja að þessi 60 dagar að þeir vinni með Íran vegna þess að hótun Bandaríkjanna, ef að þú ferð ekki að mínu vilja, að þá mun ég að gera hvað. Þú veist, aflið sem að Bandaríkjamenn voru að sýna í þessu stríði var bara ekki nægt til þess að ná fram markmiðum Bandaríkjanna. Já, ég held að þetta kom inn á það að Trump er í eðli sínu, hann vill ekki fara í stríð, hann er businessmaður. Hann vill ekki kasta sprengjum á það er eitt. Hann vill ekki fara með landherinn inn, hann vill ekki fara í eitthvað gífurlegt mannfall eins og Putin hefur gert. Hann er ekki á þeim stað. Hins vegar reyna að nota þessa loftárásir sem þvingun og að reyna að fá samningsstöð út á það og við höfum bara eftir að sjá hvað kemur út úr því. Sveinn, ég er að vitna í ýmislegt sem ég les og sé og eitthvað fleira. Hvernig myndur þú meta að það væri almennt túlkun á þessari stöðu sem að eftir þetta stríð, sem er kannski ekki búið, sem er bara hálfleikur? Er það þannig að það sé enn von að Trump ná að lenda vel og eða er það þannig að Trump er bara í hægu undanhaldi frá rángri ákvörðun? Já, mitt. Ég held að hann er opbóðslega bara ef við hugsaum út frá hans pólitísku stöðu, þá er hún náttúrulega mjög flókin. Og eitt það sem hefur verið núna mest fascinerandi eða heillandi í fylgjast með fjölmiðla umfjöllun undanfarinna vikna er að sjá fórustu Bandaríkjanna koma fram og gagnrýna fórustu Ísraels. Því að hingað til hefur náttúrulega ekki komið það er bara límt saman bara og Trump, þar sem allir fallegu hlutinni sem Donald Trump er búin að segja Benjamin Netanyahu undanförnum árum eru óteljandi. En núna undanfarið, sérstaklega J.D. Vance varaforseti og svo líka Trump sjálfur hafa komið fram og gagnrýnt Ísraelsríki fyrir að hafa ekki viljað beygja sig undir þessa skilmála sem eiga að liggja til grundvallar vopnahlés samkomulaginu og þá sérstaklega því skilyrði að hætta hernaði í Líbanon og svo krafa Írana að tengja vopnahlés samkomulag við það að Ísraelar hætti hernaði í Líbanon sýnir náttúrulega hversu mikið Bandaríkjannir hafa verið tilbúin að gefa eftir. Og hvað sterk staða Íran var? Hversu rosalega sterk staða Íran var í þessum samningaviðræðum. Og Bandaríkin hafa samanskapið þá þurfti að koma og segja og þurfti að aga Ísrael sem er eitthvað sem að Bandaríkjastjórnir, alls ekki Trump, ekki Biden heldur, hafa verið reiðubúnir að gera, ekki á Gaza, heldur ekki í Líbanon og svo framvegis. En núna hafa bæði Trump og Vance stigið fram og eitt af því sem Vance hefur náttúrulega gengið mikið lengra en Trump í þessu þó Trump hafi tekið nokkuð sterkt til orða. Og eitt af því sem Vance hefur sagt til dæmis að Ísrael er bara flott ríki og við styðjum bara Ísrael eru góðu vinir okkar en þeir eru bara eins og Frakkland eða Bretland. Það er ekkert sérstakt samband milli Bandaríkjanna og Ísrael. Og þegar hagsmunir okkar fara saman þá bara eigum við að vinna með Ísrael en þegar þeir fara ekki saman eins og í þessu tilfelli þá eigum við að búa til smá fjarlægð. Og núna verður bara mjög áhugavert að sjá hvort þeir komast upp með þetta því að það er mjög margir í repúblikanaflokknum
sem mjög ósammála þessari nálgun, hinn svo kalluð neo-conservatives og samvinskapi stuðningsmenn Ísraels bæði innan republikanaflokksins og líka demokrataflokksins og víðar sko. Þannig að þetta verður í rauninni heillandi að sjá hvernig spilast úr þessu. En það sem vinnur hins vegar með Vance og Trump í þessu náttúrulega almenningur og það í rauninni magnað að fylgjast með sko hvernig almenningsálitið í Bandaríkjunum hefur umpólast hvað varðar samband Bandaríkjanna við Ísrael. Fyrir nokkrum árum að þá var meiri yfirgnefandi stuðningur, sérstaklega með republikana en heilt yfir við Ísraelsríki með Bandaríkjana. Og stuðningur við eiginlega skilyrðislausan stuðningur Ísrael. En núna til dæmis samúð með Palestínumönnum farin að mælast miklu hærri en stuðningur við Ísrael. Þannig að maður sér þetta bara svona á fjölmiðlum. Maður bara kveikir á MSNBC sem svona frjálslyndur, svona miðjuvinstri fjölmiðl sem hefur alltaf verið svona bara í svona megin strömmnum hvað þetta varðar. En þar bara eftir farin að heyra bara mjög mikla gagnrýni Benjamin Netanyahu og stefnu hans í með Austurlöndum og það bara veruleiki sem að maður hefði aldrei séð fyrir, alls ekki fyrir Gaza og heldur ekki bara fyrir 2 árum sko. Þannig að þessi svona mikla umbreyting í svona almenningsálitinu eitthvað sem alveg spurning hvort að Trump sem ákveðin pólitískur listamaður geti mobiliserað og búið sér til nýja stöðu sem þá ólík þeirri stöðu sem hann búin að vera ólík þeirri svona þeim bandalögum sem hann hefur verið að nota hingað til. Það getur gerbreytt stöðu Ísrael sem háð skilyrðislausum stuðningi Bandaríkjanna. Já, algjörlega. Þetta yfirlýsing á pari við að þeirra Trump sagðist ekki vera vissum hann myndi verja NATO-ríkin sem hefur bara leið og svo setning dottin út að þá bara raknar NATO upp. Já, en eins og með þetta sko, náttúrulega mjög erfitt, ég menn þetta getur verið eitthvað sem að Trump sko bara skiptir skoðunum á morgun. Það getur bara aftur farið að tala um en hins vegar þetta náttúrulega mjög erfið á stefnubreitinga framkvæma því það mjög margir sem að væri að móti þessari stefnubreitingu. Og þannig að það kemur svo aldrei gennum þingið en ef hann skapar samanskapi, ef hann ætlar að ná fram þessu samning, þá þarf hann einhvern megin að fá Ísrael til að vera með Bandaríkjunum í því liði og samanskapi höfum við séð í Ísrael hafa vinsældi Trump hraðað minkað. Hann orðin mjög óvinsæll þar og það var að tala um að Netanyahu sem að fara í kosningar í haust að hann þurfa að fjarlægja sig frá Trump til að vinna kosningarnar. Ég held sko að matið á Netanyahu bara það orðatiltæki one trick pony. Það einhver sem kann bara eitt og hann kann bara fara í stríð og það einmitt það sem verið að reyna að stöðva. Það reyna að koma á friði og koma á til dæmis umgjörðin sem Trump-stjórnin hefur myndað þarna svo kallað Abraham-samkomulagið þessa kynþætti sem þeir eiga það sameiginlegt að eiga Abraham sem forföður og að þeir fari að mynda diplomatísk tengsl, eiga viðskipti af því að alveg eins og Evrópa eftir 2 heimsstríð var mynduð sem samband þá var það gert af því að viðskipti eru besta leiðin til að tryggja frið. Og þarna verið að reyna þetta sama á þessum stað, þar sem þú ert með Ísrael og þú ert með öll þessi íslamsku ríki eða ríki með múslimskum meirihluta, að þá ert að reyna að búa til einhverja brú þannig að þeir geta farið að lifa saman frekar en þetta endalausa stríð að reyna að útrýma Ísrael. En ekki eitthvað miskilningur í þessu með stöðu Bandaríkjanna í þessum heimshluta og hefur eftir loftárásin svolítið afhjúpast til dæmis með arabísku furstadæmin, hvaða skjól raunverulega í Bandaríkjunum. Þau tölduð áður að það hafa herstöðar þarna og vera bandalagsríki Bandaríkjanna, það myndi veita þeim skjól. Núna held ég að þau metið það sem svo að þau muni ekki geta gengið að friði nema ná einhverju samkomulagi við Íran. Nákvæmlega, það það sem vinnan gengur út á núna, það að ná samkomulagi við Íran. Með því að Bandaríkin veiki sig, að þá getur komið friður. Það eru langbest að Bandaríkjunum bara færu úr heimshlutanum. Nákvæmlega og ég held að það líka hluti af þessu minnisblaði að 30 dögum eftir að varanlegu samningur komin á, að þá munu Bandaríkin taka þennan herafla sem þeir hafa raðað upp við landamæri Íran og draga tilbaka. Það er bara í minnisblaðinu. Já, en það er ekki alveg ljóst hvaða merking það hefur að draga herliði tilbaka. Því að menn hafa sagt, eru þeir virkilega að loka herstöðunum? Það er ekki að segja, því þú veist að það sem gerðist í aðdraganda árásana þarna í byrjun árs var að þeir komu með alveg gríðarlegan sjóher og herafla að landamærum Íran og það er sú breyting sem verður snúið ofan af og það verður dregið tilbaka
og þessi skip fara sennilega aftur til Bandaríkjanna eða einhver annar svæða. En þannig að ég held að markmiðið sé sem sagt núna bara að koma á friði. Þeir eru búin að sýna klædnar og núna er það hinna að átta sig á að þeir geta sem sagt, það eru 2 leiðir færar. Þeir geta annarkvort farið í þessa friðar sátta viðskipta leið eða þeir geta farið í þessa hörkuleið. Og ég held að Trump, hann er búin að sýna klædnar, hann vill ekki gera meira, en við skulum láta, það kemur í ljós hvort að Íranir tefla og tæpasta vað við hann með því að gera ekki það sem hann vill fá í þessum samningum. Það Ólafur, ég held með grunar að þú hefur ekkert verið svo hress með þær breytingar sem að Trump var að gera innanlands, sem að voru svona meira áberandi kannski á fyrir hluta þessa árs, þar sem að æsveitirnar voru sendar inn í borgir og þar sem að Trump var í stríði við, eða kúa, beygja undir vilja sinn háskóla og ýmsa fjölmiðla og eitthvað fleira. Er það ekki bara fínt að hann sé upptekinn í þessum í Miðausturlöndum og að það drægi úr þeim breytingum sem að hann er að gera í bandarísku samfélagi? Já, það má kannski segja að meðan hann er upptekinn annar staðar þá er kannski háskólaði geta andað aðeins léttar sko. Það er allavega ekki verið svona bein sko, hvað segir maður, svona, já, bein átök sko, en það er samt ekki gott ástand. En ég var nú bara í Bandaríkjunum daginn og heimsótti kunningja minn sem er þarna, hvað heitir það, Dean og Humanities Arts and Social Sciences deild í virtum háskóla og þau voru að, og einmitt vikuna sem ég var þá þurfti hann að tala við alla deildarforsetana og segja þeim að nú væri 14% niðurskurður og það væri eingöngu út af breytingum á skattalögum þar sem að þessir sjóði sem að háskólarnir margir hverjir reiða sig á, fjármagna sem eru bara skatlaðir öðruvísi, þannig að þetta var Og heldur að tilgangurinn sé að veikja háskólana? Sko... Eða þessi kunningiðinn, sagði hann það? Sem sagt, já, náttúrulega þeir töluðu alveg mjög berum orðum um það að háskólarnir væru óvinir, beinlinnis. Og háskólarnir hafa náttúrulega verið svona þessi gagnrýnu sjálfstæðu stofnanir og það er svona þyrnir í augum Trumps og hans stjórnar en það sem mér fannst athyglisvert og kom mér óvart þegar hann var að segja mig frá þessu og af því maður var nú búin að heyra ýmislegt og ég veit og fylgjast með til dæmis átökunum á Columbia campusnum og svo framvegis sko, og æs farandi inn á campus og eitthvað svona sko. En þetta sem þessi kunningi minn var að segja mér og þetta er eitthvað sem hefur bara alls ekkert verið í fréttunum, þetta bara er svona þögult og þetta á sennilega bara við og þessi stað á bara við bara mjög marga, ef ekki bara flesta allavega einkarekna háskóla í Bandaríkjunum og á örugglega við litlu Liberal Arts College líka sko. Og þannig bara verið að veikja mjög verulega þessar stofnanir. Til hvers? Og þessi kunningi með hann sagði sko það sem er núna bara á undanhaldi er það að líta á menntun til dæmis sem almannagæði. Það er bara verið að vega að þessu, þannig að þetta eru bara lítið á þetta sem sérgæði og já, vegna hvers? Ja, til hvers væri þetta stefna stjórnvalda? Já, ef stjórnvalda er illa við lýðræði þá er að gera veikja háskólana, það og menntakerfið almennt. Þá áttu við lýðræði í merkingu svona valddreift? Bara valddreift lýðræði sem að fólk sko með svona sæmilega gagnrýnar skoðanir tekur þátt í opinberri umræðu og það sem eru sem sagt umræðu vettvangar sem að til dæmis stjórnvöld hafa ekki stjórn á. En einhverju svona makavergi myndi segja það að þetta hefði verið gróðrastýjur vinstri mennsku háskólarnir og þessi hefði besta mál að reynsa til í Bucktown eins og sagt er. Já, það er það sem þeir segja. Þetta sé bara að fólk sé að tala þarna um inclusion og jafnrétti og ýmislegt sem að háskólar eigi bara ekkert að vera að tala um.
Sko þetta náttúrulega mjög svona tæknileg, þannig byrst þetta svona afskaplega, hvað ég að segja, tæknileg hugmynd menntun og hlutverk háskóla, þessi bara þjónusta hérna atvinnulífið og gæðin séu þá bara mælt í hagvexti og hérna og hvort sem þetta vinstri mennska eða ekki, þá þetta náttúrulega hluta því að vera svona gagnrýnar stofnanir í samfélaginu og hérna já, hvað maður að segja, þessar breytingar sko það er náttúrulega búið að valda miklu tjóni og þó að það sé ekki sko þessi svona beinu átök eins og voru seinast ár, að þá er sko sumskaðin er skeður og svo er bara viðvarandi eins og birtist í þessu 14% niðurskurður, það er töluvert mikið. Heldur betur. Og hérna og þetta er velstæður skóli, þetta er MIT í Boston, Cambridge, og hann var að segja mér að sem staðan á Harvard væri svo að í mörgum prógramum þá væri til dæmis búið að helminga fjölda framhaldsnema. Það er bara verulega dregið úr umsvifum og getu háskóluna til þess að svona vera þær sjálfstæðu og gagnrýnu stofnanir. Og þetta tvennt að þeir séu sjálfstæðir og þeir séu gagnrýnir, það er bara mikil þyrnir í augum Trump-stjórnarinnar greinilega. Ég ætlaði bara að bæta við að þetta er einmitt að gerast mjög víðar. Það er náttúrulega ekki bara verið að loka einstökum prógramum, heldur verið að frista sko, til dæmis inntöku á framhaldsnemum og doktorsnemum. Chicago, sem er einn af University of Chicago, sem er eftir Harvard og ég er kannski með þetta stærsta svona, sem er endowmentið, hvað við þá vil sko. Já. Svona stofn eignina sko. Að eitt stærsta þannig þannig eitt ríkasti háskóli í Bandaríkjunum var að tilkynna daginn að hann ætlar ekki að taka neina framhaldsnemendur næsta ári í vísindum nema einhver einni undirgrein og þetta er náttúrulega líka tengt sko eitthvað sem er ekki bara það er tvennt svona sem að rekst saman í þessu til að án þess að ég ætla að koma á Trump til varnar að það er að það krísa æðri menntunar hefur verið í gangi dálítið lengur en Donald Trump sko en Donald Trump hefur verið farið og ekki á hana þess að bara atvinnumarkaðurinn fyrir útskrifaða doktora í hug- og félagsvísindum og menntavísindum og öðru slíku er ekkert eitthvað rosalega hefur verið í rauninni hrynjandi í Bandaríkjunum og Breitlandi í mjög langa tíma. Það er ekki sérstök þörf eftir þessu fólki? Já, sko, það fyrir eftir hvernig að spila náttúrulega en ég myndi segja að vera mjög mikil þörf fyrir mjög mikið þessu fólki en að fá ákveðnum markaðsforsendum að þá er það ekki jafn mikið en svo er náttúrulega Trump svolítið komið inn í þetta og svona ráðist með svona beinni og harðari hætti að fjármögnun meðal annars að fjármögnunarmódeli þessara háskóla sem að bregðast meðal annars við með því að er bara slá upp svona skjaldborg sína fjárhagsstöðu og bara hætta að taka inn nýja nemendur eða loka prógramum og svo framvegis eða hækka skólagjöld og næst líkt. En það er kannski djúpstæðir í Bandaríkjunum en maður svo sem heyrir þessi sjónarmið á Íslandi að háskólanir séu að framleiða fólk sem framleiða fólk að koma með menntun sem að engin sérstök eftirspurnir eftir það sár vantar hins vegar sko annars konar menntun og það sé ekki hægt að láta háskólanum þetta bara eftir að þeir þróist bara eins og þangað sem þeir vilja þeir verða náttúrulega að setja sig við það sérstaklega er alltaf opinbert fé að framleiða menntun sem að gagnast samfélaginu þetta Ég hef svo sem ekki lagst neitt rosalega mikið yfir nákvæmlega þessi mál. En mér finnst þessu fjármögnunarkerfi háskólanum í Íslandi virki út frá því í rauninni hvert nemendurnir fara. Það er að segja að það er borgað fyrir nemendur sem að klára. Sem því að rauninni valið er nemendana. Þetta hefur verið gagnrýnt sko. Það hefur verið gagnrýnt svona... En það er ekki háskólarnir sem er rauninni, háskólarnir fá fjármagn eftir nemendurnir sem koma sko. Það hefur verið menntamálaráðherra og háskólaráðherra sem hafa haft hugmyndir og þeir geti beint nemendunum ykkur þangað sem að við komum til ráðherra tilur að vera meira gagnar. Já, algjörlega, en þá er verið að taka fram fyrir hendurnar sko á einstaka nemendum, ekki, endilega háskólanum sem slíkum. Þetta er svo tókstreitar á milli einstaklingsins sem velur sér háskólanám og ráðuneytisins. Ég er bara að reyna að spyrja því að þessi sjónarmið hafa verið til áratugum saman. Hvað er sérstakt við það hjá Trump? Því að við þekkjum líka á Austur-Þýskalandi, það er nú mjög frægt að Angela Merkel fór hún ekki í líffræði, vildi fara í eitthvað allt annað. Af því að það var bara stuðningurinn hjá Austur-Þýska alþýðulýðveldinu var bara til þess að búa til fleiri líffræði. Já sko, framöndu miðbygg 20. aldar að þá náttúrulega var háskólamenntun ekki að útbreidda hún í dag
en hún var alltaf sérstaklega bundin við elitustjettir samfélagsins, yfirstéttirnar, aðalinn og sérstaklega hugvísindi, félagsvísindi og slíka greinar. Eitt af því sem gerist á 20. öld náttúrulega að það springur út þessar greinar, ekki síst. Og það er náttúrulega helst í hendur við aukin jöfnuð, uppbyggingu velferðarkerfis og þess svona fjöldasamfélag sem við tengjum við í dag. Og samanskap bara hugmyndir svona réttur til náms og annað slíkt. Og þannig að það er eitthvað sem að, þetta er ekki gömul hugmynd. En að samanskapi hefur náttúrulega alltaf verið, ég meina eins og í Bretlandi í dag, finnst mörgum mjög skrítið að bara eitthvað pöpullin getur bara farið í sagnfræði. Það er bara eitthvað svona, bara ef þú er efnaði, þá bara fínt getur farið í Oxford eða Cambridge, en eitthvað fólk sem býr í einhverjum smábæjum út á landi geti í rauninni lært sagnfræði. Ég er vel að spyrja þetta. Það finnst fólki ekki nógu efficient fyrir samfélagið. Hvort það sé ekki eðlilegt að sé að þessi umræða sé í gangi og ég meina, þú nefnir sagnfræði, það gæti okkur á Íslandi sagt að ef maður fer inn í sagnfræðitíma þá er eiginlega alla nokkur maður undir 60 þarna. Til hvers erum við að mennta háaldra fólk í sagnfræði fyrir opinbert fé? Ég get alveg vott það er ekki rétt. En hins vegar er náttúrulega eitt af sterkustu rökunum fyrir sem ég hef náttúrulega komið inn á áðan er náttúrulega þessi að það er ástæða fyrir þetta helst í hendur við í rauninni uppgangs raunverulegs lýðræðissamfélags. Það er náttúrulega því að þessi menntun er einhvers konar það að læra að hugsa, læra gagnrýna hugsun og annað slíkt, er forsenda lýðræðissamfélags. Og án og þá er ekki, það má gagnrýna útfærsluna á þessu mörgu leyti og eitthvað svona, en ég held samt að við viljum ekki missa þessa tegunda menntun úr samfélagi, því hún er bara einfaldlega mjög mikilvæg fyrir gangvirk lýðræðissamfélagsins. Ég veit að þú hefur þessa skoðun, en ég er bara að velta fyrir mig hvort það sé ekki fólk sem getur verið með aðra skoðun og segjum að eftir að börn verkalýðsins gátu farið í háskóla og eitthvað fleira og við erum bara nýkomin inn á það svæði og síðan kemur í ljós að það er ótrúlega stór hópur sem að fyrir í hvað er það sem að þeim er í nöfn það er kynjafræði og alls konar svona félagsfræði og hugvísindi sem að veistu það sveit mér að samfélagi hefur bara ekki gagn af. Þetta eru bara sjónarmið sem eru í samfélaginu og ætti að vera í einhverju svona deiglu. Er þetta þannig eða er þetta eitthvað öðruvísi sem er að gera því Bandaríkjunum heldur en bara deila tilgang menntunar sem er bara Íslands samfélag er bara fullt af deilu tilgang menntunar. Það næri alveg niður í grunnskólana. Já, ég er með svona annað sjónarhorn á þetta, þeir hafi komið inn á það, en ég bjó í Bandaríkjunum bæði á austurströndinni, vesturströndinni, í suð- og miðríkjum Bandaríkjana í 15 ára skeið og það eru þarna samfélagsstraumar eins og í söðrinu og í miðríkjónum sem eru svona kristnir, hvítir, þetta gamla ameríska stereotýpa og því fólki finnst eins og að austurstrandarskólarnir og fjölmiðlarnir hafi staðið fyrir eins konar menningabyltingu og okkur finnst, á Íslandi finnst þetta allt mjög eðlilegt en þeim finnst þetta ekki eðlilegt. Og Trump er eins og svona sumir stjórnmálamenn, Davíð Oddsson var nefndur, er svona að reyna að breyta hegðun með alls konar fjárhagslegum hvötum. Og ég held að hann sé að reyna einhvern veginn að standa á móti þessu, að hann fái þá sé hann að gera sínum kjósendahóp þessari menningabyltingu, ef maður nota það orð. Sem að fólkið í... Það er kallað identity politics. Fólkið í dölunum hefur tekið upp. Já, og hann er að reyna... Fjallabúarnir að þeir finnst að vera spilling í borgunum og þeir vilja bombarda þeir. Já, því að ég er bara að vísa í, þetta eru átök sem eru oft í sögunni. Það er þarna einhver svona spenna á milli og hann er að beita sér til að draga úr þessu fyrir sína kjósendur. Þannig bara sé ég það. Þetta sé bara hluti af menningarstríði og það er staðreynd að það er í gangi í Bandaríkjunum og það sem að Trump er að gera, hann er svona aðeins að rétta hlut fjallabúana. Það er náttúrulega alltaf í gangi einhvers konar, við getum kallað menningarstríði, það er einhver tókstreita, það eru ólík sjónarmið sem takast á og við sjáum þetta bara hérna, en það sem er náttúrulega mjög sérstakt í Bandaríkjunum núna í tíð Trumps er einhvern veginn, hvað ríkisstjórn beiti sér svona beint gegn ákveðnum sjónarmiðum. Það ekki bara, eins og bara, það má ekki minnast á orði eins og inclusion eða equality, það er verið að taka styrki, milljarða af skólum, það er verið að taka að rannsóknarfé og annað slíkt, bara út af, það bara eiginlega farið onni bara
einhverjar einstakar rannsóknaráætlanir og prójekt og svoleiðis. Það náttúrulega alveg nýtt og við höfum aldrei séð neitt viðlíka hér á Íslandi til dæmis. Þannig að þetta alveg eðlismunur. Já, þetta gangar náttúrulega bara miklu lengra, sko. Þetta Þetta eiginlega svona ritskoðun sem er að þröngva tiltekinu hugmyndastefnu maka upp á háskólana. Þetta ritskoðun og það sem gerist, sko, það annars vegar þá ritskoðunin sem að á sér staðan, lýsti þessu ágætlega Magnús Þorkell í fyrirlestri hér fyrir vetur og annars vegar sko bara þessi beina ritskoðun sem bara orðrutnaði frá stjórnvöldum og svo líka sko það hvernig þetta gefur sko svona blæs vind í seglin hjá þeim sem að eru að sko þá að hvað ég að segja, pönkast í þeim sem líkar ekki við. Þannig að það fyrir marga sko prófessor í Bandaríkjunum þá bara verður lífið allt í óbærilegt af því að það er bara stöðugt áreiti og vesen sko. Þannig að fólk hefur bara þeir hefur rannsakað ójöfnuð eða Já, og þannig að fólk hefur bara fyrir eitthvað tjá sig sína rannsóknir sko þá er bara engin friður þannig að við höfum svona betur fyrir ekki held ég ekki sé mikið af þessu hér og ekkert í líkingu við það sem er í Bandaríkjunum en sko þetta og það sem er kannski líka svolítið ég veit ekki hvort maður að segja spaugilegt sko er að sko það er sagt að þetta komi frá hægri það sem á að vera svona meiri áhersla á þetta frjálslyndi og val einstaklingsins sko en eins og háskólamódel hjá okkur er sko þá er það kannski einmitt val einstaklingsins sem ræður svolítið hvert fjármagni fer bara fólk velur sér nám og stjórnvöld eru ekkert að skipta sér af því nema að vísu það er svona fjöldatakmarkanir í ýmsar greinar af því að ríkið vill ekki borga meira þannig það er svona ekkert skrítið að sé viðvarandi læknaskortu þegar að háskólinn fær ekki að mennta fleiri lækna og það er bara ekki og þess að háskólinn náttúrulega sveltur stöðugt þannig að hann get ekki menntað fólk í þessas greinar. Það eru fleiri sem vilja mennta sig í þessum greinum sem eru álitna mikilvægar. Þannig að það er auðvitað ákveðin stýring sko, en ekki svona sko, ekki eins og við erum að sjá í Bandaríkjunum núna. En er þetta ekki þróun sem er kannski eldri heldur en Trump? Jú. Þegar ég var alast upp að þá var kannski svona intelligensian og austurströnd Bandaríkjanna var eiginlega svona sterkasta, bara ótrúlega sterkur hópur. En þú nefnir Magnús Bennason með minnir, hann hefði sagt þarna við Íraksstríðið að það hefði verið hringt í hann svo það var í Íraksstríðið 2003 að það hefði verið hringt í hann og hann tjáð sig og síðan hefði bara aldrei verið hringt í hann aftur. Þannig að þá var það eiginlega þannig að þú fékkst ekki að taka þátt í almennu umræðu nema að taka þátt í einhverju svona þjóðernislegu tali mikilvægi Íraksstríðsins og stuðning við Bush-stjórnina. Það hefði verið strax þá. Já, en sko það sem við erum að tala viðnámsstróktur þeirra sem hefðu átt að verja háskólana, hann hefði kannski verið brostinn bara löngu áður. Sko þegar er farið í fyrstulega, ég er svo sem engin sérfræðingur hérna í þessum hluta bandarísku stjórnmálum og háskólamálum, en sko það kannski, það munur á því hvort að segjum það er viðbrögð við einhverjum tilteknum atburð eins og stríði, það sem er svona, það er á að vera eitthvað mikið í húfi og fólki finnst það ekki viðkunnalegt eða við hæfa að segja, svona vera með einhverja gagnrýni og eitthvað svoleiðis. Það annars vegar og hins vegar sko þegar bara svona heilu málaflokkarnir burt sér frá, það er ekkert sérstakt í gangi sem tengist þeim, það er ekki eitthvað svona stríð eða eitthvað viðkvæmt í gangi, það er bara heilu málaflokkarnir er einhvern veginn svona teknir af dagskrá. Það er náttúrulega svolítið munur. Það er einhverju sem líta á þessi stríð sko, þú nefndir hérna evangelísku kirkju í suðrinu, þeir líta á sko kynjafræði og alls konar svona hluti sem raunverulega hluta af stríði hvert samfélag er að fara. En það er líka svona fjárlega vinkill á þessu, nú er ég gamall fjármálaráðuneytismaður, að sko það var tekið á til dæmis fjárútlátum í svokallað non-government organizations eða NGOs og líka alls konar styrkir til háskóla sem fóru bara í svona verkefni sem háskólarnir töldu mikilvæg en voru ekki talin mikilvæg með þessum glerugum sko menningabyltingar sem Trump-stjórnin hefur sett upp og þannig að það bara féll saman að það er verið að spara fjármuni út af gríðarlegum halla
og þarna verið að bara stöðva sem sagt NGO fjármagnið. Það fór og þau spara sérstaklega hjá andstæðingi. Já, en NGO fjármagnið fór svolítið til svona, hvað ég segja, grasrótar í demokratísku flokkastarfi. Þannig að þeim blöskraði það þannig í republikanflokknum, hvernig það þeir höfðu fitnað eins og púkina fjósbitanum, ef maður nota það orðafæri, að þá vildu þeir eiginlega stöðva það og þess vegna voru ýmsar sársaukafullar aðgerðir eins og að stöðva USAID sem hafði upprunalega mjög góðan tilgang en þeir töldu að hefði verið misnotað af svona flokkspólitískum ástæðum. Þannig að sumir stjórnmálamenn í Bandaríkjónum, í nafnþekktir einstaklingar voru búnir að beina svona fjármagni inn í kosningabaráttu sína. Þannig að þetta var ein sem sagt röksendafæslan fyrir því að draga úr fjárstuðningi við háskóla og aðra stofnanir sem voru. Birtingamyndin eins og Ólafur að lýsa. Já, nákvæmlega. Þannig það ekki eins og það sé bara venjulegu niðurskurður og aðhald á háskalegum tímum. Þetta ekki þannig. Nei. En þið hafið ekki tekið eftir einu að Mamdani núna álitinn svo kallar kingmaker, að það voru 2 kosningar í New York, forkosningar eða prófkjör fyrir þingkosningarnar í haust, þar sem þeir sem hann hafði veðjað á urðu hlutskarpari og nú mikil umræða hafin þá efnahagsstefnu og þá pólitík sem hann að reka, að henni sé að vaxa fiskurinn hrygg í New York frekar heldur en að það sé bara einstæmi að Mamdani hafi verið kosin. Þetta virðist vera breið úr sér og það er stór breyting í bandarísku þjóðlífi og gæti verið til marks það að það sé erfiðu vetur framundan fyrir Trump. Út af vaxandi anstöðu við hvað myndum við kalla svona sósíalisma Mamdani? Er þetta ekki bara klassískt andóf við nýfrjálshyggju? Svona ef maður ætti að staðsetja þetta er svo kallað liberal sósíalismi eða frjálslynd félagshyggja. Og kalla sér lýðræðislega sósíalista. Já, demokratík. En einmitt eins og Þorsteinn segir að það voru rauninni 3 kandidatar sem að Mamdani hafði stutt unnið 3 forvalskosningar í gær og með frekar afgerandi mun, ef ég var rétt. Þannig að það þykir svona að vera merki það að áhrif hans fari vaxandi, ekki bara í New York, heldur líka innan demokrataflokksins. Og maður svona hjó eftir því ég var að reyna hafði svona áhuga því að heyra hvernig hann myndi ramma þetta inn, sko. Þú veist, myndi hann hvað snýr þessar kosningar og af hverju hann að blanda sér í þær. Og mér fannst bæði áhugavert að hann var lagði mikla áherslu á hans líkil málstað sem er affordability, að ná niður verði, gera lífið hægt að lifa því, það sé ekki alltaf allt og dýrt. Losna út úr lífskjara krísunni. Já, laust með lífskjara krísunni. Það í Bretlandi. Það lagði mikla áherslu á það, en líka Gaza og Íran líka aðeins. Og það var víst eitt af þessum forvalskosningum voru einu af þessu kjördæmi var Íransstríðið og Gaza mjög ábyrjandi. En svo líka hjá eftir því, hann er líka að tala um demokrataflokkin á landsvísu. Að hann er að tala um að í haust og þá þurfi þetta hans málstæður, þessi hugmyndafræði að vera á ódynum hjá demokrataflokknum og til þess eru þeir náttúrulega að vinna eins mörg forvöru og hættir, þannig að það er þannig rammar hann inn sitt metnað. En á hann við og trúir hann því að demokrataflokkurinn fari á þessa sveif, eða er hann að tala að það sem að í mörgum kjördæmum og mörgum stöðum í Bandaríkjunum að þá sé þetta sigurvænleg leið, en þú myndir líklega aldrei setja þetta oddinn inn í einhvers staðar í miðríkjunum eða í suðuríkjunum? Það er náttúrulega ákveðin leiða til að nálgast, og það er til dæmis ein leið sem er svona MSNBC sem er svona soft left, í liberal stöðu, frjálslynd stöðu í Bandaríkjunum, að þeir eru með leggja áherslu á þetta, það sem markmiðið er svolítið að reyna að færa Mamdani inn í demokrataflokkin með
ásættalegum hætti og þá að segja svona, jú, þetta er frábært á svona ákveðnum stöðum, sko. En svo þurfum við að passa okkur á hínum stöðunum og þá þurfum við að vera með eitthvað sem er stríðsetja eða vann lengi í leyniþjónustunum eða hefur unni hjá stóru fyrirtæki, sko. Þannig það er svona vissulega einn svona strategía. Eitthvað tattuðurann í skógarhöggs manna skirtu. Já, einmitt. Með skegg. Og það náttúrulega er óneitanlega við höfum alveg séð samt í öðru kjötum, til dæmis í forvali var ekki í nóvember, eða var það í janúar, að þá var einn svona Mandami típa sem komst mjög nálægt í að fella republikana í Nashville sem þótti hefði verið alveg sem hefði verið þvílíkur pólitísku jarðskjálfti, en hún var mjög nálægt því og keyrði á þessu nákvæmlega á þessu lífskjara agenda. Þannig það er held þessi ólíka skoðanir. En þú hefur væntingar í eitthvað svona eins og uppgjör innan demokrataflokksins fyrir kosningarnar? Nei, ég held að þetta snúist meira svona að styrkja stöðu lýðræðislegri sósíalista innan þingflokksins, demokrata þingflokksins og ég meina Hakeem Jeffries ætla væntanlega að verða leiðtogi fulltrúadeildarinnar og þá eftir því sem eru fleiri í meðal framsækina í Progressive Caucus, framsækina þingmanna, því meira áhrif geta þau haft á hann, því að hann staða náttúrulega veldur að hluta til á þeim. En demokratarnir helst af öllu vilja bara vera tilbúnir að taka við sigri sem að verður færður þeim út af óvinsældum Trump. Frekar heldur en að búa til eitthvað skýran valkost. Þeir ætla að vinna kosningar að vera ekki Trump. Ég er ekki alveg viss það, það að Mamdani hafi komið fram núna og eins og þú segir, það er svona, ég veit ekki kannski á mikið að segja þessi bylgja með honum, en það er svona það er einhverjir vindar sem að blása í þessa átt eins og kemur fram núna í þessu forvali, og þá kannski er það til marks að það sé allavega einhver hluti sem að sjái mikilvægi þess að setja fram einhvers konar valkost sem er ekki bara það að hafna því sem illa hefur gengið, og mér finnst þetta það er einhver von þarna og fólk er þá kannski að kjósa út frá von, frekar heldur en bara að kjósa út af ótta. Það er náttúrulega, við höfum kannski verið upp síðkastið að horfa á svona óttastjórnmál. Það eru endalausar ógnir og verstu ógnirnar virðast nú stundum vera bara fólk sem er á rakhólum, en það er ekki þessi einhver von. Það var kannski á, ég veit ekki hvað, 8. áratugnum, við sjáum, Obama vann með þessu, þú talar eins og kosningastjóri Obama, Okay. Yes, we can. Það var bara akkurat þetta. Hope. Já, hope. En ég meina vann á þessu, og það er spurningi hvort að kjósetunni sem að kusu þá og urðu fyrir gríðalega vonbrigðum eftir, hvort að þeir séu að leita þessu. Og það er líka spurning, vonin sem að þú selur inn í New York, er það sama vonin og þú selur í Nashville eða? Ég held að það geti ef það er affordability, þá er það sama vonin. Ég held að þessi þróun sé bara, þú búin að vera með hálfa öld af uppsöfnuðum ójöfnuði í Bandaríkjunum og það er að hafa alls konar birtingamyndir. Trump er einn þeirra, Mandami er önnur og ég hef til dæmis í fyrir þáttum hér nefnt að það er aðgerðir sem Trump hefur tekið fyrir eins og tollahækkanir, loka landamærum og annað, er til þess að hækka laun starfsmanna í Bandaríkjunum og það sé sennilega besta leiðin til að leysa þann vanda sem Bandaríkin standa frammi fyrir. Þú hefur sagt það. Ég hef sagt það hérna. Og þinn lærifæðir og Trump. Já. En til dæmis eins og Bernie Sanders getur verið með sömu greiningu á stöðu þessa fólks. Já, leið mér að klára að Mandami valkosturinn, sósíalisminn, að hann er sem sagt að nota það sem þeir tala AOC og Ocasio-Cortez, þau tala sem bara norrænt velferðarkerfi. En málið er að þú getur leyst ójöfnuð þetta sem leiðum. Þú getur gert það með stóru ríkisbatteríi, með sósíalisma, sem hefur alls konar galla eða erfið að hvata í sér og hefur ekki reynst oft vel. Eða þú getur fyrirbyggt þennan ójöfnuð eins og Batra gerir í sinni kenningu launaframleiðnibilið
til að koma í veg fyrir að þessi ójöfnuð byggist upp og þá ertu með miklu eðlilegra samband ríkis og þegna að því að þú ert ekki endilega með ríkið til að leysa öll heimsins vandamál. Þú ert með ríkið bara með sínar grunnskyldur og efnahagslífið leysir skiptingarvandan á frumstað þar sem hann myndast þegar verið að skipta á milli launa og hagnaðar og þetta er miklu held ég vitrænni leið heldur en það sem Mamdani og gömlu sósíalistar bjóð upp á. En Þorsteinn, þú hefur trú á því að þessi leið sem þú ert að lýsa myndi geta skilað árangri. En hefur þú trú á því að Trump takist að láta á hann að reyna eða þessar tilraunir Trump með því að hækka tolla og gera hitt og þetta, hvort að þetta séu bara eitthvað svona frávik í sögunni og svo myndi það bara gleymast. Hefur þú trú á því að hann nái einhverju svona breytingum á efnahagskerfi Bandaríkjanna? Já, ég myndi segja að þetta eru tímabundið óafturkræfar breytingar og við sjáum bara eftir 1, 2, 3 ár hverju þar skila. En ég held sem sagt að Trump sé að fara inn í mjög erfiðan vetur og hann geti lent í einhverju vandræðum með þingið á næsta ári sem dæmi. Mér finnst það ekkert ólíklegt. Og það er hann ekki náð að fara fram með þær efnahagsbreytingar sem hann vil. Við vitum það að þegar Biden tók við 2021 að þá fór hann ekki að vinda ofan af öllum þessum tollahækkunum sem hann þó var búin að gera þá. Þannig að ég held að þetta sé svolítið stefnubreiting í Bandaríkjunum. Menn eru búin að átta sig á því hvernig þeir ætla að haga samskiptum við umheiminn. Scott Bessent, fjármálaráðherra Bandaríkjanna, skrifaði grein daginn og sagði að þeir varu nýjir Hamilton, sem sagt New Hamiltonians. Það sem þá ertu með eðlileg samskipti þar sem hver sér sína hagsmuni og þeir starfa saman þegar hagsmunirnir fara saman. Það er einfalda reglan sem þeir eru að vinna eftir. Ekki að þeir, og hann segir að þeir hafi eiginlega opnað sig ómikið fyrir heiminum til að hjálpa Kína og öðrum til að ná svona góðum efnahagsstatus í sínum hagkerfum. En það hafi kostað millistéttin í Bandaríkjunum bara hún hafi keypt á of dýru verði og nú þurfa að laga það. Haldið við að segjum að demókratar komist til valda eftir 2,5 ár. Það þeir muni viðhalda mörgu af því sem að Trump hefur tekið upp. Er ekki til dæmis ólíklegt að allt í einu rís upp gullöld í háskólanum að því að komst demókrati í Hvíta húsið? Er ekki margt af þessu sem hann er að gera sem að bara naut ákveðin stuðnings í Bandaríkjunum og það sé vel erfitt fyrir stjórnmálamenn að ætla einhvern veginn að skrúfa tilbaka? Já, svo líka náttúrulega eins og Þorsteinn var að lýsa að þessi nattvæðingar heimur náttúrulega var stoltið útleið og svona endurkoma ákveðina tollakerfa er ekki eitthvað sem að Trump er bara bundið við Trump. Og eins og þú segir að Biden-stjórnin tók náttúrulega upp strategíska tolla á svona strategíska hluti. Og Biden-stjórnin bjóð mjög meðvitað til það sem þau kölluðu The New Washington Consensus. Og það var hann hvað heitir hann eftir helstu ráðgjöfum Biden, nú man ekki hvað heitir þetta á mér. En hann skrifaði grein í Financial Times, The New Washington Consensus, það sem að gamli Washington Consensusin, hann var í rauninni úreltur, hann var í búinn. Nýfrjálshyggjan væri búinn og nú þurfti eitthvað annað að koma í staðinn. Og Biden-prógrammið, CHIPS Act og DARPA, þetta eru leiðir sem að Biden-stjórnin reyndi til þess að vinda ofan af því sem að áður kom. Og eitt af hluti af því var til dæmis að halda mikið af tollunum áfram sem að Trump hafi sett á fyrra kjörtímabili. Var þetta náttúrulega nú búið að dæma ólöglega, tollan hans Trump náttúrulega. Leiðir sem hann valdi. Leiðir sem hann valdi, já. Mér finnst mjög, og ég meina það er mjög ólíklegt og ég meina sérstaklega hluti sem er svona mjög auðvelt að fella úr gildi með forsetatilskipun. Mjög mikið af þeim verða felldur úr gildi eða kemur inn svona demokrati í Hvíta húsið sem verður svona frekar andsnúin Trump. Ef ég efast ekki en sko svona bardaginn í þinginu hluti sem að hafa verið festir í sessi með lagasetningu verður örugglega minna en á móti kemur að það náttúrulega er ekki mjög mikið af því sem Trump hefur gert sem við farið ekki þingið. En ég held að þessi, svona eins og bara með menntunina, aðri menntun var svolítið í krísu áður en að Trump kom. Þetta svona alþjóða viðskiptakerfi var í krísu áður en að Trump kom. Þannig Trump hefur mörgu hluti svona hraðað þeirri þróuna og beitt hana sinnum vilja, en hann bjó hann ekki endilega til.
Þannig að þú veist, ég held að mörgu leyti sé þessi trend mun að halda áfram. Ég held ekki til dæmis að alveg saman fyrir Hvítuhúsið þá erum við ekki að fara að horfa fram á einhvers konar nattvæðingu nýja heim. Og ekki endurbyggingu háskólanda kannski, vegna þess að suminleitt það þannig að þessi ákvörðun að fara þessa stefnu að byggja upp svona menntun var kannski aldrei lögð fyrir kjósendur í beint, sko. Þetta var bara samkomulega stóru flokkana að þetta væri leiðin sem samfélagið að fara og núna erum við komin inn á stjórnmálatíma populismans og eitthvað svona að þetta verður ekkert endurtekið, sko, á næstu 20-30 árum. Það sé svona eitthvað samkomulega þeirra sem fara með völdin, að við ætlum að byggja samfélagið upp með tilteknum hætti. Þú sá sem að kemur fram og ætlar að segja ég ætla að endurbyggja háskólana, hann fær kannski 3 atkvæði, sko. Því það er ekki fjöldareyfing sem að mun krefjast þess að fá aftur, við viljum fá aftur gamla samfélagið. Ég var nú að kaupa nýja bók eftir sessunaut minn hér, Svein Mána, The Scientific Military State, sem lýsir sko upphafi Bandaríkjanna sem sagt verkefni verkfræðinga og hermanna í raun og veru sem voru lærðir með tæknilega menntun. Ég er nú ekki búin að lesa hann allir, ég er bara rétt byrjaður, en ég náði þessum grunntón og ég held að Bandaríkin verði alltaf leiðandi í sinni sko æðri menntun, en ég held að áherslurnar sé að breytast. Það er að verða gríðarleg tæknibylting, hún þarf alveg gríðarlega þekkingu og það sé að opnast alls konar praktískir möguleikar, en auðvitað þarf allt svið menntunar að vera til staðar en ég held að bara orkan sé að fara meira til þessara tæknigreina sem eru svona sögulega mjög sterkar í Bandaríkjunum. Kannski er það ekki klókt að leggja áherslu á tæknigreinarnar út af tæknibreytingunni. Kannski það er helst af öllu að leggja áherslu á hugvísindin þá og félagsvísindi. Út af þeim samfélagsbreytingu sem verður að fara gangi í gegnum. Það er skoðun. Já, það er skoðun. Það er góð skoðun. En ég ætla að fá að spyrja með þetta því þú varst að koma og ert svolítið slegin eftir að hafa rætt við bandarískt háskólafólk. Heldur að þetta verði möguleiki á því að þetta verði bara endurreist með einhverjum hætti og Trump verði bara eins og vondur draumur? Eða er þetta bara varanlegt högg sem að háskólanum í Bandaríkjunum hafa orðið fyrir? Sko, ef maður fær á sig þungt högg, það brotnar kannski rif, sko, maður finnur fyrir þetta aldrei lengi á eftir. Sko, ég held að háskólanir eigi eftir að finna fyrir þessu lengi. Þegar Trump fer út, þá mun örugglega margt, sko, held ég strax breytast til batna, sko, þessi svona beina aggressjón, sko, hún mun gefa fólki aðeins andrými, sko, en það er meira frjálsræði að tjá sig og meira frjálsræði og eitthvað svona, sko, og get ekki ímyndað mér annað, ég er bara mjög erfitt með ímyndað mér annað heldur en að svona þessi stóru rannsóknarsjóðir að svona einhverjar útlutunar reglur og viðmið, sko, verði svona aftur einhvern veginn meira normal, sko, en sko það tekur bara mjög langan tíma að byggja upp háskóladeildir, góðar háskóladeildir. Það er nú kannski svona auðveldast í hugvísindunum. Það er frægt sem að þú getur áratugi og aldir að byggja eitthvað upp, en þú getur eyðilagt það á viku. Já, en þú getur eyðilagt það mjög stuttum tíma, þannig að það sem er búið því sem er búið að spilla og sem er búið að eyðileggja, það mun alveg taka langan tíma að jafna sig og byggjast upp aftur og það verður byggt upp örugglega með öðrum hætti heldur en var, sko. Sko, háskólarnir hafa náttúrulega verið, sko, stolt Bandaríkjanna og fólk sem horfir utanfrá, sko, það talað þessa frægu háskóla, þú veist, Harvard og Stanford og Yale og Columbia og þú veist fleiri. Það eru svona kannski 10-20 háskólar sem bara þekktir allan heim og þeir, sko, og þessir háskólar hafa orðið fyrir miklum skakkaföllum og á sama tíma og háskóla starfsemi allan heim er í miklum, sko, vexti, jafnvel þó hún sé líka í kreppu, þú veist. Háskólamenntuðu fólk er að fjölga og háskólum hefur fjölgað mjög mikið og ekki síst, sko, utan
utan Vesturlanda. Gríðarleg vöxtur í háskólum í Kína, margir raunvísindamenn sem eru eiginlega gapandi. Já. Og þannig að, þú veist, ég held að það mun örugglega reyna að laga til hjá sér og hlutinni munu skána leið og Trump fyrir út. Ég hef enga trú á öðru, en þetta tekur bara langan tíma. Eins og líka bara nátengt þessu er náttúrulega, við erum náttúrulega svolítið að tala háskólinu, við erum náttúrulega líka svolítið að tala hvernig við skipuleggjum rannsóknir og menntun. En þú veist, eins og í Bandaríkjunum hann náttúrulega hefur gríðarlegu fjármagni verið veitt í rannsóknir innan einkafyrirtækja og rannsóknir og þróun innan einkafyrirtækja. Hvort sem það eru lyfjafyrirtæki eða núna gervigrindafyrirtæki. Þannig að þetta er náttúrulega líka svona ákveðin einkavæðing á þessum funksjónum samfélagsins sem að náttúrulega, þú spurðir akkur eftir einhverju að vera haldið út í háskólakerfi. Þannig að það var laður sem bara hornsteinn þjóðaröryggisstefnu Bandaríkjanna strax í kjölfari seinni heimsstyrjaldar. Að það var rannsóknir og menntun. Það er bara svona lykilatriði í bandarísku þjóðaröryggi. Opið bert eða allavega opið kerfi eða ekki í eigu örfárra. Og þar var líka punkturinn sem var negldur inn í það var að það er háskólaprinsipið. Það er þessi svona humboldtíska frjálsta dekkingaleit sem var negltar niður sem ástæðan fyrir því, sem það gildi sem að Bandaríkin þurfi að vernda sem það á ekki við í þessar ákvarðanir eru teknar í stjórnmála heimi sem að er kannski svona einhver liti elitískur. Á meðan að við erum í populískum stjórnmála heimi núna þar sem að þessar ákvarðanir verða kannski aldrei teknar. Það er það sem ég var eiginlega þetta er samt valdið sem bara fara til einkafyrirtækjanna í Kísildal. Jú, en þú getur ekki tekið ákvarðanirnar, hinar ákvarðanirnar, af því það er bara ekki út af ægivaldi fyrirtækjanna í Kísildal. Já, annars vegar það og svo hins vegar það að stjórnmálin sem eftir sitja eru bara með þeim hætti að þau fjalla ekkert þetta. Þau fjalla ógnina, hvernig við getum varið okkur fyrir einhverju ógn, þau fjalla ekki það hvernig við í sameiningu ætlum að byggja upp gott samfélag. Það er því að búið að heila þó okkur það að menninni frá Kísildal munu færa okkur svo gott samfélag. Akkur ættu við að vera eitthvað að spjalla saman hér á okkar á milli hvernig samfélag við vildum. Þannig að það var það sem ég var eiginlega að velta hvort að stjórnmáli var ekki orðin svo veik að þau gætur ekki haldið utanum til dæmis endurvinnslu háskólanna og eitthvað. Þetta er mikilvæg punktur þetta með rannsóknir sem færast yfir til einkafyrirtækja. Og það sem að við höfum séð er að þekking hefur jafnvel þekking sem verður til innan einkaháskóla, hún hefur verið almenningseign. Hún hefur verið tiltölulega opin og ef við getum sagt svona frjáls. En það sem gerist oftar og í ríkari mæli núna er að þekkingin verður til innan fyrirtækja, hún er einkaeign og þannig að þetta er auðvitað ekki bara ógn við háskólan, þetta er auðvitað bara ógn við lýðræðið og samfélagið í heild. Bara við margt annað, eins og ef við tökum dæmi kannski að lyfjafyrirtækjum, það geta stundum okkur rannsóknir, það hleypi ekki út nema þeim sem að þú fær aldrei að skoða hinar sem að ekki gengu upp út frá þeirra efnahagslegu þörfum. Já, þau hafa lyfjafyrirtækin hafa þannig séð enga samfélagslegar skyldur. Þetta eru fyrirtækjamarkaði meðan að háskólarnir hafa starfað eftir þessum svona prinsipum að þeir eru opni, menntun hefur verið skilgreind sem almenningsgæði og en ekki bara gæði, svona góð fjárfesting einkaaðila. Herðu, það hefur komið í ljós sem að kenningin er til þess að fá áhugaverða umræðu góðs fólks, en nóg að segja bara Trump og það fer eitthvað í gang. Svo við farið víða, við farið í Miðausturlönd og hernað og utanríkismál og við talað efnahag að einhver leyti og háskóla og breytingar Trump á samfélaginu. Takk fyrir að koma í Trump-tímana þessu sinni, Sveinn, Þorsteinn og Ólafur. Við ætlum að halda áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að skilja heiminn sem við lifum í, samfélagið og okkur sjálf. Næsti kaflir eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg.
Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Það komið í sæl. Til mín komið Guðmundur Hálfdanarson, prófessor í sagnfræði. Verið velkomin. Takk. Ástæðan svona maður óttist eitthvað ef í atkvæðagreiðslan 29. ágúst, ef hún verður nú til þess að gera jöfn, að þá getum við staðið frammi fyrir 52-48 eitthvað slið, þá getum við staðið frammi fyrir miklu vanda. Já, ég sjálfur sér þessi atkvæðagreiðsla núna í ágúst er í sjálfur sér ekki atkvæðagreiðsla eitt eða neitt. Nei. Það er bara atkvæðagreiðsla hvort að við á að ganga til að ljúka þessu samningu sem var farið að stað með hérna hvað 2010. Þannig að það er ekki, orðaða kannski þannig að það er ekki beint svona hughristandi að það skuli vekja svona mikla tilfinningar. Já. Hvað gerist þá ef að þetta verður samþykkt og hvernig sem að svo atkvæðagreiðsla fer þegar að samningur liggur fyrir og það verður greið atkvæði hann. Það gæti orðið dálítið ókvæðanlegt, hvernig tekistu verður á það. Fyrst að tekist á með svona með þessum hætti þessa atkvæðagreiðslu. Já, það er ekki langt síðan eða nokkur ár síðan að við vorum með þjóðaratkvæðagreiðslu nýju stjórnarskrána eða afurðin frá stjórnlagaráði en hún hafði ekkert að segja. Í rauninni, hún hefði ekkert lagalegt gildi, ekkert í stjórnarskrá en eitt sem að studda hana, en það var henni bara ítt til hliðar. Já. Það af því að samkvæmt stjórnarskrá lífeyrisins er ekki hægt að breyta stjórnarskráni nema á einn hátt og þjóðaratkvæðagreiðsla breyti því ekki, en hún hefði átt að vera, hún var hugsuð þannig að hún var í þá leiðbeinandi fyrir þá þingið en þingið sagði bara nei, að þetta hefur ekkert að segja og svona skildi sér bak við það að þáttaka í atkvæðagreiðslunum var frekar lítil. Já, það var bara svona við skulum láta kurt liggja. En í þessu tilviki að eins og segi, það verður atkvæðagreiðsla nú í ágúst það hvort við höfum að halda þessu samningaferli áfram. Þetta var eitthvað sem að andstæðingar aðildar kröfðust síðast þegar gengi var til samninga við Evrópusambandið og ég hef alltaf sagt að það sé hálf fáránlegt að greiða atkvæði eitthvað sem við vitum ekki hvað það er auðvitað mjög mikilvægt að greiða atkvæði samning ef hann leggur fyrir en þetta var sem sagt niðurstaðan og sjálfur sér þá mun ef þetta verið samþykkt þá mun samninganefndin hafa þó meira umboð en við erum bara átt okkur á því að þessi atkvæðagreiðsla snýst ekki það hvort að við erum ganga í Evrópusambandið ekki, það snýst það hvort að við erum að ljúka þessum samningum eða ekki og það er þetta mjög eðlilegt að hvernig sem allt veldur á móti því að ganga inn í Evrópusambandið sé á móti því, ég meina það er bara eðlilegt að þeir vilja eða tímanum í eitthvað sem hvort er tilbúin alltaf að segja nei en það er talsvert stór hópur manna sem að segir að vill kíkja í pakkan svo sagt segir að það sé ekki alveg ljóst og þau sé ekki samfærður að það sé ekki þannig á ákveðnum samningum ákveðnum hluti sem mann telja mikilvæga hér og þeir vilja láta á það reyna þannig að við erum bara, eins og ég segi, ef það verður mjög nömm meiri hluti sem að styður það að halda áfram með þessa samninga, þá þurfa nú samningarnir vera ansi ákvæði til þess að þeir eru nokkra möguleika til að vera samþyktir í þjóðaratkvæðagreiðslu, það er ljóst. Já, ég hef aðeins verið að lesa sem að menn sögðu út af EES-samningnum sín tíma. Já. Og þingmenn þar á þeim tíma þeir spáðu bara dauð og djöfli. Já. Að það kæmi hérna myndi ríksu upp fiskimiðinn, taka orku, auðlindirnar á okkur og... Já, það sem sagt, það hefur alltaf verið í íslenskri umræðu. Það hefur verið mjög mikið tregða við það að ganga inn í alþjóðlegt samstarf. Og meira að segja þá voru Íslendingar ekki tilbúinir til þess að gera stofnaðilega að Sameinuðu þjóðunum. Gengur þú í þeim við fyrsta tækifæri inn í Sameinuðu þjóðunar en það var mikil andstæða við NATO-aðild
miklu meiri heldur en í nágrannlöndunum. Og EFTA, það var mikið landstæða við inngöngu EFTA, það var mikið landstæða við EES-samningin. Allt þetta snýst það að Íslendingar mjög viðkvæmir fyrir því sem er þeirra fullveldi. Ég segi og hefur haldið því fram lengi að þetta helgist alveg mikið að því að hvernig við lítum á og hvernig við túlkum okkar sögu. Við sjáum okkar sögu sem svona eiginlega sönnun fyrir því að þjóðin sé alltaf hamingjusömust, ríkust og öflugust þegar við erum alveg sjálfstæð, ekki undir neinum valdi erlendra þjóða og erlendra konunga. Og í sjálfstæðsbaráttunni var þá vísað til gullaldarinnar þegar Íslendingar sildu á skipum og skrifuðu sögur og alltaf við síðan farið á vestaveg eftir að við gengum á hönd Noregskonungi og síðan aftur Danakonungi. Þetta er svona það sem svona íslenska söguskoðun gekk út á og sama hátt að þá því leið og faraðir að tala að ganga í einhvers konar bandalög þar sem að við á vissan hátt ekki afsölum okkar fullveldi en við svona deilum okkar fullveldi með öðrum og NATO-aðild augljóslega það, þá erum við að raunverulega afhenda öðrum það að verja Ísland sem allstað talið vera eitt af undirstöðum fullveldis er að ríkið verji sig gagnvart utankomandi árásum og gagnvart ólgu innanlands, það tryggir þá öryggi borgaranna. Það er allstað einn af svona helstu þáttum fullveldisins. Við ákveðum það með NATO-aðild og herstofnsamningi við Bandaríkin 1951 að afhenda Bandaríkjunum þetta og síðan NATO og síðan með EES-samningnum og þá eru ákveðnir þættir fullveldisins eru ekki kannski framseldir en við leggjum það í púk, við tökum upp alls konar reglugerðir og lagagerðir og lagagjörninga sem það renna bara gegnum þingið án umræðu. Og síðan landamæri landsins eru núna innan Schengen og þá það augljóslega þá okkar fullveldi komið í einhvers konar svona púk með öðrum. Og þetta er bara svo þróun sem við að gerast en þetta hefur mönnum þótt vegna þessar lærdóm sem menn telja sig hafa dregið á sögunni hafa menn talið að þetta sé búaði endalok Íslands og þetta síðan hefur ekki gerst og núna margir þeirra sem spáðu falli Íslands með samningnum eru núna hörðustu stuðningsmenn að hann hefur bara reynst landinu held ég frekar jákvæður. Það lofa allir, engi sem myndi vilja fara út úr, ekki sem ég veit til, sem myndi vilja fara út úr EES. Þeir eru til en ég held að viljið ekki, þeir segja það bara að þeir eru svo vissur að við gerum það ekki að ef það myndi láta á það reyna þá held ég að þeir eru alveg mótunum, segjastur á mótunum en það af því að það svo lítil minnhluti að það ekki nokkur hægt að það raungerist og það er bara einfallega, það svo margt sem fylgir þessum samningi sem mjög erfitt að leysa, bara svipað eins og Bretar sem svo miklu stærri þjóð, eiga við núna með Brexit að það er talið að það hefur valdið svona, 8% kaupmáttar, eða sem sagt rýrnun á þjóðarframleiðslu og sumir segja meira en það er alveg ljóst að mjög margir sem voru á móti sem voru fylgjandi Brexit eru núna allt annað sinnis vegna þess og segja það var logið að okkur og en ef þú lætur ljúga þér þá verður þú að sitja uppi með það. En þá var sagt þegar með Brexit þá var sagt að ef þið farið út og komum aldrei inn aftur. Já, ég þarf auðvitað geta breyta sóttum aftur en þeir kom aldrei til með að eiga jafn auðvelt með að koma inn eins og ráttu þegar þeir fóru inn vegna þess að þeir fóru út og það olli svona ákveðnum sárindum og bara klofið þjóð og ef þú ferð inn aftur þá gerur það út frá einhverju neyð og ef einhver bankar upp á í neyð þá er samningsstaða þín ekki eins góð eins og menn vilja endilega fá þín. En þegar við gengum inn í að Alþingi samþykkti að ganga í NATO og þessar myndir sem voru teknar á Austurvelli sem voru bara átök, bara áflokk
kylfur og það var bara læti. Já. Og þá, sem sagt, veit ekki hvort að það sé hættu núna, það endurtæki sig, hitt var náttúrulega hernaðarbandalag, en ég veit það ekki. En það er sko, mér finnst, sko, þegar maður lesa þetta með kommentakerfin, sko, þá eru margir sem taka bara asnalega og sterkt til orða. Já, það eru mikla tilfinningar þannig og það hefur orðið svona ákveðin breyting á orðræðu með svona þessum samfélagsmiðlum og miklu opnara aðgengi almennings að fjölmiðlum. Hér áður fyrir var þetta allt mjög föstum skorðum. Það voru ritstjórnir sem að stýrðu því algjörlega hverju gátu staðið upp á stokk og sagt eitthvað og þessar ritstjórnir voru mjög vandara virðingu sinni og svona vildu hafa þetta allt saman í frekar föstum skorðum. Það er alveg búin leiðin tíð og þetta, ég meina, einkennir auðvitað stjórnmála umræðu allstaðar í heiminum og ekki bara Íslandi. Ég var hérna þingfréttamaður á DV þegar þetta var og Jónas Kristjánsson, þetta var afskaplega einfalt, sko. Það var allir flokkar jafna aðgangu að DV og alltaf jafn langt. Það eru bara 20 cm eitthvað, bara á hvern. Þetta var bara það sem var mjög uppálagt að skilja engan eftir. Nei. Sko lýðræði gengur út af það að við berum virðingu fyrir skoðunum annara og það getur ekki gengið öðruvísi. Við sjáum það til dæmis, við tökum til dæmis Svíþjóð þegar þeir gengu í Evrópusambandi, þá var bara frekar nött á mununum það hvort það væri samþykkt eða ekki. Það var samþykkt og núna eru bara Svíar alveg sáttur við þá niðurstöðu og þannig að hvað sem að gerist þá verður það að vera þannig en maður hefur svona ákveðnar efasemdir en eins og sagðir áðan að þá voru stór orð látin falla þegar að við samþykktum samninginn og síðan bara fjall allt í ljúf og löð, sko, þannig að við höfum bara sjá til en það er frekar óþægilegt að fylgjast með þessu, það er þetta óþægilegt þegar menn eru með morðhótanir og ásaka aðra svik og landráð vegna skoðana sinna. Það er ekki gott. Nei, en það er svolítið þannig og eins og þú segir, með þess að mikla aðgengi að öðru fólki með samfélagsmiðlunum, að þá eru sumir sem kunna sér ekki hófs. Það er bara þannig. Nei, ég meina, sko, lýðræði er bara mjög brothætt fyrirbæri og menn segja stundum, mér finnst stundum að eina leiðin til þess að kveða niður svona þessa hægri öfgastefnu sem að núna veður upp í Evrópu og Íslandi, að það sé að eitthvað að þeir komist í stjórn og við sjáum hvað gerist í Bandaríkjunum að það er ekki eins og að Trump sé farsæll forseti, ég meina það er allt niður við sig vegna þess að hann er bara mjög slakur stjórnmálamaður, hann er duglegur að sækja atkvæði en hann kann ekki stjórna og þannig held ég að sé mjög víða þessir menn sem að lofa svona alltaf bara lofa gull og grænum skógum að þegar þessi gull og grænum skógar kom ekki en þetta var líka sagt 1933, ég meina nasistar komust í valda í Þýskalandi ekki í krafti atkvæðamagns, þeir voru með 1/3 atkvæða og fylgi virtist vera á niðurleið en við veitum hvernig fór, þannig að þetta er bara þannig að lýðræðið er brothætt og það þarf ekkert endilega mjög mikið til þess að kveða það í kúti. Já, talandi Trump, hvað græddi hann á árásinni á Íran? Ekkert. Ég meina, þetta var algjört feigðarflan vegna þess að hann lét bara Netanyahu plata sig og allir hans ráðgjafar sem að hafa eitthvað vitað á þessum málum að þeir rálunum frá þessu en hann gerði bara tókus ákvörðun samt og hún situr hann upp með þá ákvörðun að það má kallast gott ef hann nær samningum við Írani sem eru eitthvað skárri heldur en samningarnir sem að Obama gerir 2015 sem að Trump reif síðan upp 2017 þannig að því að það voru svo hrikalega vondi samningar að hans sögn og ef þeir ná þeim þá verður bara til að vera sloppið þannig að og það ef að sem sagt Bandaríkjamenn ekki ráðist og Íran
núna, þá hefði stjórnin sjálfsagt fallið svona hálfu árið eða svo. Hún var orðin mjög, hún var orðin mjög völt í sessi vegna andstöðu og vegna bara þess að fólk var orðið leitt á þeim efnahagslegu remmingum sem að gengið hefði yfir. Núna virðist flest benda til þess að það verið dregið úr öllum þessum viðskiptaþvingunum og stjórnin situr. Og jafnvel ennþá harðari heldur maður fyrir. Þannig að þetta alveg svona alveg óskiljanlegt. Fagnar sigri við hverju. Já, það bara yfirlýsingar sko, en sem sagt, það sem að gera það verkum er svona ákveðna bjartsýni gagnvart Bandaríkjunum það að Trump á ekki nema þá eftir rúm 2 ár. Þannig að og þetta virðist alltaf bandaríska lýðræði virðist alltaf standast en sagan hún hræðir að þeir sem að svona hafa þessar þengingar eða komast til valda þá kippa þeir oft úr sambandi þessu lýðræðislega kerfi. Orbán reyndi að gera það í Ungverjalandi og endanum var hann steift, þannig að við skulum sjá til. Lýðræðið kannski vonandi er lífseigar. En hann var til að viðurkenna ósigur sínum. Já. Hann bara, mér finnst bara gott hvernig hann tók þessu. Já, hann bæði var nú auðvitað ósigurinn svo augljós. Já, reyndar. Og svo bara, ég meina, Trump er auðvitað alveg sérstakt fyrirbæri, sko, sem að þetta er bara hluti af hans svona sálarlífi, að við get ekki viðurkennt tap og það er honum bara útilokað og það höfðar til sumar, ég meina, hann sigraði í kosningunum 2024. En svo eru þingkosningar í haust sem að gætu breytt stöðans. Ég hef sjálfst til með að gera það, sko, en það er bara búið að fikta svo mikið í þessu bandaríska kosningakerfi að það er mjög ólíklegt að repúblikaflokkurinn tapi með mjög miklu mun. Það er bara búið að búa til þannig kerfi að það eru, ég man ekki hvað eru talin mörg kjördæmi sem að eru raunverulega ekki fyrirfram vita hverjir sigri, vegna þess að búið að raða því upp þannig að með svona gervigreind og tölvu útreikningum hvernig þetta draga línur kjördæma þannig að það sé fyrirfram vita hvernig kosningin fara og það er ekki gott við lýðræðið en samt sem áður. Það er rétt. Heyrðu, en sko, þegar ég var að hugsa þetta, að fara að ræða þetta sem að ég sé fyrir mér sko fréttamyndirnar svona á Austurvelli og vonu nú að koma ekki til þannig láta, en svo eru svona fleiri svona öðru vísi, það er eitthvað Nóaslagurinn Akureyri, Báruslagurinn. Já, það var auðvitað sko, það var svona, við höfum lifað á tiltölulega svona friðsömum tímum í pólitík og auðvitað tími frá því svona kalda stríðinu lauk eftir að sá svona þau átök þeim lauk svona í byrjun 10. áratugarins á síðustu öld að það hefur verið tiltölulega friðsamt í pólitíkinni svona og það er svona þessar rosalega tilfinningaríku fylkingar sem að ásöku hver aðrum landráð og selja landið og kommunisma og fasisma og það er svona einhvern veginn það sljákkaði í því en við gætum verið að ganga inn í nýja slíka tíma og það er ekki bara Evrópusambandið, það er líka umræður innflytjendamál sem að víða svona vekja þessar tilfinningar og við erum komin þannig núna að við erum, það eru svona kannski 20% Íslendinga eða 20% þeirra sem búa á Íslandi eru innflytjendur. Við eigum mesta púðrun í að ræða þessa örfáu hælisleitendur sem er ekki nema hvað 100-200 ári en við tölum ekki þessa 70.000 sem eru og þáttakendur í okkar lífi bara okkar lífi að þetta gæti og mun örugglega að valda ef að eitthvað fyrir harn og dalnum þá getur þetta valdi líka mjög miklum svona ívað svona þessa ólgu
Við líka átt okkur að því að ef við göngum í Evrópusambandið, skulum segja að það gerist, að þá eru ýmsar blíkur á lofti í stjórnmálum Evrópu, þar sem að hægri flokkar, öfgaflokkar eru mjög á uppleið. En Evrópusambandið ekkit svona, einhver svona bara, við getum ekki búist því það alltaf eins. Vistu sjálfur? Nei. Það getur verið að þar verði ríkjandi flokkar sem að kannski sumum okkar hugnast ekki. Flokkar á við flokk Le Pen Rasselsmann í Fraklandi eða Alternativ for Deutschland í Þýskalandi, Meloni núna þannig að þetta allt saman svona, við lifum á óvissum tímum og það getur verið spennandi að lifa á óvissum tímum, en það líka getur verið svona dálítið ókvæðilegt. En þetta þess verið að fylgjast með því. Já. En sko í pólitíkinni heima gleymum því ekki að þar eru tveir flokkar. Samfylking og Viðreisn sem að eru svona aðildarsinnar, skiljum við segja, ákveðnir. Og það bara minnihluti í pólitíkinni. Sko stjórnarlandslægið á Íslandi mjög óvenjulegt og ég held að hluta til megi skýra það með þessu sem ég var að segja áðan með svona þessa íslensku söguskoðun. En það sem sérstaklega óvenjulegt það að svona þessi svona hófsami hægri flokkur, kallaði svo að sjálfstæðisflokkurinn, að svona þessi sem á engan hátt fram að þessu geta flokkast sem öfgaflokkur á nefn hátt. Það eru kannski ýmsir þar inni sem að því sjálfstæðisflokkurinn var þessi breiði hægri flokkur sem að náði yfir svona alveg frá miðjunni og svona ístilhægri, það er kannski svolítið breyst. En yfirleitt allstaðar í nágrannalöndunum, meira að segja í Bretlandi, þar sem var íhaldsflokkurinn í Brexit-kosningunum, var forysta flokksins á móti Brexit. Þó að mjög margir kjósendur hafi síðan kosið með Brexit. Að sjálfstæðisflokkurinn í Íslandi hefur allatíð verið á móti inngöngu í Evrópusambandið og svo að hann hafi stutt samninginn þó svona með semingi og hefur sumleiti verið alþjóðlega sinnaður flokkur. Það var skiptitill. Já, það má segja. Að flokkurinn skuli vera svona andsnúð því vegna þess og að Íslands svona viðskipta líf sem að allstaðar hefur verið, allstaðar í Evrópu mjög fylgjandi þessu bandalagi vegna þess að það opnar markaðinn og svona dregur og viðskipta hindrunum. Þannig eru þetta ákveðni hagsmunir örugglega í húfi og sérstaklega í útgerðinni að þetta sérstakt. En það sem líka dálítið sérstakt það hversu margir af kjósendum, svo veist, ef að allir kjósendur þessara flokka sem eru á móti myndu vera sama sinnis og forystan talar, að þá myndi þetta ekki vera spurning. Samkvæmt skoðanakönnunum núna hvað stjórnum með svona 40% stuðning og það stjórnarflokkarnir, þessi tveir flokkar eru kannski í skoðanakönnunum með svona 35-40%. En samt sem áður virðist vera með svona minnst skoðanakönnunum með fylgjandi því að minnstakosti að segja já í haust, en svo við veitum ekkert hvað verður þegar kemur. Þorsteinn Pálsson, sem fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins, hann hefur sagt við mig í svona viðtölum að Sjálfstæðisflokkurinn hafi alltaf svona verið leiðandi í svona alþjóðlegum samningum. Alltaf, þar til núna. Það er alveg ljóst að bæði NATO og EFTA aðild. Þetta var bæði, þarna var Sjálfstæðisflokkurinn í lykilstöðu. Samningin, það er svona ekki alveg ljóst, hann kemur inn í stöðuna þegar samningar eru svona verið minna, og það er alveg ljóst að flokkar sem höfðu leitt upphafið að þeir voru allt inn á móti. Það er svona eins og gengur í pólitík að menn eru með því móti því sem að stöðunarstæðan móti því sem stjórnin gerir, en samt sem áður þá var það undir forystu Sjálfstæðisflokksins sem samningurinn var gerður og ég held að flestir forystumenn flokksins af alla tíð stutt samningin og svona sérstaklega fór að reyna á það að þá telja,
margir telja menn eins og Björn Bjarnason segja þetta sé bara mjög góður samningur sem er þá mjög andsnúið því að þá er mikið sagt já, mjög andsnúið því að fullri aðild þannig en það er eitthvað þetta eru ákveðna tilfinningar gagnvart á þessu fjöreggi sem að menn telja sig hafa fengið og maður fann það alveg sko þegar að hérna kaldastinu lauk að þá allt í einu þá fann maður það alveg að forystumenn Sjálfstæðisflokksins voru margir hverjir mjög svona, þeir voru mjög fegnir yfir því að þeir allt í einu gátu orðið svona þessi þjóðisinu flokkur aftur og þurfti ekki að búa við það að vera núið nasir það að þeir væri að selja landið í hendur könum að það gaf þeim ákveði tækifæri til þess að flagga einhverju sem þeir hafðu kannski alltaf trúa að þetta að sjálfstæði og fullveldi væri eitthvað sem að væri ákveðin svona gefin stærð sem að þú annarkvort verð eða hérna fórnar þannig að sem að samtök eins og Evrópusambandið segja að sé ekki svo þeir segja það að hérna allar þjóðir innan Evrópusambandsins segjast þessi fullvalda þjóðir ég meina þeir myndi bara hlæja því Frakkar myndi hlæja því sem að maður heyrir stundum hér að þeir sé ekki fullvalda þeir myndi aldrei viðurkenna það en Evrópusambandið samt sem áður eru samtök sem að ganga út á það að ákveðni þættir fullveldisins eru sameiginlegir og það er svona það sem að gera Evrópusambandið stundum svona dálítið hvað maður segja svifa seint og eiga á erfitt með að gera ýmsa hluti er það einmitt að þeir eru ólíkt Bandaríkjunum þar sem að alríkisstjórnin hefur ákveðið vald yfir fylkjónum það er sama raunverulega svona átökin þar á milli þessar dreifstýringar og miðstýringar en í Evrópusambandinu er þetta alveg ljóst að ríkin eru fullvalda og það þarf að þess vegna er þetta endalausi samningar um að ná svona niðurstöðu og ef Ísland kemur hann inn sem að ég er ekkert endilega viss að það verður endilega Evrópusambandinu til góðs að þá hafa öll þessi ríki ákveðina möguleika til þess að stíga á bremsu ef það er eitthvað sem að þeim líkar ekki og þannig að hérna svona þannig er Evrópusambandið byggt upp og það hefur verið fróðlegt ef Íslendingar ganga inn hvernig þeir taka á því sérstaklega ef að hér komast í valda ef að þetta heldur áfram þannig að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur verði algjörlega á móti aðild að þá einhvern tíma komast í stjórn þannig að þetta er allt saman þetta eru svona spurningar sem við þurfum að takast á við en það verður eins og segi það eru sumir sem halda því fram að það sé alveg gefið hvernig þessi niðurstaða samning og Evrópusambandið verði og ef það var í þannig að þá var nú sennilega ekki svo mikið mótið í að hérna við séum að ganga inn í þessa vegferð ég held að það svona bendi til þess að þetta sé nú kannski ekki alveg gefið ef það var alveg gefið að við fáum ekkert út úr þessu samningum að þá myndu þeir sem að er á móti aðild segja ok, endilega semjið og svo verður það bara fellt þannig að það verður fróðlegt að sjá hvað gerist ef að því að ég er svona grunum að Evrópusambandið sé svona spenntara fyrir okkur núna heldur en var 2010 það er svo margt sem hefur breyst það er þetta fyrsta lagi þá var það skömm eftir hrun þannig að svo lega landsins eitthvað 2010 það er skömm eftir hrun og það var kannski ekki endilega mikið svona traust gagnvart Íslandi og þá vorum við svona sumanhætt á hnjánum skriðinn og vilja komast í skjól. Það er aldrei gott í samningsaðstöðu. Síðan auðvitað með núna með þeim breytingum sem hafa vorið á NATO og afstöðu Bandaríkjanna til NATO að þá er lega Íslands ekki lengur bara eitthvað sem að Bandaríkin vilja, það er líka en síðan aftur eru það nákvæðin prinsip sem Evrópusambandið getur ekki gefið eftir og þannig það snúast í samningar hvað eru tilbúinir til þess að hvað geta þeir gefið eftir og hvað eru tilbúinir til að gefa eftir og hversu mikið langar það til þess að fá okkur inn og það
það verður áhugavert að sjá hvað kemur út úr því en fyrst erum við auðvitað að samþykkja það að ganga í þessa vegferð. Ég vil það. Já, ég er Evrópusinni og er ekkert að fela það en hérna, ég er það ekki út af því að ég telja við græðum eitthvað óskaplega fjárhagslega. Ég bara tel að þetta samstarf hafi skapað friðsamlegri heim en ég mun auðvitað sætta mig við þá niðurstöðu sem verður. Ég meina það er ekkert annað í boði og ég er alltaf ekki að standa í að reka áróður í eina áttir aðri. Nei, ekki heldur, alls ekki sko. Nei, bara fréttamenn og sem sagt blaðamenn og hérna fræðimenn eiga ekki að standa í áróðri, þeir eiga að standa í því að koma aðstoða fólk til þess að taka svona rökrétta niðurstöðu. Þegar ég bað þau að koma hérna þá vissi ég ekkert afstöðuna til Nei, ég eins og segi ég hef verið Evrópusinni síðan á 10. áratugnum og það er bara mín afstaða en ég bara skil mjög vel og ég reyndar svolítið erfitt með að skilja þetta upplifn núna sko að því að hérna og ég er ekki alveg vissum sko hver niðurstaðan er ég held að sé ekki endilega klókt hjá þeim sem eru á móti aðild að eyða svona miklu púðri núna. Ég held að það sé betra þannig svona keep you powder dry eins og sagt betra en við erum að sjá til að það hefur verið svo stórkostlegar yfirlýsingar núna ef að það reynast ekki rökum reist þá dregur það úr svona þínu svona slagkrafti skoðana en eins og ég segi ég óttast svona hörð átök já það er auðvitað eitthvað til að óttast af því að lýðræði gengur út af það eins og ég segi þú verður að sætta þig við það að þú verður stundum halloka í deilum og hérna en ég getur líka sagt að innganga þessara mörgu ríkja sem gengu Evrópusambandið þannig að lokaldastýrsins að það voru mikil átök í þeim löndum sem leiddu ekki til upplausnar en við búum að sumleita öðrum tími núna. Það eru svona meiri það er heiftúari deilu núna heldur en áður voru og svona og óbilgjarnari og þetta kemur fram í svona bara hvernig þingmenn til dæmis tala hvern annan þannig ef við viljum verja þetta fjörug okkar þá verðum við að gera svo vel að hafa fyrir því. Herru Bjallarhingir, næsta atriði Rauðabórsins býður þetta að komast til loftið en Guðmundur Hálfdanarson þakka kærlega fyrir komuna. Takk. Og sæla sinni. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Já, þá er komið að því að ræða skólamál. Ég sá það einhvers staðar fyrir örfáum dögum eftir að þingi lauk að félag framhaldsskóla hélt því fram að ríkisstjórnin verði að draga saman framlög til framhaldsskóla 7%. Þetta komur svolítið óvart. Ég hef ekki orðið varðið þetta annars þar í umræðinni, svona stórfellda niðurskurð í skólamálum á sama tíma og við fengið að hlusta á að það sé mikil þörf á því að endurreisa skólan, að styrkja það og efla. Hingaði kominn Guðjón Hreinn Hauksson sem er formaður félags framhaldsskólakennara. Er þetta rétt? Já. Mikil niðurskurður? Þetta er bara óboðslegu niðurskurður framundan. En af hverju verði ég svona hissa? Af hverju gerist þetta bara þegjandi og hljóðalaust? Já, þetta reyndar við búum náttúrulega í okkar hellum dálítið. Umræða er erfitt að stýra umræðu og hafa áhrif á hana. En við höfum skrifað greinar, við höfum sendt pósta á alþingismenn, fjárlaganemnd, á allsherjar- og menntamálanefnd og alla þingmenn
og höfum í rauninni kvartað yfir þessu núna í rauninni í nokkur ár sko, að stefnan þessi og sömuleiðis eins og við kannski förum yfir hérna á eftir að þá hefur sagan verið í okkur mjög í óhag varandi fjármögnun í framhaldsskólunum. Ég bara kannast ekki við umræðina hérna, við eyðum allt og miklu fé í framhaldsskólana, nú verðum við að fara að skera það niður. Það er eins og stjórnvöld hafa heldur ekki sko kynnt sinn málstað. Nei, sko ég get alveg sagt að fyrir ekkert nema bara árið 2 þá stóð mikið til að hélt ég í menntamálum hérna og við vorum í dálítið góðu samtali við stjórnvöld mikla uppbyggingu í menntamálum í landinu, fjárfestum í framtíðinni og var svona slagordaltið og við vildum móta framtíðina saman, þetta var líka slagord okkar í KÍ. Okkur fannst við vera á býsna góðri leið og í góðu samtali en síðan alveg ljóst að aðhaldskrafan og krafan það eða loforðið hallarlegs fjárlög á að gangi yfir allt og það kallar á ákveðna forgangsröðun og þar höfum við í framhaldsskólanum hreinlega bara, okkur hefur bara hent fyrir borð. Og talandi umræðuna sko, það alveg rétt, þetta verður ekki hlotið neina athygli nema Morgunblaðið elskar neikvæðar fréttir af skólamálum og hefur birt töluvert af þessu. En mókin náttúrulega ekki það málgagn sem var einu sinni. En svo umræða sem hefur verið skólamál hefur verið mest grunnskólana. Það framhaldsskólarnir hafa ekki verið svona ofarlega. Nei, það bara rétt. Við erum stundum kallað týnda skólastigið og ég held bara að sé verið að grafa okkur bara núna. Þetta er bara skelfilegt ástand sem blasir við. Þú dregur upp mjög svona dökkamynd og þú komst með svona gröf fyrir þá sem að horfa á okkur í sjónvarpi eða geta séð það. Já. Þannig að við svona aðeins labbi gegnum það en við förum náttúrulega kannski yfir þetta fyrir þá sem eru að hlusta í útvarpinu. Þú ert fyrst með fjármálaáætlunina. Já, þetta í rauninni bara svona, þessi mynd nú, ég sett skjaldarmerkið og stjórnarráð Íslands á þetta, en þetta í rauninni Excel útgáfa okkar innan KÍ, þar sem við erum að draga saman tölurnar upp úr áætluninni og þær sýna mjög svarta mynd framundan. Þetta við erum að tala á næstu árum, 27, 8, 9, 30, 4 ár, að þá svona jafnaði milljarður sem á taka af framhaldsskólunum. Og þá ertu ekki með þetta verðtryggt eða þetta tala að... Jú, þetta á föstu verðlagi. Já, föstu verðlagi 26 og eins og fjárlögin eru bara... Og framlögin eru rúmir 50 milljarðar. Já. Þannig að 1 milljarður ári svona 2% samdráttur. Já, ár eftir ár. Einmitt, og næstu árin og við sjáum að þetta í rauninni eru kannski 2 liðir og það annars vegar það sem heitir rekstur og tilfærslur og svo hitt sem heitir fjárfesting. Og því hefur verið slegið upp og meira sé af einum af menntamálaráðherrunum sem voru nú starfandi hérna síðustu mánuðina. Það var Ragnar Þór Ingólfsson sem stóði í þingsal og svaraði fyrir þetta í fyrirspurn og þar segir hann að þetta sé í rauninni ekki neitt, það sé aðalega af fjárfestingaliðnum sem verið að skera. En þessi mynd sýnir bara mjög skýrt að fjárfestingarliðurinn, hann rétt 1%, 1,5% kannski af heildinni og það ekkert verið að skera hann í rauninni niður. Það verið í rauninni að vera fjárfestaðins í verknámshúsum vonandi og vonandi að það rætist. Því átaki, það var ráðherra sem ferðaðist og boðaði það. Já, og það miklu eldra baráttumál og í rauninni miklu eldri áætlun, 22-3 þegar Ásmundur Einar komið fram með það. En sko, rekstur og tilfærstur eru 99% nánast af þessu öllu saman og þar heljarinn að niðurskurður framundan og allt upp í 8% á þessum 4-5 árum. En börnunum að fækka? Nei, við búum núna, árgangur sem kom inn núna síðast ár, hann var með árgangur inn í framhaldsskóluna og þessi slær honum við sem að koma inn næsta haust. Þetta eru 2 stærstu árgangar Íslandssögunar og þetta kallaði stundum hruns börnin. Já, sem eru til í rauninni. Já, svona, en síðan hefur stundum verið því slegið fram að
að það verði síðan einhver fækkun. En þá verið að einblína á fæðingartölur í þjóðinni. En við hins vegar erum náttúrulega, við erum miklu fjölbreyttari þjóð en svo og hér mjög margt að gerast og svo ekki bara þannig að nemandi sé bara nemandi, heldur eru nemandur fjölbreyttir, hafa mjög fjölbreyttar stuðningstarfir og þær hafa aukist mjög mikið. Fólk sem á við segjum ýmiss konar áskorunir vegna fötlunar af ýmsum toga eða geðrænna erfiðleika eða annars, þeim fjölgar mjög mikið og við þurfum að halda mjög vel utan það fólk. Sömuleiðis eru innflytjendur eða fólk af erlendum uppruna sem að hefur ekki íslensku sem sitt móðurmál og þau eru nú orðin yfir 20%. 25% held ég mér að sé núna. Og það kallar á auki fjármagn og hvað þá síðan þessi markmið að starfsnám eða iðn- og verkgreinar og listgreinar fá auki vægi innan framhaldsskólans, þetta dýrasta námið. Þannig að þið eru með aldrei verið með fleiri nemendur og þó svo að þeim kunni að fækka eitthvað eilítið, það ekki búið við einhverju runi eða falli, að þá sem sagt, við getum sagt, kostnaður við að mennta hvern einstakling, það fyrirsjánlegt að hann muni aukast, þannig að heildarkostnaðurinn, þú myndir vilja sjá heildarframlögin vera aukast, ekki að minnka. Þau verða að aukast, það ekkert annað sem kemur til greina. Við erum bara, hér verið bara að kæfa framhaldsskólan. Ég hef stundu sagt, við höfum verið með sultarólina að sífylta herðana en nú erum bara komin hálsinn á okkur. Og þetta einfaldlega ekkit hægt. Vegna þess að við, og það sem blasir við að skólar eru að loka bókasöfnum, þeir eru að segja upp sálfræðingum, félagsráðgjöfum, stoðþjónustan sem að verður að fara að rísa í framhaldsskólanum, hún mun ekki gera það þarna. Námsbrautum verður fækkað. Skólar eru að taka ákvarðanir núna það að nemendur sem ætla inn á fámennari brautir, þeir séu einfallega fáir til þess að þetta standi undir sér og þess vegna bara klippt á þetta. Maður heyrir raddir sem eru bara ánægðar með það. Segja að það sé bara, ég man ekki hvernig þetta orða, 200 námsbrautir í framhaldsskólanum og þetta sé komið út í algjöra vitleysu, hver framhaldsskóli sjálfstæður, getur bara búið til sínar eigin námsbrautir og þetta sé komið bara út í ykkur rugl. Þannig að kostnaðurinn sem af þessu líka heyrir maður að skólan aðgreiningar sem að kannski tilheyrir grunnskólanum frekar, en hversu margir eru settir inn í framhaldsskólana, að það sé bara komin tími til að býta það af sér aftur. Já, þetta bara einhvers konar kimi í menningunni tel ég vera, sem að hefur ekki mikið í rauninni vægi. Við búum bara í... En hann stýrir svolítið umræðinni. Já, þetta eru háar raddir, ég skal taka undir það. En þetta við bara, það eru hér lög í landinu, það fræðslu skylda. Framhaldsskólar verða að vera öllum opni sem sækja þangað undir 18 ára og sömuleiðis þá erum við að bjóða upp á fjölbreytt verknám þar sem eru yfirleitt aðeins eldri einstaklingar sem sækja og þar eru langir biðlistar og plássum hefur fækkað eða þeim bara hafi ekki verið jú gott og vel, þeim hefur fækkað eins og hefur verið sýnt fram á en þeim bara ekki að fjölga nú hratt og þessi uppbygging sem stendur til voðalega sjáum við lítið af henni og voðalega gerist hún hægt. Það eitt varðandi kostnaði hvern nemenda. Verður þið varfið að nemendunum komi betur undirbúnir úr grunnskólanum eða verð? Þetta auðvitað bara, við sjáum auðvitað að PISA niðurstöður og annað. Ef við erum að skoða þetta út frá þessum kjarnafögum og PISA-rannsóknunum að þá sjáum við auðvitað að svona hefðbundin bakgrunnur eða hefðbundin undirbúningur nemenda ekki eins góður og hann var. Og við vorum sannarlega ekki að hjálpa með því að stytta námstíma til stúdentsprófs ef við ætlum að undirbúa nemendur vel fyrir háskóla eða annað.
Við erum með fleiri gröf. Já. Það er þróun opinberra fræðsluútgjalda með árin 98 til 2024. Já, mér langaði að sýna bara rétt aðeins hvernig þróunin hefur verið. Hér eru þess bara þróun opinberra fræðsluútgjalda þessi ár 98 til 24 og við sjáum þá á föstu verðlagi. Já, að og þetta er allt saman, allar þessar tölur sem ég með eru frá Hagstofunni. Og við sjáum sem sagt að heildar útgjöld til fræðslumála hafa frá 98 aukist 25% og þá er ég ekki með framhaldsskólan inn í þeirri tölu. Ég tek hann út fyrir svega og tek meðaltala af þessu. Svo er ég með framhaldsskóla stigið sér og þróun sem sagt, útgjalda til hans á þessu árabili og þar getum við séð að það er aðeins 78% af því sem var 98. Og ef við þrengjum myndina, förum á næstu mynd, þá er ég með aðeins minna árabil, 2012 til 2024 og þar sjáum við hvernig þetta gerist núna á síðustu árum þegar okkur var einmitt lofað endurreist framhaldsskólans í tengingu við styttingu námstíma til stúdentsprófs nema hvað að hér sjáum við að hér á þessum árum frá 19 sérstaklega þá er eins og renni bara allt undan framhaldsskólanum og hann þú þarft ekki að spyrja mig einlega þessu, þetta er bara staðreyndir málsins, hér er bara ekki vilji til þess að fjárfesta í framhaldsskóla. En maður sér svona sögu í fyrra grafinu að það er verið að auka svona og þið eldi það svolítið að nær toppi fyrir hrun. Síðan kemur hrunið og þá er skorið niður í öllum opinberri þjónustu og það fara allir niður en síðan byrjar annar hluti fræðsluútgjalda að rísa en þið hins vegar að síga. Já. Og þá ég meina það var að velta hvaða saga er þarna á bakvið að svona COVID og eftir COVID. Já. Að þá sé tekin ákvörðun það að draga úr framlögum til framhaldsskóla. Á meðan að það er ákveðin vilji á því að komast kannski nærri þeirri stöðu sem að var fyrir hrun í fræðslu útgjöldum almennt. Já, að þú spyrir sögu, þá er þetta kannski að fá næstu... Ég veit að við gætum ekki sett inn á þetta graf alla menntamálaráðherrana því það er skiptum þá svo ört að þeir kæmist ekki fyrir á grafinu. Nei, en við skulum hoppa til eins menntamálaráðherra. Förum í næstu mynd, þessa mynd og ég ætla að fá að lesa af því við viljum fara í söguskýringar að þá nefnilega var hér menntamálaráðherra árið 2016 og það bil Illugi Gunnarsson og hann skrifar grein í Morgunblaðið í október eða nóvember 2016 sem heitir Endurreisn framhaldsskólans og hann skrifar sem sagt og það er mjög gott að horfa á þessa mynd sem sýnir sem sagt, breytingar fræðslu útgjalda sem eru þá staðvirt á mann. Hér eru sem sagt í rauninni fræðslu útgjöld til framhaldsskólans miðað við íbúafjölda í landinu. Og þetta er á föstu verðlagi að sjálfsögðu. Og Illugi skrifar þarna. Þegar núverandi ríkisstjórn tók við sumarið 2013 voru framlög á hvern nemanda í framhaldsskólum landsins 900.000 krónur á verðlagi 2016. Á árunum fyrir hrun hafði aðhaldskröfu verið beint að skólunum. Á árunum fyrir hrun hafði þegar verið byrjað að skera niður. En í kjölfar hrunsins var gengið mjög hart fram gagnvart framhaldsskólunum og þeir skornir mjög grimmt niður. Og hann segir svo heldur áfram, þessi skelfilega lága tala sem blasti við sumarið 2013 stemdi öllu skólastarfi í voða og engar raunhæfar áætlanir voru uppi hvernig unnið yrði úr þeirri stöðu. Og nú kemur hann með áætlunina sem er stytting framhaldsskólanar, eða stytting stúdentsprófsins. Sem viðbragð við niðurskurði áran undan. Já, og þarna skulum við, og ef við horfum á þessa mynd núna, þarna sjáum við hörmungina 2013-14, þarna er verið að draga úr fræðsluútgjöldum til framhaldsskólastigsins. Og þess að geta að 2013 í febrúar skilaði Ríkisendurskoðun mjög svartri skýrslu framhaldsskólan. Þar sem að allt er í rauninni í kalda koli. Það eru þar 16 skólar af 28 eru í rauninni á hausnum. Og þarna er svo komið líka að við sem framhaldsskólakennarar förum í verkfall 2014.
Og þá kemur, sjáum við á næstu mynd, 2015 myndin, þar kemur græn súla. Þar var aukið inn til framhaldsskólana, en það vegna þess að við fórum í 17 daga verkfall og lögðum einfallega niður störf, alls verkfall í öllum framhaldsskólum. En það sem átt að gerast þarna... Við fáum grafið aftur? Já, ef við bökkum eina, þá sjáum við að það kemur inn auki fjármagn 2015, en það byrjar strax að seytla aftur út úr framhaldsskólanum. Þið þurfa að vera oftar í verkfalli? Við fjármögnum framhaldsskólanum nánast með verkfallum. Og það sorgar staðreind. Og ef við horfum tilbaka... En þessi 5,7% fóru þau til þess að hækka launin ykkar? Já. Þau gerðu það. Við fengum bara býsna góðar kjarabætur þarna. Ég ætla kannski að fyrir þá sem eru að horfa á þessa mynda þá eru rauðu súlurnar sem að ganga niður og það þá samdráttur í framlögum til framhaldsskólana. Grænu, þessar tvær, það hefur verið að auka og svo tröppugangurinn þar sem að safna saman niðurskurður margra ára og þá þetta komið niður í 25%. Já, þarna erum við að tala... Undir því sem að var 2013 sem að samkvæmt illuga var eiginlega hörmungarár. Einmitt. En þarna við skulum vera bara alveg sangjörn og ef við förum núna fram, þarna greinin hans frá 2016 og ef við förum eina mynd áfram, þá var ég aðeins búin að zooma þarna inn á orð, þar sem hann tilkynni nú endurreisnina. Nú liggur fyrir svo ákvörðun að það sem sparast við styttinguna mun ekki renna út úr framhaldsskólakerfinu. Þessi stað verður það nýtt til að hækka framlög á hvern nemanda. Og hann segir sömuleiðis, við munum auka framlög til framhaldsskólans og á hvern nemanda og það skýrt á myndin þarna uppi til hægri og hann segir og svigrúm er til enn frekari hækkana ef vilji stendur til slíks, segir hann. Og þarna sjáum við svo á þessari mynd sem uppi þessu grafi til hægri að þar ef við miðum við árin 8, 9, 10 2008 til 10 og tökum síðan þá tölu sem hann ætlar sér per nemanda að fjárfesta í framhaldsskólanum, þá þarf hann frá þessum árum að hækka yfir 50% og yfir 60% í rauninni. En ekki bara munur á því hvernig hann hugsar hvern nemanda og hvernig þú hugsar það? Hann styttir framhaldsskólan úr 4 árum niður í 3 og hann segir þá að þar með hann að hækka framlög til nemanda á hverju ári. Já. En þú kannski eftir að meða við nemendan í gegnum. Nákvæmlega sama hlutin. En hvað varðum peningana? Sjáum bara næstu mynd, sjáum hvernig sagan og hér erum við að tala útgjöld per nemanda. Heildarútgjöld til fræðslumála per nemanda. Já, þetta bara breytingin á hverju ári. Ég spyr út af þessu með að styttingu framhaldsskólan, hvort þetta sé útgjöld á nemandan í gegnum allan skólan eða bara á hverju ári? Þetta árlegt framlag. Þannig ætti að koma með að við svona hvernig Illugi kynnti triksið að stytta framhaldsskólan. Þannig ætti að koma þriðjungsaukning á framlög á hvern nemanda. Já, á nokkrum árum hefði það átt að skila sér til 21. Og hann gerir það þarna 2015? Já, sjáum bara, ef við skoðum stöðuna 2007 til 2009, við sjáum þarna þetta svona cirka í einhverjum stað. Það var þarna sem við ætluðum að miða við þarna áðan á myndinni, að þetta yrði að hækka 50-60%. Þarna áfram lækkar þetta og við förum í þetta verkfall 2014 og þarna fer fram styttingin samhliða. Og hér sjáum við grænu súlurnar allar, þetta bara æðislega jákvætt, hér hækkar framlag per nemanda inn í skólana og gerir það bara ágætlega. 2019 kemur fram svona eiginlega síðasta svona hækkun til framhaldsskólana, nema hvað að hún var svo étin upp af breytt fyrirkomulagi í húsalegu framhaldsskólana. Þess að þar fór fjármagn úr einum vasa í annan og nú sjáum við allt frá 2019, gengur þetta allt tilbaka og við erum bara á sama stað og 2008, 2009 og þarna sem við sáum á myndinni áðan. Við höfum ekki hækkað hænufett per nemanda. Ok, það sem við sjáum á myndinni að það hefur verið niðurskurður í framhaldsskólanum fyrir hrun. Svo þegar hruni kemur, þá það svolítið stórkallalegt. En síðan tröppugangur upp
og mest verður breytingin á þessu grafi vegna þess að þetta að sína heildarútgjöld á hvern nemanda, þannig að stytting framhaldsskólans veldur gríðarlegri aukningu. Já, og ég held nú líka að verkfallið sem við fórum í 2014 hafi skilað í rauninni jafnvel meira en þetta. Enda svo tilhneigingi til þess að draga strax úr þessu leið og hægt. En í grænu súlunum, þar sem að þetta er á upplið, að þá þú að segja að þá var breytt fyrirkomulaginu þannig að það var farið að rukka skólan húsanlegu í skólan? Það er í 2019 í rauninni sem að það gerist. Þannig að það getur upp að 2 síðustu grænu súlunar kannski? Já. Og síðan erum við frá 2019 svona á jafnri niðurleið. Já, og bara ef við erum að tala per nemanda, skoðum við aðeins, förum bara aðeins á næstu mynd og þá sjáum við 2 línur og hér erum við að skoða heildarútgjöld til fræðslumála í landinu á nemanda á öllum skólastigum og rauða línan er meðaltal allra útgjalda til fræðslumála per nemanda sem í skóla og það alveg frá leik og upp í háskóla. Þannig eru framhaldsskólar inni. Og þarna sjáum við að rauða línan, hún sýnir meðaltals fjárfestingu íslenska ríkisins, hins opinbera, per nemanda í landinu. Og þarna sjáum við svo á bláu línunni að við erum í framhaldsskólanum sífellt undir meðaltali og þetta af því ef við förum í alþjóðlegan samanburð þá stenst þetta engan veginn vegna þess að framhaldsskóla nemendur sem eru gjarnan að fara inn í verknám og fleira kostnaðarsamar greinar kostnaður per nemanda í OECD-ríkjónum að jafnaði miklu hærri á framhaldsskólastigi heldur en á öðrum skólastigum. Heldur en meðaltali á öllum. Já, en þarna, og ef við skoðum aftur eitthvað cirka 2007, 8, 9, þar og þetta allt á verðlagi 24, þar sjáum við að kostnaður per nemanda í framhaldsskólum eru hér 2.060.000. Núna, 2024, hefur þetta í rauninni lækkað aðeins. Þannig að loforðið endurreist framhaldsskólans ekkert og það stendur ekki steini við steini í því. En stytting framhaldsskólans kemur hann inn í og það ætti að vera líklega svona stór aðgerð sem hefur áhrif á grunnskólan. Hann þarf að undirbúa nemendur betur til framhaldsskólan. Það stóð til, já. Það stóð til. Þannig að hluti af ávinningnum ætti að renna þá í grunnskólana. Það verður kannski óeðlegt að allur ávinningurinn sæti eftir í framhaldsskólanum. Það kemur líka aukið álag á háskólana, gæti ykkur sagt. Það var eitthvað aldrei hugsað þannig en stundum heyrir maður í umræðinni eins og að háskólinn sé að velta fyrir sig að taka upp eitthvað svona brú í upphafi að undirbúa nemendurna betur fyrir háskólanámið? Já, það er fínt þú nefnir hana nefnilega. Við þurfum endilega að ræða hana. En við sjáum að í kjölfar styttingar 2014 þá hækkar framlag per nemanda eins og boðað var. Og við sáum þarna stígandan í þessari línu. 2019 þá verður bara rapið aftur. Og þannig að hér hefur þá framhaldsskólinn enn og aftur verið látin sitja eftir og það dregið úr framlögum þangað. Bara rétt árum við komum að þessu sem við tala, af því sem við tala að þá langum við aðeins að sína bara næstu mynd og þá skulle fara að hætta þessu talna sukki hérna. En við sjáum af því að og þú varst aðeins að koma að því að hugsanlega eru önnur skólastig, vel grunnskólinn og háskólinn að taka eitthvað eftir að skólinn var styttur eða til stúdentsprófs. Já, það leggur álag á þá sem eðlilegt að þeir fái einhvern veginn bætt. Já, ég hef ekki heyrt talað þetta áður fjárhagslega, svona, alls ekki, enda var ætlunin í rauninni og loforðið að þarna kemur inn auki fjármagn per nemanda. En við sjáum að innbyrðis hlutdeild framhaldsskólastigsins af fræðslukostnaði. Við vorum hér aldamótin og lengi vel í 20% af heildar af hlutdeildinni frá leik og upp í háskóla. Nú staðan orðin þessi að við sígum sífellt meira og meira aftur úr og erum komin niður í tæp 14%. Og hver hefur þá hlutdeild hvers hefur aukist? Er það háskólinn eða? Í rauninni allra hinna.
Ég ákvað að vera ekki með línur annar, ég ætla ekki að vera beint í einhvers svona samkeppni við önnur skólastig. En af því að þetta bara við verðum að fjármagna framhaldsskólastig og sko þegar við erum að skoða sko út frá vergri landsframleiðslu sem ákveðin mælikvarði, þá hefur að hafa heildarframlög til fræðslumála verið á bilinu 6-7% af vergri. Við sígum sífellt niður og við þar og það í rauninni lokamyndin sem þú mætti kannski henda upp. Bara hér sjáum við þetta út frá vergri landsframleiðslu. Hér þetta í rauninni niðurgangur framhaldsskólans. Við sjáum það að við erum komin undir 1% af vergri. Þannig að athygli á framhaldsskólan, fjárhagsleg, bara stefnumótandi og bara í rauninni í öllum skilningi að framhaldsskólan ríkir algjört stefnuleysi. Og það háalvarlegt mál. Þegar við erum að sýna svolítið sögu að þegar við erum svona gröf að þá fer þetta hæðst upp í 1,4% af vergri landsframleiðslu árinu 2003, 2002, 2003, 2004 eitthvað svo það var. Já, og þá kemur niðurskurðurinn sem að Illugi vísaði til fyrir hrun. Þannig að einhverju leyti þetta náttúrulega útbólgin landsframleiðsla fulla froðu. Þannig að í sjálfu sér væru við í verri málum ef þetta hefði ekki gefið eitthvað eftir. En það hins vegar augljóst að það var bara niðurskurður á meðan að við Íslendingu var sagt að við ættum eiginlega alla peninga í heiminum. Að þá var samt verið að skera niður til framhaldsskólanna. Síðan kemur hrunið og þið fáið högg eins og aðrir. Sumir hafa fengið bót, svo niðurskurður sem var í opinberri þjónustu eftir hrunið. Að sumum tilfellum hefur það náð að jafna sig. Það ólíkt innan kerfana, það mjög ólíkt innan heilbrigðiskerfisins. Það líka, eins og þú ert að segja hér, mjög ólíkt innan menntakerfisins. Og síðan kemur þarna eftir sameiningu með styttingu framhaldsskólans að það leiðir reynilega til niðurskurðar. Bara við óttuðumst auðvitað þetta væri bara sparnaðaraðgerð og hún kemur svo greinilega fram í þessum tölum sem ég hef komið fram með að þetta var bara sparnaðaraðgerð sem heppnaðist en framundan fjárhagslega fyrir ríkið. Hún það skilur eftir veikar í framhaldsskóla. Akkurat og hverslags fjárfesting það í framtíð þessa lands? Af því að hér eru fólk að fara að reyna að sérhæfa sig, fara inn á einhverja brautir sem þá vonandi skapa landinu hagsæld og eitthvað, en sko hér það engin slík hugsun í gangi, bara reynd ekki. Mér veit ekki, kannski voru peningandi notaðir í eitthvað annað, kannski fannst einhverjum í stjórnvöldum sniður að lækka skatta á fyrirtæki svo að þau myndu búa til aukin verðmæti. Ég kann ekki alltaf þessa stjórnmála kenningar sem að vaða hér uppi. Nei, þetta bara sýnir forgangsröðunina og við í framhaldsskólanum erum ekki þar ofalega á blaði og framundan af því þessi saga sem þessar tölur segja sagan bara ein hörmungarsaga nánast en framundan alltaf 8% niðurskurður, milljarður á ári, 2% á ári næstu 4 ár og það löngu komið inn að beini í þessu og við erum bara framundan næstu ár þegar við höfum mjög brýnt verkefni að sinna alla okkar nemendur sem í framhaldsskólanum, bjóða þeim aukið námsúrval. Þá erum við bara ekki að ná því með þessu. Stærsta stökkið upp á við var í kjölfari á verkfalli sem þið fóruð í. Já, og við sjáum annað líka. En þú sagðir að megnið að því hefði bara farið í því að hækka laun kennara. Maður séð það í kjarabaráttu kennara í Bandaríkjunum og líka í Bretlandi, þar sem náttúrulega lögð áhersla á að hækka laun. En það líka lögð áhersla á eins og endurreynst skólakerfisins sem að kóðna niður eftir áratugi af niðurskurði nýfrjálsíkjunar. Og þá það kennarasamtökin sjálf sem eiginlega taka að sér í samfélaginu að verja skólakerfið. Gegn stjórnvöldum sem eru meir og minna bara að skera niður til þess að geta lækkað skattaleglega á fyrirtæki og eitthvað. Þannig að eina leiðin til þetta snúi við má vera að þið farið í verkfall og þið farið þá í verkfall sem að
kannski að 2/3 snýst að hækka launin ykkar, 1/3 að bæta raunverulega aðstöðu nemenda. Já, þú spáir fyrir. Svo ég er bara að segja, ég meina svona er samfélagi stundum, það gerist ekkert nema að eitthvað berjast fyrir því. Nei, það er bara hárrétt. Og ef ekki er að berjast fyrir einhverju, þá gera stjórnvöld ekki neitt, þá bara er að þjóna hinnum þögla valdi. Já, hér er, sko, það er alveg, af því að ég vitnaði hérna í tvenn slagorð hérna, kennarsambandsins núna undanfarið. Við, hérna, í kjarabaráttunni hérna fyrir 2 árum, þá hérna settum við á stað átak sem að hét í rauninni fjárfestum í framtíðinni. Og núna, og við sjáum að þessi myndum að það er ekki verið að gera það, sérstaklega ekki framhaldsskólanum. Við fórum svo aftur af stað og reyndum að kalla eftir samtali nákvæmlega það sem skiptir máli, skólan okkar og bara stefnu í skólamálum. Mótum framtíðina saman var okkar slagorð. Við sjáum þetta bara ekki vera að gerast og það ríða hér yfir hamfarir í menntamálaráðuneytinu og ég ætla ekki að fara, það geta komið upp veikindi, það geta komið upp hvað sem er, en staðan burt séð frá öllu er hræðileg. Við getum ekki haldið svona áfram að við skiptum með menntamálaráðherra á 2-3 mánaða fresti og hver sem kemur nýr inn hefur sínar eigin áherslur sem eru ekki byggðar á áratuga langri stefnumótun. Heldur bara dittin og dattin þetta og hitt. En þeir ráðherrar sem að koma inn með svona sínar hugmyndir og Inga Sæland sannarlega einn af þeim. Þau koma með hugmyndir sem eru svona innan úr umræðunni sem að mér virðist að stóruleiti snúast það að sko stefnan sem hefur verið rekið í skólamálum hefur verið röng. Þannig að við getum ekki byggt ákvarðanir á þeirri stefnu sem það er. Þess vegna kemur fólk alltaf inn með einhverja svona sem að virka svolítið sem eitthvað svona skynditricks til þess að gera það. Og svo er líka ríkjandi í umræðinum skólamál að kennarunum sé sístaföld og treystandi fyrir börnunum. Þannig að þurfi eiginlega að koma einhver stjórnin í skólakerfið sem að berji niður áherslur af því að þú fórst að fara yfir slagorð kennarasambandsins. Ég held að það séu margir sem hafa tekið þátt í þessu umræðu sem að telja það bara við ættum allra síst að beygja okkur undir kröfu kennarasambands. Já, það er náttúrulega mjög sorglegt og við sjáum vegna þess að þú talaður nýfrjálshyggjuna áðan að sem sagt, það er alveg merkilegt að svona, þegar ég var að byrja minn feril í þessu félagi 2014 má segja, þá var hér ráðstefna og Illugi Gunnarsson opnaði þá ráðstefna meira að segja og þá kom hér virtir fræðimenn að utan sem voru að vara við einhver sem að þeir kölluðu Global Education Reform Movement og skammstöfun var GERM, GERM, sem er svona eins konar vírus eða síkill og það var akkurat ný frjálshyggjusíkill eða veira sem að horfði bara í hagkvæmni og í rauninni míkróstjórnun á því sem að kennarar ætti að gera. Það ætti að vera að ríkið ætti að ráða nákvæmlega hver námskráin væri og þetta var mæla kennaran einhvern veginn til þess að láta og halda þess að maðurinn með budduna, hann ætti að stjórna skólakerfinu. Það er svona fagleg sjónamið ykkar lent í ógöngum með hlustuðu. Já, nema þarna á þessari ráðstefnu þá erum við nýbúin að taka þannig séð upp ný lög, skólalög, bæði grunn- og leik- og framhaldsskóla 2008, það var ný námskrá 2011 og hún var endurnýjuð eða endur útgefin 2015 og hún er akkurat í þvert á þessa átt, þessa nýfrjálshyggju og gefur traustið út til skólana og sem að eins og þú myndist á áðan að það getur verið að það hafi orðið of mikill fjölbreytileiki þess að varandi námsbrautir í framhaldsskólanum og það getur alveg verið en hins vegar þá byggðum við þarna upp mikið trausti kennara til skólana og við höfum staðið okkur bara mjög vel í því að gefa öllum nemendum kost á góðri menntun. En það sem að ég sé akkurat vera að gerast í umræðinu núna sem að dálítið mikið stýrist af
já, bara í rauninni frjálshyggju og viðskipta sjónarmiðum. Það er bara viðskiptaráð og Morgunblaðið sem eru svona kirkjur nýfrjálshyggjunnar. Já, og hér er verið að setja á borð fyrir okkur einhvers konar hagsemi sjónarmið, viðskipta fræði skólastigsins og tækni stjórnsýslu fyrirtækja, hvernig ég halda utan stofnanir. Já, en sjáum svo líka eins og öll þessi umræða einkunnir, að það skipti öllu máli hvort einkunn er gefin í bókstöfum eða tölustöfum, og þá er umræðan látin hverfast einhver kjarnafög sem eru alltaf sem sagt, þau eru mannanna verk. Það er eitthvað sem ræður því hvaða fög eru kjarnafög og hvaða námsefni á að kenna. En er ekki svona þokkaleg sátt það? En er ekki þokkaleg sátt það að kjarnafögin séu íslenska stærðfræði? Er ekki sátt það? Það getur alveg verið að svo sátt sé. En ef við ætlum samt að miða allt skólakerfið út frá því að það sé að það fólk sem nær hæstum einkunnum í stærðfræði, íslensku, dönsku, ensku skulum við segja, náttúruvísindum, nú er mikið tala STEM-greinar, ef að það fólk sem nær hæstum einkunnum á þessum bóklegu sviðum, að það eigi meiri réttindi en aðrir til þess að komast inn í einhver ákveðna framhaldsskóla til dæmis, eða eigi að þeim skuli hampað með ákveðnum hætti. Svona er umræðan núna. Hér er einhvers konar úrvalshyggja sem við eigum ekki að taka þátt í. Þetta er ekki íslenskt þjóðfélag, það er ekki svona uppbyggt. Kannski var það þannig að þið skólamenn tölduð ykkur hafa snúið frá slíkri hugsun, en samfélagið bara eldi ykkur ekkert. Jú, ég tel nú að... Þarna úti voru bara ríkjandi hugmyndir að auðvitað ættu ég kannast við það bara í umræðinu kannski fyrir svona 6-7 árum, svona óttu að afburðanemendur fengi ekki þjónustu hjá okkur, að þið verður alltaf að þjónustu tossan. Manstu ekki eftir þessu? Þetta var mjög ríkjandi fyrir stuttu. Já, umheyrt þetta. Já, að sjálfsögðu eigum við að geta tekið utan alla, en skólakerfið á ekkert að miðast endilega við einhverja sem eru góðir á einhverju afmörkuðum sviðum. Við eigum að geta sinnt alla og það er okkar hlutverk. Og svo er það líka alltaf spurningin bara það líka að því að við eigum eftir að ræða núna örugglega þessar breytingar á brautskráningum úr framhaldsskólum. Vegna þess að það er að koma í ljós að framhaldsskólar eru ekki lengur stærstar einhverjar fókuseraða brautir eins og út af náttúrufræðibrautum núna sem að koma í ljós að opin stúdentsnámsbraut virðist vera svo stærsta og sú braut er eiginlega án einhvers konar viðmiða, án fókus. Heldur getur fólk valið sér einingar. Og þetta er kannski ein afleiðingin af styttingu framhaldsskólans vegna þess að fólk er farið að hugsa sér ég þarf að koma sem fyrst í gegnum hann á 3 árum örugglega og helst með bara nákvæmlega þessar 200 einingar innan skólans og þá skiptir engu máli hvað einingin gefur mér í rauninni að inntaki heldur bara, hún gefur mér þetta mörg stig og þá er ég laus úr framhaldsskólanum eftir 3 ár. Það er bara eina leiðin fyrir mig til þess að komast í gegnum. Það getur líka verið bara svona mentu niðurstaða. Ef ég á að ná þessu á 3 árum, þá verð ég bara að velja 3 áfanga í matríslu. Og taka 4 áfanga á sumrin og svo framvegis. Ég valdi matríslu bara til þess að ég vona þetta í móðgað engan. Telja að það veri létt eitthvað. Nei, en svo er líka þetta að eins og þú nefndir háskóla brýrnar áðan. Að til er skólastig sem fer vaxandi og það heitir viðbótarstig og það er í rauninni, það eru framhaldsskóla áfangar sem eru krafa til þess að komast inn í einhver ákveðna námsleiðir sem bíða, akademiskar eða aðrar og þetta skólastig vex og vex þannig að fólk er að átta sig á því að þessi krafa að klára stúdentinn á 3 árum að hún er skaðleg og kemur þá illa undirbúið að háskólanum þú svo allt í einu kemur út úr þessu og þið langar í skóla til Danmerkur en þið vantar meira að segja ensku
til þess að komast þar inn og hvað þá dönskuna eða inn í verkfræði eða inn í læknin eða hvað sem og þess vegna fólk hér gjarnan með fullri vinnu síðan eftir stúdentinn að sækja sér þessar greinar í staðin fyrir að við ræktum þetta hjá fólki að þú getur tekið þér þann tíma sem þú þarft í framhaldsskólanum og að við ræktum þá líka skólana sem staði og samfélög þar sem þú ert að læra en ekki að versla þér einingar. Það mættu ekki kalla þessa brýr illuga traðir því að þetta eiginlega, eins og þú ert að lýsa þessu, þá þetta beina afleiðing af styttingu framhaldsskólans. Þetta allavega ein afleiðing þess. Og sem að það nú komið fram hérna, ég veit ekki hvað ég hef fullyrt það, ég veit ekki kannski það rangt hjá mér, að það hefur auðvitað ekki verið gerð nein almennilega stór úttekt á styttingu framhaldsskólans, hvaða afleiðingar það hafði. Bæði á nemendunar, fjárhagslega, á stofnaninnar, á félagslífið, sálarlíf barnanna og þar fram til göttunum. Já, sko, það upp á menntavísindasviði hafa verið gerðar rannsóknir núna undanfarin ár og það alltaf að koma meira og meira fram af niðurstöðum þeirra. Mjög margar merkilegar niðurstöður en einmitt almennilega rannsóknir á því hvað þetta þýðir. Ríkið þetta gerir það sko. Ríkið gerir svona stórvægilega breytingu. Málamyndarannsókn sem var gerð eða könnun sem var gerð mjög fljótlega eftir þetta og ég man í rauninni ekkert hvað hún sagði. Það er lítið margtak. Herðu Guðjón, en framlög til framhaldsskóla hafa hækkað þegar þið hafa farið í verkfall, en nú eru þið nýbúin að gera kjarasamninga. Já. Og þið farið ekki til verkfall næstu 3 árin eða hvað? Ég ætla svo sem ekkert að segja það, en við munum sjá væntanlega, þegar við skoðum þessar myndir af ári, þá verður Hagstofan búin að afgreiða þetta og þá munum við sjá líklegast eina litla græna súlu fyrir árið 25. Þegar að bætt launakjör framhaldsskólakennara voru fjármögnuð inn í skólana. Þetta síðustu samninga. Já, en þetta er lítilvægt, veit ég, og svo stefnir í miklar ógöngur framöndan. Og við höfum sögu þetta, bæði frá aldamótum og 2014, að þetta endaði með miklum átökum og verkföllum. Og ég langar ekkert í það. Ég vil bara að fólk sjáu sóma sinni að fjármagna framtíðina hér. En þetta lífið barátta. Og núna síðast fóru öll kennarafélögin saman í kjaraviðræður. Og þótt að þú hefur ekki vilja vera að þú sért eiginlega reyna að ná einhverjum bútum af leikskólanum eða grunnskólanum eða framhaldsskólanum, vill ekki stilla því þannig upp. Má það kannski vera þannig að það sé bara betra fyrir ykkur að fara í sérstakt verkfall til þess að laga þessa stöðu, því að hún mun drukkna í sameiginlegri kjarabaráttu allra félagana? Sko, við förum náttúrulega ekki við höfum ekki farið í okkar aðgerðir til þess að fjármagna framhaldsskólann. Það er ekki staðan. Heldur það að launa kjörin. Ég var að benda ykkur á að kollegar ykkar í Bretlandi og Bandaríkjunum bara hafa hort á það stöðu að ef við ætlum ekki að horfa á skólan að koðna í höndunum á okkur, þá verðum við að taka upp baráttuna fyrir því að stjórnvöld brjótuðu ekki niður. Já, ég tek undir þetta og ég held að við sem kennarasamband og kennarasamtök og bæði sjálfstæð aðildarfélög innan KÍ og heildarsamtökin, að ég held að við þurfum að gera okkur meira gildandi í menntamálaumræðu og við þurfum að setja stefnuna skýrar og við þurfum í rauninu bara að lesa hana ofan í menntamálayfirvöld af því að þau hafa ekki neina stefnu. Þau eru bara að grauta í öllu einhvern veginn og það er ekki við sjáum enga heildarstefnu. Og hefur ekki verið lengi kannski? Það held ég ekki. Og verið mikið og þú nefndir á það hvað er oft skipt menntamálaráðar en það er ofta skipt menntamálaráðar í Íslandi heldur en forsætisráðara í Bretlandi og þykir það orðið eiginlega undur í heiminum. Og er bent á það sem raunverulega vandamál að valdi glundróða. En þess á glundróða hefur eiginlega verið í menntamálaráðundinu í 10 ára eða pluss. Skólameistari í Menntaskólans á Akureyri núna á hátíðinni 17. júní hélt magnaðaræðu, útskriftaræðu, þar sem hann akkurat lýsti því að þeirri skoðun sinni og hann er búin að vera skólamaður náttúrulega víða völl í fræðslustjóri, skólastjóri og nú skólameistari, að hann telur ríkið ekki hafa neina stefnu í menntamálum og ég get svo sannarlega tekið undir það. Mér finnst þetta ekki vera boðlegt okkar framtíð.
Herðu, Guðjón, takk fyrir að koma hingað að ræða framhaldsskólann. Takk sem leiðis. Og við ætlum að halda áfram að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í, hérna við Rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Hann er komið til mín Lárus Ýmir Óskarsson, kvikmyndagerðarmaður með meiru. Hann er komið hér áður að spjalla við mig og ef til fleiri við Rauðaborðið. Við ætlum að velta því fyrir okkur hvort heimurinn er að farast. Sæll blessaður, velkomin. Blessaður. Þetta er alltaf ágætt spurning að velta því fyrir sig. Já, það eru ýmsir á því að þetta geti verið. Já, og það sem ógnar honum kannski helst er sko, það er ekki vopnin. Það er það sem gerist áður en vopnin eru smíðið, ekki satt? Jú, sko, já, það er akkurat þannig. Það eru alls konar ferli í gangi, það eru alls konar strúktúrar, fjármálakerfi, pólitísk kerfi og annað sem að sko ala af sér alls konar vesen. Já. Þú ert maður á besta aldri, svona fann að fara að hægjast hjá þér á starfsæfinni. Í stað þess að njóta bara, þá ert þú að skrútinera þú ert að kynna þér alls konar efni á alþjóðavísu, þú fylgist með. Af hverju ekki bara 10 tær upp í loft og naga sólei? Þetta er bara náttúrulega bæði áhugavert og svo skemmtilegt sko. Og það er alls konar fólk út allt, mjög merkilegt fólk að skrifa og tala þessa hluti og og vissan átt það einhvers konar skylda mín gagnvart sjálfum mér og gagnvart afkomendum mínum og gagnvart því fólki sem við samferða að læra þetta og kannski svona í samtölum, svona miðla einum og öðrum punkti sem fólks augnabrúðuna aðeins ekki að segja, já, er það? Mér finnst áhugavert að þú segir að það sé skylda þín. Já, ég gæti náttúrulega vanrækt þessa skyldu, sko, ef ég vildi endilega bara gera ekki neitt og eins og segir, setja með tærnar upp í loftið, en þetta er bara ljúfskylda, skilur, þetta er bara, þú veist, þetta er, að því þetta er áhugamál. Auðvitað hef ég ennþá mjög mikinn áhuga á listum og kvikmyndum og öllu því, en meira og meira hef ég, sko, forsagan er svolítið svo að ég fór að fyrir einhverjum 30 árum síðan fór ég að hugleiða daglega og fór að lesa alls konar litteratúr í kringum það. Og komst inn í svona ákveðnar vangaveltur sem kallað integral vangaveltur sem síðan sem fjalla menninguna og þróun menningarinnar mikið og svona og í gegnum það hef ég síðan haldið áfram og núna eru menns og konur sem ég er að hlusta á og eru mikið að tala það sem að þau kalla metakrisis. Hefur líka verið kallað polykrisis. Hvernig þýðir þetta? Það er erfitt að þýða. Ég treysti mér ekki til þess. Sko, ég get lýst fyrirbrigðinu hvað það er. Þetta er sem sagt þetta ástand sem mjög margir skynja að það sé í rauninni þannig að þessi kerfi sem við nefndum áðan, það er að segja fjármálakerfið, pólitíska kerfið, loftslagsmálin, ójöfnuður á heimsvísu,
allt saman einhvers konar vítisvélar sem eru að færa okkur í öfuga átt. Það kemur alls konar viðbjóður upp, pólitískt og svo framvegis sem að við þurfum ekki að tíunda. Og þessi kerfi tengjast öll? Já, þau eru öll hafa, ég meina það augljóst að til dæmis að loftslagsmálin þau tengjast misskiptingu og peningakerfinu og svo framvegis. Þannig að það er alveg ljós, sko. En þetta er ekki bara þessi krísa sem liggur þá fyrir utan okkur, heldur hluti að þessari metakræsis eða metakrísu er það hvernig við upplifum hana, hvernig við skynjum hana, hvernig við skynjum heiminn og stöðu okkar í heiminum. Það er líka ákveðin krísa sem fólkin í því. Og það hefur verið talað þrenns konar viðhorf sem maður getur haft til ástandsins og það er talað nota orðið tragic, það er að segja eitthvað sorglegt eða skelfilegt og það er talað hugsunarhátt sem er pre-tragic eða það sem kemur undan sorginni og því slæma og það eru þessi sem að segja blessaðu góði, þetta reddast allt, tæknin leysa þetta og þetta verður ekkert mál og þetta, þú veist, ok, þetta er smá einhverjar mishæðir á veginum núna en þetta mun allt saman lagast. Og svo er það sem við kallað tragic, það er að segja þá ertu bara á kafi í þessu böli allu og lætur að hafa áhrif á þau og draga þau niður og þú ert í öngum þínum yfir ástandi heimsins og svo er eitthvað sem að og það eru heilu konferansandi sem eru þetta síðasta sem er post-tragic. Það er að segja hvaða afstöðu höfum við þegar við vitum af og gerum okkur grein fyrir þessu skelfilega ástandi sem er og er að versna en samt sem áður vinnum á fullu í að finna lausnir. Látum ekki ástandi draga okkur niður, heldur látum það frekar örva okkur til dáða. Já, af því að vitneskja getur valdið dóða á svartsinni, en hún getur líka, hvað maður að segja, kveikt í manni og hvatt mann til aðgerða. Já, og svo þetta fyrsta, það er náttúrulega afneitun. Já, og svo er afneitun mjög ríku þáttur í þessu öllu. Það sem er ekki að hjálpa okkur, Lárus Ýmir, er að við vorum áður með ákveðna stofnanir, hvað sem má nú þær segja, sem að skömmtuðu líðnum almenningi upplýsingar. Það voru fjölmiðlar. Það var ekkert internet, það voru bara fjölmiðlar sem að einhvern veginn, það voru sérhæfðir starfsmenn sem að auðvitað stundum höfðu hagsmuni að því að villa og skekkja myndina fyrir lesendahópið, áhorfendahópið eða hlustendahópið. En við trúðum áratugum saman á fjölmiðla. Að það væri kannski fleiri fjölmiðlar til gagns heldur en til Níls. En núna hafa þessir fjölmiðlar meir og minna bara hrunið, bara fallið í sprengjuregni. Það er búið að uppræta lífsbjargir heilbrigðrar fjölmiðlunar, segi ég. Og heilbrigð fjölmiðlun var þegar ritstjórn var fjármögnuð með áskrifenda valdi og svo voru líka einhverjar auglýsingar sem voru kannski 30% tekjum en áskrifenda módelið var 30-70% tekjum og það var trúnaðar samband á milli áskrifenda og lesenda og ritstjórnana og allt það. En þetta er allt saman meir og minna farið vegna tæknibreytinga, vegna ójafnaður, vegna menningarbreytinga og hver er þá einhvern veginn til þess að skerpa á því fyrir hinn almenna mann hvar hann stendur og hvar við og hvernig heimurinn stendur? Já, eitt kemur kannski annar stað, þetta er alveg rétt sem þú ert að segja og þetta er náttúrulega, þetta er mjög tengt með fjármálum, hvernig þetta hefur allt saman verið, ekki bara það að
tekjuöflun fjölmiðla erfiðari, heldur líka það að eins og við þekkjum bæði hér og erlendis að hagsmunaaðilar, fjársterkir hagsmunaaðilar að kaupa upp fjölmiðla og þar með verða þeir málpípa einhvers ákveðin sjónamiðs og þá fyrir traustið og þar með frétta umfjöllunin sem að kemur í viðkomandi fjölmiðli ekki engu marktæk vegna þess að hún litast af einhvers konar annarlegum sjónamiðum, þar að segja að það hefur verið að koma einhvers konar heimsmynd á framfæri í gegnum fjölmiðla sem að hugnast hvort sem það Donald Trump og Ellison-feðgar í Bandaríkjunum eða sjávarútveginni hér og Morgunblaðið þannig að Og ef fréttamennskan á þessum fjölmiðli ekki marktæk, því ætti þá fréttamennskan á þessum fjölmiðli að vera marktæk. Svona hrynur traustið. Já. Svo náttúrulega annað sem hefur líka haft vond áhrif og það er einfallega þessi samkeppnum athygli sem náttúrulega hefur aukist með félagsmiðlunum, þar sem allir að fá því til að smetla á, það er náttúrulega bara hlægilegt að fara inn á Facebook og hefur okkur að tengla og maður þarf að smetla á alls konar tengla og sverja sig inn í einhvers konar það maður hlaða niður alls konar upplýsingum manni til þess að maður fá að lesa einhverja grein sem manni finnst áhugaverð. Það er aldrei strax í upphaflegu fæslunni sagt hvað máli snýst, heldur alltaf reynt að vera að toga okkur inn og þessi þorsti eftir athygli sem leið þorsti eftir peningum og að ef það er smelt ofta frétt frá mér þá þetta græða á mér, þá eru fleiri auglýsingar sem sjá og fleiri sem geta gefið sína persónuupplýsingar til fyrirtækja og svo framvegis gegnum Google og allt þetta. Og til þess nota menn bræðibeitur og alls konar ódýr brögð. Nákvæmlega. Og en þessi barátta með athyglina hefur líka orðið til þess að sem ég veit að þú hefur hugsað út í og þið á samstöðunni hafi brugðist vel við. Það er að segja þessi þörf fyrir að það sé að þetta segja alla hluti á 3 mínútum. Skilur að það hefur verið að tala við eitthvað fólk eitthvað flókimál og þá bara svara svona, bara og svo bara farið á næsta mann. Skilur, í staðin fyrir að dýpka umræðuna og fjalla málin frá úr ýmsum áttum. Við þurfum næði til þess að skilja eða reyna að skilja veröldina. Já, og til þess að tjá okkur hana þannig að sé einhvers konar bitastætt innihald í því. Já, en af því að ég þykist nú vita það að þegar þú hefur verið að gera bíómyndir þá veltir nú fyrir þér sögunni og ekki mynd borin upp af einhverju sögu oftar en ekki. Já. Ég heyrði unga menn tvítugt lýsa því daginn, ég var að hlusta á kaffihúsi, ég þekki þess að stráka ekki neitt. Ég satt og var að skrifa einhverja sögu og þeir voru næsta borði og þeir voru að fara að koma efni frá sér á TikTok. Þeir vildu ná til fólks. Og samkvæmt því sem þeir sögðu, þá skiptir sagan sem þeir ætla að segja miklu minna máli en hvernig sá sem í mynd ber sig að, hvernig andlitið það er alltaf að vera að breyta stöðu í rammanum, þú ert að búa til svipbrigði, þú heldur athygli sem sagt TikTok neytandans með því hvernig þú færir andlitið til ég náði ekki alveg því sem þú voru að segja, en sem sagt orðin sem áður voru kannski alfa og omega, sagan, hvað er þessi munnur að segja? Ég heyrði ekki betur að þeim en að sagan sjálf skiptir minna máli heldur en fasið, andlitið. Já, þetta mjög áhugavert umfjöllunarefni og reyndar hefur þetta vissuleiti alltaf verið svona. Ég meina, við tökum bókmenntir til dæmis, þá hefur alltaf skipt rosalega máli hvernig það er skrifað, ekki bara hvað er skrifað. Og maður hefur sagt í sambandi við kvikmyndagerðina hefur sagt að þú getur gert ansi merkilega mynd ef þú ert virkilega góður listamaður og leikstjóri úr miðlungshandriti
og þú getur gert hörmulega mynd úr frábæru handriti. Og það fer náttúrulega, og það hvort það vel leikið, hvort það flæðið í myndinni sér rétt, hvernig myndin hérna, þú veist, hvort að myndvinnslan sé ætt við innihaldið og allt þetta, skilur. Og þetta gildir að það meira og minna allar listir, ég meina eins og bara músík, skilur, hérna, þú veist, það einhver sem að slæri gegn, skilur, ok, lagið sem hafa með ágætt, skilur, en það bara hvernig hann söng það og hvernig hann tjúkti það á sviðinu, sem að hérna, þannig að þetta í rauninni algjört mótið, sem þetta fer út í öfgar, þá skiptir það engu máli hvað sagt og bara einhvers konar svona yfirborðsmennska sem að hérna, og einhvers konar effektar og einhvers konar sem að, og það kannski það sem þú ert að tala að hérna, að þegar að innihaldið, ég var lengi vel hérna, þetta var svona, já, ég veit ekki hvort að þetta á heima hér, en hérna, það sem sagt var þannig að það var mikið talað það að, hérna, að það sem ég gerði væri, ég réði mjög vel við að filma og einhver mynd sem ég gerði var valin 7. besta mynd í heimi af einhverjum hérna, sem heitir International Film Guide og eitthvað svona. Hvaða mynd? En hérna, hvaða mynd? Þannig að ég fekk rosalega, Andra dansin heitir hún. Já, okay. Og hérna, ég fekk svona ofurtrú á sjálfum mér, kannski. Þannig að sem var á að fá. Já, þannig að hérna, ég ímyndaði mér að ég væri svo flinkur að filma og þetta væri, ég hefði slíka gullfingur að ég gæti gert gull úr nánast hverju sem er. Já. En leksían er náttúrulega svo að það er alveg sama hvað þú ert flinkur, það er alveg sama hvers konar hérna galdur þú getur búið til, með myndum og hljóði og svona, ef að það er ekki í botnin einhvers konar innihald, einhvers konar saga, einhvers konar mannesku innihald sem að fólk getur tengt við, þá verður það ekki neitt. Hvert er innihald Miðflokksins? Hvert er innihald Snorra Mássonar? Hefði hann orðið varaformaður í stjórnmálaflokki sem að 10-15% Íslendinga kjósa fyrir 10-20 árum ef einmitt hefði ekki verið vegna þess hvað hann er með rosaleg tök á myndmiðlunum sem hann notar og andlitið á honum, hvernig hann notar það. Ég held við séum mögulega á einhverjum öðrum tímum en við höfum nokkuð sem verið. Já, ég meina, Lene Riefenstahl, ég veit ekki hvort þú hefur talað hana, það var hún sem gerði alla propagandamyndina fyrir Hitler. Triumph des Willes og allt þetta. Og hún var alveg svakalega flink. Já. Og hún gerði alveg ótrúlega flottar myndir, alla til þess að hylla foringjan og hérna. Og þannig að þetta hefur sjálfu sér ekki ekkert er glænýtt undir sólinni. Nei. En það sem að mér finnst í rauninni umhugsunar verðast í sambandi við Miðflokkinn og Snorra Másson og þetta, það er að velta fyrir sig hvaðan kemur þetta fólk og þessi þörf þegar fólk til þess að dásta þessu. Þó hann sé hérna flinkur. Það sprettur úr reiði. Já, vannmætti, það er náttúrulega mjög djúp diskussjón að fara á kafi það alls saman. Það er ekki hægt að afgreiða það svona 1, 2, 3. Nei, einmitt. En allt tengist þetta vegna þess að ef við erum í brjáluðum heimi og ef hann er að farast, ef auðræðið er orðið slíkt, alltaf einn maður, Musk, hann er núna orðið trilljón, hann er fyrsti trilljónerinn í heiminum. Það er fjárhæð sem enginn skilur, hún er svo há að ef við ætlum einhvern veginn að bregðast við ójöfnuðunum og reyna að laga það sem hefur farið úrskeiðis, þá verðum við að skilja og þá verðum við að hafa einhvern vettvang til þess og það verður að vera traust og það verður að vera einhver von og einhver samheldni og eitthvað sem bindur okkur. Í augnablikinu þá sér maður ekki þennan sameiginlega flöt. Við erum Íslendingar, ég held því fram að við erum að sundrast með líkum hætti og bandaríkjamenn, bara miklu hægar en þetta er byrjað hérna. Já. Það er bara mjög gott að kíkja á einmitt Bandaríkin og sjá að bara þetta eigum við í vændum með einum eða öðrum hætti, kannski ekki eins íkt og ekki eins en hvað var það? Við búum náttúrulega að norrænu velferðar hagkerfi og
og skandinavískri sögu. Það er líka undan okkur sko, þegar ég var í Svíþjóð þá var svo hugsun sem var mjög sló mig að Ísland væri svona cirka 15-20 árum á eftir Svíum og það hefur allt saman komið skilur í hingað sem var þá í Svíþjóð en þannig að sko við erum náttúrulega sérstakt fyrirbrigði hérna út af þessari eyju og það hefur sinn sjarma og sína kosti sko en mér langar aðeins að koma inn á Elon Musk þú veist $1 trillion sko ef þú tekur $1 million og segir að það er einn dagur jafngildi einum degi þá er trilljón 32.000 ár skilur, svo stór er þessi tala og hagnaðurinn sem hann hefur fjármagnshagnaðurinn sem hann hefur af henni er $137 milljónir á dag og það sem hefur verið sagt og við þekkjum þetta svolítið frá Íslandi að þegar þú hefur svona ofboðslega gróðamaskinur sem að þá þurfa þeir að gera eitthvað við peningana þeir safna þess ekki bara á haug eins og Jóakim Önd skilur heldur þurfa þeir og þá fara þeir að kaupa fyrirtæki og eignir, húseignir og allt í einu skilur að því að búið að kaupa svo mikið af íbúðum og út allt og þá er fyrir börnin þín sem ætla að fá sér íbúð, skilur allt í einu bara komið eitthvað verð sem þau ráða ekkert við. Plúsa náttúrulega vextir í bönkunum alltaf eru þannig að það er engilega að fjármagna þetta. En neyð almennings verður business. Já. Húsnæðis kreppa almennings verður business. Og það eru til menn og það er engir aukveisar sem halda því fram að við eigum kannski í besta falli 10 ár eftir þar sem að einhver á eitthvað annað heldur en þessi 10.000 menn sem eiga yfir $1 milliard. Bara, þú veist, þú myndi ekki eiga íbúðina þína, skilur við. Nei. Nefnum þú hangir á henni, gaman sattir að ekki hægt að taka hana að þér. Eru þetta einhverjir svona lærðir menn? Er þetta dómstagsbámenn og fábjánar eða er þetta menn sem þú tekur raunverulega marka á? Sko þessi sem að ég var að sjá myndband frá sem heitir Gary Stevenson og hann er sem sagt gengið London School of Economics og dúksaði í öllum skólum sem hann var í og síðan var hann ráðinn 21 árs gamall sem að verðbréfasali inn á líklega í hvað heitir það hverfið í The City í London og hann sem sagt var algjör meistari í þessu kerfi þannig að hann var nokkur ár og eftir það kom hann út sem sko multimilljónir í pundum, stellispundum. En hann er algjörlega hættur því og er bara að tala og skrifa þessa hluti. Já, og hann er með hlaðvarp sem hann nýtur mjög mikil að vinsælda. Já, nákvæmlega. Og þeir eru að tala við hann, mjög áhugavert viðtal við hann margir sem hlusta á The Rest is Politics. Þar er hann í viðtali. Já. Þar segir hann sína sögu sko frá mjög fátæku svona working class bakgrunni í rétt fyrir utan London og þannig að þetta er engir skilur, þetta er engir 10 ár. Já, hann segir það. Hann náttúrulega hefur svolítið gaman af að stöða en hann segir það. Þetta er bara gengur svo hratt fyrir sig. Hann segir allt þetta fólk sem á yfir $1 milliard, þetta er eins og sko svart, hvað heita, black holes. Já, svarthol. Svarthol í efnahagskerfinu. Þeir soga til sín peninga og að því að meira, mikið kallar á meira. Það er að segja, þeir samanbyrð þetta, hann þénar $137 milljónir á einum degi. Sko, bara af því að eiga þessa peninga. Skrýmsli sem verður ekki stöðvað. Nei, hann segir það er bara eitt ráð og pólitíkusarnir eru svolítan auðmingir að þeir get ekki farið eftir því ráði. Það er að skattleggja þetta lið. Já, sem að allir hata að heyra.
jafnvel hér á Íslandi þar sem Já, við já, höfum það haft er bara- mjög sterkt Viðreisn má ekki heyra á það minnst, velferðarkerfi, Já. þá er þetta eitur í beinum. Já, hvað þá, Framsókn eða Sjálfstæðisflokkur? Já, ég spyr aftur hvað þetta er á það. Já, hann segir í þessu tilfelli er það til ráða allavega hluta til að skattleggja þá. Það er sem sagt bara með háum sköttum, skilur, þannig að að þau þurfa að borga einhvers konar eðlilegan hluta til samfélagsins. Og síðan er náttúrulega hitt bara, sko, ég ætla mér ekki þá dul og reyndar er eiginlega enginn sem að, sko, ef ég fer að tala hver lausnir geti verið, þá er ég hræddur að ég yrði svo háfleygur eða svo loftkendur að þér myndi ofbjóða. En sko, það sem þarf að gerast er það að, og þetta er svona til svona ákveðin metafóra eða líkingamáli kringum þetta sem að á sér stöður raunveruleikana. Og það er talað heilakvelin, vinstra og hægra heilakvelið. Og vinstra heilakvelið er rosalega svona marksækið. Það vill meira. Það vill ná í meira. Það vill gráðugt. Já, það er gráðugt, það vill gera díla. Þetta er bara hluti af þetta er í öllum, þetta er með þessi fuglum. Þessi skipting á milli hægra heilakvelsins. Og þess að við erum lýst hann með fugla, til dæmis að fuglinn sem að, sko, hann sér korn og hann fer og pikkar þau upp, kornin, meðan að hægra heilakvelið í honum er vart við, er einhverja hættur, er eitthvað að gerast, er eitthvað fallegu kvenfuglana, eða þú veist, og er sem sagt, sko, hægra heilakvelið er í samhengi og tengslum og stemningu, ljóð eru dæmigerð hægra heilakvelis, sko, félagsræðir eru vinstra heilakvelis, þú veist, og það sem að, sko, þeir segja, sumir er það sem við þurfum, og þetta er ekki þetta smetla fingri og koma þessi verk, við þurfum að endurvekja mikilvægi hægra heilakvelis vegna þess að það var í gegnum aldirnar mjög mikilvægt. Það eru síðustu 150 árin þar sem að, og kannski lengra, 200 ár, þar sem að, sko, vísindin koma inn og þar sem að, sko, og taktu eftir í þetta með núna, að það er varla hægt að tala nokkuð hlut af alvöru nema að setja mælan. Einmitt. Það þarf að vera, og þetta er dæmigerð vinstra heilakvelis pæling, skilur við. Og að tala meðvitundina og að tala hvernig þér líður og þetta tali svo loftkent og svo að þetta er einskis virði. Ef þú getur mælta aftur að þú getur sett einhverja díóður í hausinu okkur og mælta, ok, þá erum við að tala saman, skilur við. Og þessi hugmynd það að það sé ekki til nema sé hægt að mæla það, hún er náttúrulega stór hluti af þessum kúltúr sem er að keyra okkur í klessu, sko. Ég er sammála hverju einast orði. Ég vann á ríkisstofnun sem lagði bara upp úr áreiðanleika, fyrirsjáanleika og mælingum. Enguður. Það var ekki pláss fyrir neitt annað. Það er algjörlega glötuð stefna að einblína á það. Sko, þetta sem hún segir með hægra heilakvelið og vísindin, hvernig þau hafa ítt þessu út. Við erum að tala sko, svæði í heilanum sem að kyndir undir því sem að knýr okkur raunverulega áfram, er það ekki? Þarna er eitthvað svona mjög sterkt fagurfræðilegt, djúpt, er það ekki í hægra heilakvelinu sem að, hvað maður að segja, tilgangur lífsins birtist? Jú, eða allavega vangaveltur hann fara fram. Akkurat. Já. Sko, sem sagt, það er náttúrulega bara mjög einkennandi fyrir allt okkar líf, mitt og þitt og lengra aftur í tíman, skólakerfið, að verulegu leyti fjölmiðlarnir og skólakerfið, þetta er allt þjúnað inn á vinstra heilakvelið. Læra, þú veist,
konsúmera einhvers konar staðrendir og læra einhvers konar færni en að velta fyrir sér samhengi hlutana. Til dæmis ekki talað það við ung fólk að þeirra býður alls konar vandi og dásend í tengslum við annað fólk. Þú veist, samband milli karls og konu, vinasamband, hvernig talað það? Þetta er það sem gefur lífinu gildi og þetta bara tabú málefni vegna þess að það ekki hægt að færa þau í eitthvað graf eða eitthvað svoleiðis. Og bara ef við stöldrum aðeins lengur við listina, þá kreppu sem listin í. Ég var með söngtíma, ég var með teiknitíma, með þess að 2 í viku. Ég var með heilmikla umræðu í trúarbragðafræði dygðir og heimspeki. Það ekkert af þessu lengur kennt. Þarna gafst tími til þess að staldra við. Þarna gafst tími til þess að fá loft, hugsa, ná einhverju dýft. Við þurfum að rækta þessa hliðar mannlífsins. Þá verður þessi gegndarlausa ásókn í aðeins meiri peninga, alltaf meiri peninga og hún algjörlega ósíðandi, svo löngun. Henni verður aldrei fullnægt. Og það alls konar pælingar, ég meina það alls konar pælingar, getur farið út víðan völd, ég meina eins og til dæmis það bara að ýmsir sem hafa verið að velta svona hlutum fyrir sig segja að það bara sé algjörlega nauðsynlegt að hafa hvað heitir það, basic income, þú veist, allir fái lágmarksframfærslu. Já, lágmarksframfærslu, vegna þess að þá sleppur í rauninni lausri þessari kvöð að þurfa stöðut að vera eins og hjá mikið af fólki á Íslandi bara stöður í kvöðu bara yfirleitt að geta lifað venlegu lífi. En líka hinir sem eru búin að koma sér vel fyrir, þeir eru líka á kafi í að reyna að fá aðeins meira, fá aðeins flottara einbýlishús og svo framvegis, farið lax og hvaða nú þetta hít sem fullkomlega óseðjandi. Ef við getum staldra við og sagt, ég hér, ég hef allt sem ég þarf, mér liður vel, ég í góðum tengslu við mitt fólk. Nú ætla ég að fara að yrkja ljóð. Skilur þá þarf ekki að bera þið saman við nákvæmlega velta fyrir. Gildi lífsins felst í öðru. Heldur en að eiga meira. Það nákvæmlega þannig. Og ef við pælum að þessi sem gæja, hann Musk. Það eiginlega ekki til aumkunarverðar eða karakter sem meira fráhrindandi en hann. Hvaða sögu segir það okkur? Já, hann náttúrulega meistari vinstra heilahvelisins, stórmeistari vinstra heilahvelisins. Hann ótrúlega duglegur og klókur við að finna eitthvað sem að merkilega oft hann hefur líka slegið feilpúst. Þetta ekki geðfeldumaður? Ef þú sérð hann á sviði það sem var með mótorsöguna eða þegar hann var að helsa mér nasistakveðjum á sviðinu í Bandaríkjunum í kringum Trump og það, þá sér maður að hann nánast spastískur. Hann og ég ætla ekki að tala neikvætt þetta ástand sem að hann hefur viðurkennt að einkennir hann, að því það bara eitthvað sem fólk lendir í, en hann bullandi átískur, hann einhverfur. Hann kann ekki að tengja, skilur, sem náttúrulega lykillinn í hægra heilahvelis, alla tengingarnar og tilfinningu, þú mætir einhverjum og þú finnur víbrasjónir, skilur, og allt þetta, það hægra heilahvelis, skilur. Hann bara, það ekki þarna viðstatt í hans höfði, skilur. Þannig, en hann svona, hvað var það, tækni og svona, náttúrulega gríðarlega klókur og hefur náð árangri eftir því. Þannig að, hann að vissuleiti bara mjög umkunarverður maður, þó hann sé ríkasti maður í heimi, en hann má eiga það sem hann áskilur, en ég finna, guð minn góður, ekki hefði ég áhuga að eiga sem vin eða eitthvað þýðilegt, ég held að hann náttúrulega bara einhvers konar svona mónomaskina, skilur. Svo hvernig hann skýri börnin sín og... Já, þetta allt einhverjar ídegur sem að, þú veist, sem að X og Y og Q og P Já, ég og við sem eigum börn hugsum held ég oft það hvernig mun henni eða honum líða með þessu nafni, hvernig verður hans velferði, hjálpar þetta
nafn vegferð hans eða hennar í heiminum, sko. En ef hann hefur ekki, sko, þessa gáfu að sína samhygð, þá skiljum við betur akkur hann. Já, hann getur ekki sínt samhygð nema svona vitræna samhygð. Það er að segja, ég á að hugsa svona og það þýðir að ég gerir svona. En þessi sko, þú veist, það hefur verið gerðar, fólk sem er með þetta einkenni, sko, verið gerðið umfangsmiklar rannsóknir á því og ég vil taka fram að þetta er bara fólk sem lendir í þessu og við tala neikvætt um þetta fólk vegna þess að þetta getur verið bara gott fólk og svona, en það er bara skynjar heiminn öðruvísi, að það til dæmis var verið að testa fólk sem var með þetta einkenni þarna í Harvard og þau var sýndar bíómyndir, einhverjar ástríðufullar senur úr einhverjum kvikmyndum og eitthvað, sko, og svo komast þér að því að þið gáttu séð hvert auga, sko, fór og, sko, þau voru að horfa á, eða sá sem að vera að mæla, var að horfa á slökkvaran á veggnum, sko. Fannst hann áhugaverður, sko. Allt var í hassi milli ykkur kalls og konu í senunni, sko. Þannig að það er bara ekki áhuga á því, sko. Það er bara, þú veist. En maður þarf nú ekki að sína honum neina sérstakka tillitssemi, sko. Fólk sem er í Make America Great Again og hefur þá hugsýn sem að hann hefur margoft minnst á, hann er ekki lítilmagni, maður þarf ekki sérstaklega að vera varfærin, þótt ég skilið það sem múið að segja með þá sem eru með einhverfu og þannig að heilt yfir þá náttúrulega þarf maður að bera virðingu fyrir því hverju fólk hefur stjórna og hverju ekki. Já. En mér finnst bara svo áhugavert að sko þessi manngerð hafi náð öllum þessum auði og öllum þessum ítökum. En ef við tökum diskussjónuna sem vorum með rétt á undan, sko, þá er það ekkert skrítið. Heimur er sniðinn fyrir vinstra heilagvelið. Nú orðið. Meira og minna allt sem við höfum lært í skólum, skilur við að tróði okkur margföldun á töflunni og hvaða nú skilur við, að þetta er til þess að við séum effektiv. Þetta er svona Excel manneskja. Fyrir 200 árum ekki séns, samkvæmt því sem þú varst að segja, þá hefði þessi maður ekki náð neinu framgangi. Nei, það var ekki heimur sem að, sko, nú er hann náttúrulega duglegur og hann er vissulega klár, sko, hvað var það svona praktíska hluti, þannig, sko, en hann hefði náttúrulega aldrei orðið það sem hann er í dag með, vegna þess að þessi fyrirtæki, hans bæði bílafyrirtækið og geimfyrirtækið og annað sem hann er að gera, sko, svo er einhver hluti sem ekki, það var Neuralink, hann ætlaði að tengja, sko, heilan á fólki við gervitungl, það hefur hann ekki farið langt og svo ætlaði hann að búa til, undirgöng fyrir bíla undir Los Angeles, sem að, var í sjálfu sér áhugavert, en það er fullt af hlutum sem hann hefur verið að plana sem að verða ekkert úr og ég meina það bara, þú veist, þannig að hann er ekkert óskegull, en En það er ekki, sko, það er ekki við góð að búast þegar maður sem ekki býr yfir samhygð eins og viðstöðum að hann eignast þennan auð. Ég meina það er náttúrulega til hellingur af góðu auðugu fólki sem að lætur sitt fyrir renna til líknarstofnana og eikur lífskeiði annara. En sko, það hefur verið rannsakað og það er að það er sko miklu hærri prósenta af psykopötum í forstjóra stól heldur en annars staðar í atvinnulífinu. Og það bendir til þess að ákveðin svona psykopatía eða siðleysi hjálpi þér í þessu umhverfi sem að menningin hefur búið til. Fjármála umhverfið. Það er bara eitthvað sem að við getum velt fyrir okkur Það er kannski dálítið sorglegt, sko. Að halda áfram að velta því fyrir okkur. Já, ég skrifaði nú bók spillingu og þar hélt ég því fram að óbreyttu þá myndi stórútgerðin hér á Íslandi eignast allt og fyrirtæki utan sjávarútvegar og síðir skoðanir okkar. Þetta er það sem að Gary Stevens er að spá á heimsvísu. Þetta er bara íslenska. Ég setti það fram í ögrandi tóni og svona sem aðvörunar björlu en sko af því að þú ert að vitna í þessa gæja sko sem segja að þetta gerist á 10 árum þá
það alveg bara svona, já, ég var meira að sjá þetta fyrir mér á 50 til 100 ára. Hann veit meina að, og það gerist með fullt af öðrum hlutum í menningunni, út af þessari rosalegu tjáskipta vesenni allir að þá gerast hlutinni mikið hraðar heldur en þeir gerðust áður. Þá þurfti, þú veist, að skrifa bréf og, þú veist, og allt þetta. Núna bara brunar þetta áfram, sko, og þetta með peninga að kaupa, þeir eru alltaf með augun, sko, eftir gróðatækifærum, þú veist, nú kaupi ég þetta fasteignafélag af því að við erum með þessa, peninga sem við erum ekkert að nota. Ég meina, þeir verða að vinna þessi peningar, þess vegna kaupi ég fasteignafyrirtæki, sko, allt í einu á ég 70 íbúðir, skilur, og þannig að þetta og þeir eru snöggir, sko, þeir sem eru í þessu svona business, sko, þeir eru ekkert að, og það sko, ég heyrði eitthvað viðtal, hvort það var viðtal við eitthvað sem var að segja það, ég man ekki á hvaða stöð það var, sem var að segja að það væri aldrei afleitt að forstjórar fyrirtækja væru yfirleitt, sko, 55 ára eða aðeins eldri. Þeir ætti að vera, sko, 30, því að þá væri virkilegt spönk í þeim, sko. Og því að það er degð, allt gerist, sko, eldsnögt og menn veðji og séu djarfir og þannig að það er sá mekanismi sem gerir að verku að þetta, sko, að verður hröðun í þessari þróun, sko. Hún er núna á þessari, en hún er svona eins og, sko, hún hækkar, það verður hraðar, sko, sem það gerist. Já. En ef við erum að verða vitni að heimsendi jafnaðarmennskunar og jafnra tækifæra, hvaða hlutverki til góðs eða ills getur gervigreindin gegnt í þessum átökum? Það er of stór spurning kannski. Já, ég sko, það er náttúrulega bara, ég hef ekki færni til þess að koma með einhvers konar einfaldan spádóm það. Það er náttúrulega greinlegt að það eru mikla hættur af það. Já. Það er líka ýmsir möguleika að þetta kemur til með að létta fólki lífið á ýmsan hátt og svo framvegis. Var einhver að tala það núna sem var með einhvers konar fyrirtæki, hann með svona róbótafyrirtæki sem slær garða og ég held að hans er komin núna í það að vera, sko, með róbóta sem að þrífa svona bílastæðahús. Skilur, þá bara setur hann róbotinn inn í bílastæðahúsi og svo veður hann allt bílastæðahúsi og þrífur allt. Þannig að það er ýmislegt svona sem að er til þæginda en ég hef ekki neina yfirsýn þannig ég geti sagt neitt að viti það hvað verður. Það er mögulega önnur umræða. En eigum við að segja þetta gott, Lóru Simir? Já, ljómandi gott. Það er alltaf gott að velta fyrir sér á hvaða leið veröldin er og hún er á hættulegri leið. Já. Það liggur fyrir. En við viljum ekki vera vonlausir. Nei, alls ekki. Það er einhvers staðar er von að glæta og við getum lagt okkar litla mörgum til þess að aðeins að hnika þessi rétt átt. Já, þótt ekki væri með öðru en að yrkja ljóð. Eða spjalla saman. Gróðursetja tré. Vigdís gerði það alltaf. Vigdís forseti. Hún var kannski einhverju krísu og hennar laust fólst í því að fara að gróðursetja tré. Það er gefur skjól. Það er nefnilega gefur skjól, sko. Já. En gaman að spjalla við þig. Sömuleiðis. Kæra þakki fyrir komuna. Og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, við höldum hér áfram með dagskrá Rauðaborðsins eftir andartak. Nýr kafli handan við hornið, við ætlum að fjalla sönglist. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is
Hér held ég á bók, hún heitir Íslenskt söngvasafn og á forsíðunni sjáu þið kindur. Og lögin í þessari bók eru stundum kölluð fjárlögin. Og nú styttist í árlega sönghátíð í Mývatnssveit, fyrirbæri sem kallast fjárlaga kvöld, tengt þá þessum fjársjóði, þessari menningu. Og hátíðin sem sagt í Mývatnssveitinni á sér stað 50. í næstu viku, 2. júlí, en 3 dögum síðar hefði Jón Stefánsson, organisti og kórstjóri í Langholtskirkju, orðið áttræður. Hann lést aldur fram og það eru komnir hér 2 góðir gestir til þess að ræða við mig gildi kórastarfs og alþýðu músík, bæði í sveitinni Fögru, Mývatnssveitinni, og utan hennar vertu velkomin Margrét Bóasdóttir, söngkona og kórstjórnandi. Takk fyrir. Og svona prímus mótor svolítið í þessu mýveska framtaki. Og Ingveldur Ýr, vertu velkomin. Takk fyrir. Þú ert líka, þú bara berðir rauninni sama titil það ekki, og Margrét, kórstjórnandi og söngkona. Jú, það svoleiðis. Einmitt. Heyrðu, það svolítið merkilegt, Margrét, að í Mývatnssveitinni hefur haldið sá siður kynslóða á milli að þar syngur fólk í röddum. Og þessi hátíð sem ég nefndi, sem mun eiga sér stað í Skjólbrekku í næstu viku, þar sem þið eru svolítið að minnast að einhverju leyti arfleifðar Jóns Stefánssonar, sem var sá ástsæli tónlistarleiðtogi sem að flestir Íslendingar þekkja og var mjög duglegur að blanda saman einhvern veginn sveita arfinum og öðru saman, að þið ætlið að koma þarna saman og syngja sem sagt með mýveskum almenningi og jafnvel almenningi utan sveitarinnar. Og þetta fólk sem bara kemur þarna og þú getur bara, og það bara syngur í röddum. Bara sumir syngja sópran, aðrir syngja allt. Og það nánast eins og þetta sé í móðurmjólkinni, eða hvað? Já, þetta nú fallega orðið hjá þér. En auðvitað, þeir sem að koma þarna í pílagrímsferð og iðulegast árlega, af því að við höfum gert þetta árlega í júlí frá því að Jón Stefánsson lést, sem að var fyrir 10 árum. Og þar áður höfum við líka gert þetta reyndar með hléi sem árvissan atburð þá á inn í því sem hét á kórastefna og var svona kórahátíð. En auðvitað það náttúrulega kórsöngvarar sem að koma fyrst og fremst í þessa pílagrímsferð, eins og ég segi. Þeir koma af því að þeir eru vanir að syngja í kór. Annaðhvort syngja ennþá í kór eða eru kannski hættir formlegri þáttöku en elska auðvitað að syngja, eða þeir ekki komnir í neitt kór af því að það koma krakkar til dæmis með foreldrum sínum eða af á ömmu, alveg í 10 ára aldur. Já, en þetta eitthvað sem vekur alveg gríðarlega athygli. Ég hef oft verið í veislum í Mývatnssveit með aðkomufólki og það veit ekkert hvaðan á sig stendur veðrið. Það kannski jarðaför eða eitthvað svoleiðis og svo kemur einhver stjórnandi og hann hefur fjöldasöng og bara öll sveitin oft dimmt yfir henni. Þetta eru svona vogskorin andlit bænda og þung andlit sem að lýsast upp eins og englar séu komnir í stað tröllana. Þetta stórmerkilegt fyrirbæri. Já, það það og því að nefndi jarðaför að það hefur aukist. Það var ekki þannig að þó væri boðið til erfidrykkju eftir útför að þá var nú ekki vani að syngja. En þegar að Stefán, pabbi Jóns, lést, þá ákvað Jónsi, eins og við köllum hann alltaf, að það sungið í erfidrykkjunni. Og síðan höfum við svona minnstakosti í stórfjölskyldunni okkar fyrir norðan og jafnvel við fleiri tækifæri, þá hefur verið sungið í erfidrykkju, kannski bara 2-3 lög, en einmitt þá sungið lögin sem að fólk kann og langflestir kunna utan að í röddum og auðvitað það þannig að
hlutfallslega eru mjög margir af íbúum minnstakosti Mývatnssveitar og líka kannski allra Þingeyjarsýslu sem að sko syngja í kór. Já. Ég var með mannesku hér sem sagði að fyrir, ég man ekki hvað, 150 árum þá var alveg ótrúlega margir fiðluleikara líka í Þingeyjarsýslu. Já, það er alveg rétt. Þannig að það er þarna mjög sterk tónlistatög. Já, það var það og hún í raun og veru sko fiðlan, hún var reyndar líka notuð til dæmis, það var spilað meir á fiðlu sko fyrir dansi. Já, en sko ekki endilega, sko söngurinn var alltaf eins og það heitir á ítölsku a cappella, hann var án undirleiks. Já. En svo auðvitað voru og gæfa þessa héraðs auðvitað svo að í gegnum áratugina, sko alla 20. öld, eru fleiri en einn og fleiri en tveir sem að kunna spila og sitt harmónium, eru organistar í sveitunum og leiða þar af leiðandi kórstarf og þá almennan söng og ég er svo gömul, sko, ég man afmæli, svona merkis afmæli sem voru að sjálfsögðu náttúrulega haldin bara heima hjá viðkomandi þegar ég krakki og við krakkarnir sátum andaktu einhverstaðar upp í stiga og hlustuðum á þetta sem að sko bara að manni fannst alla veislugesti bresta í söng og það voru enga nótur og það voru ekki textar menn kunnu þetta bara. Það var líka orgel eða píano hverju einasta heimili. Já. Það var mjög merkilegt. Þú er sem sagt dóttir Kristínar Sigfúsdóttur sem var systir Stefáns, föður Jóns. Já. Þannig að þið eru systkinabörn. Alveg upp í sama húsi frá því að þangað til að ég var 7 ára. Já. Þannig að þú varst atvinnumúsikant, Jónsi var það. Fleiri fjölskyldinni? Já, það er Gunnar Ben. Svona sem, og Gunnar Sigfússon sem er svonur Hallabróður minn sem heitir Sigfús með fyrsta nafni og hann býr út í Danmörku og fleiri, ég er örugglega að gleyma einhverjum sko. Stefán Jakobsson, ég ætti ekki að gleyma honum. Og sko við gætum haldið lengi áfram. Já. Það eru margir sem segja sko með réttu að ef þú ert með þessa tónlistabakteríu ef þú færð hana með uppvextinum þá losnar aldrei við hana. Og það er bara þannig. Já. Ingveldur, nú höfum við haldið þér utan umræðunar í smástund af því að við erum að ræða bara lokalmál í sveitinni. Já. En finnst þér þetta merkileg hefð? Já, mjög svo. Já. Ég kynntist þessu reyndar sjálf hjá ömmu minni Jóhannu Vigfúsdóttur á Hellisandi. Hún var organist í yfir 50 ár. Já. Og mína fyrstu minningar eru hún við harmoníum með að spila úr þessari bók. Já. Sko það er náttúrulega kynslóðabili hverfur. Það er nú eitt. Já. Að þarna ég einmitt man líka eftir svona rosalega sterku augnabliki. Ég var 4 ára í fermingaveislu. Þegar öll veislan breytist í söng heim. Og bæði var það að mér fannst þetta nú eiginlega það fallegasta sem ég hafði heyrt sko. Það var músíkin og svo líka bara eins og ég nefndi aðan hvernig svipbrigði fólksins breyttust og hvernig allir urðu englar. Af því að þú veist þannig að það var stundur rifist í vógum og átök manna á millum. En þarna var friðarstund sko. Þarna var bara Guð og Mari og Jósef bara öll komin í heimsókn sko. Já. Og mér finnst þetta alveg ótrúlega magnað að maður sé enn að hitta ungt fólk í sveitinni sem heldur þessu við. Já. En þá auðvitað kemur margt til. Já, það gerist ekki sjálfur sér kannski. Nei, það gerist náttúrulega þannig sé aldrei neitt gott að sjálfur sér. En fyrsta lagi má auðvitað segja það að þessi bók sem þú sýndir, Íslenskt söngvasafn sem var samsagt gefin út í 2 heftum fyrst árið 1915 og 1916. Var það 1915 og 1916? Já. Og það eru okkar tónlistafrömuðir, Páll Ísólfsson og Sigfús Einarsson og fleiri sem að safna í bókina. Og þetta er auðvitað alveg kostulegt samsafn. Já. Þetta er það sem að þeir álíta auðvitað bara vilja leggja fram til
bara sem flestra íslensk söngvasafn. Það náttúrulega langfæst lagana eru íslensk. Þau eru sko, þau eru náttúrulega gífulega mörg þýsk og dönsk og sænsk og svo bara allt mögulegt. Það bæði pólslag þarna og rústneskt eða úkrainst eftir bortni, bara alveg dásamleg blanda. Og ægir öllu saman, alveg stórkostlega og síðan eru svona nokkuð lög eftir þá sjálfa og einhverja Íslendingar sem hafa fengið að fljóta með, eins og maður segir. Og svo auðvitað eru textarnir. Ég hef náttúrulega ekki beinlínis sannanir fyrir því, en sko það lang líklegast að til dæmis eins og Steingrímur Thorsteinsson sem á gífulega marga texta og fleiri auðvitað, að þeir hafi ort eða þýtt og staðfært þessa texta jafnvel beinlínis fyrir þessa útgáfu. Og svo auðvitað líka skemmtilegt sem að ég vissi ekki fyrir löngu segna, og það var einmitt Jónsi sem sagði mér það, að bækurnar eru gefnar út og pappir dýr og þetta flókið, þannig að í þessari bók bara fyrsta erindið. Svo var lítil bók með sem var textabók og þú áttir að kaupa hana sér og þar voru annað, þriðja og fjórða og fimmta erindið. Þess vegna, af því að það var alltaf dýrt að vera að prenta það í þessa bóka, því að þetta var bara bók fyrir þann sem spilaði. Og svo auðvitað hékk þetta því miður ekki alveg saman, þannig að þess vegna eru mörg þessara laga, þau eru bara sungin með fyrsta erinduna því að svo kann fólk ekki meir. En sko, ef að þetta söngarsafn hefði ekki verið gefið út, þá veit ég ekki hvað, sko, það hefði verið alveg örugglega mun fátækara af kórsöng, svona landsmanna, ef að þetta hefði ekki verið. Af því að þetta, sko, tónhæðin í þessari bók, hún ekki fyrir, sko, almennan söng einrata. Tónhæðin fyrir fjórratasöng og því að náttúrulega þessum tíma náttúrulega eitthvað svona, syngja bara svona lægi, það var auðvitað bara alveg second class, eins og maður segir. En sko, þannig að tónhæðin há og miðuð við það, þú sérst að syngja í 4 röddum. Og svo annað sem líka skemmtilegt sem svona meira fyrir músíknördana, það það að þessi bók, hún skrifuð, sem sagt nótaskriftin fyrir harmoníum, ekki fyrir píanó. Þannig að þess vegna fullt af nótum í sem sagt meðleiknum sem eru liggjandi nótur, af því að þú fer ekkert að slá þær aftur þegar þú ert með harmoníum þar sem þú stígur vindvélina, stígur belgin. Þar af leiðandi sko, mjög erfitt að syngja sko, allt tenor og bassa beint upp úr þessum nótum af því að það ekki réttur taktur. Takturinn bara í laglínni. Þannig að kórstjórnandinn hefur alltaf verk að vinna. Já, það náttúrulega alltaf sko. En sko á þessum tíma, og ég man líka eftir það af því að afi Sigfús var organist í Reykjavíkurkirkju og það söng náttúrulega bara hver einasti maður, öll börnin hans og tengdabörnin og börnin og allt þetta. Og á kvöldin, það náttúrulega ekkert sjónvarp og svoleiðis. Nei, við vorum svo heppin. Ég segi það. Þá sko komu þeir sem máttu vera að og voru kannski pantaði sko og þá var verið að kenna fólki tenorinn eða altinn eða bassan eða eitthvað svona, bara svona eins og af næstu bæjum. Og þá auðvitað verið að kenna það, en fólk var náttúrulega ekkert með nótur. Það var engin með nótur nema bara sá sem kendi og menn lærðu þetta bara allt eftir eyranu, þannig að þetta skipti ekki máli. Það ljósir það enginn á þessum tíma sko. Þannig að þetta svona, þetta mjög áhugavert sko hvernig að öll þessi þróun, hún eins og maður segir, eftir eyranu og það auðvitað svo dásanlegt sko, ég oft óska þess að við ættum sko samskonar orðasamband eins og englendingar sem að ef þú syngur eitthvað án bókar þá það by heart. Þú syngur með hjartanu. Og við höfum bara þetta bókalega orðasamband utan bókar eða utan að. En auðvitað þá að syngja með hjartanu. Já.
Þá er ekkert sem truflar, sko. Nei, það er ekkert á milli, sko. Já. En þú sem sagt stýrir þessari sönguppákomu. Já. En Sólveig Anna Jónsdóttir er undirleikari. Já, Sólveig Anna Jónsdóttir frá Gautlöndum. Þær eru nú ýmsar Sólveigar önnur Jónsdætur og Sólveigar önnur. Hún stýgur ekki harmoníu í morgun, hún stýgur á píanó. Nei, hún er með glæsilega flíilinn í Skjólbrekku sem er nú útaf fyrir sig og allt annað mál. Petroflíilinn, keyptur hvað, 1950? Já, keyptur úr útvarshúsinu, sko. Fílíkur stór hugur. Já, já. En það er kannski svolítið gaman að sko segja frá því, þú veist, nú erum við búin að tala í raun og veru upphafið, sem að er þessi almennin söngur fólksins á þessum lögum sem að það eignast í gegnum þetta nýja söngvasafn. Svo gerist það árið 1992 að þá dettur einhverju gáðu menn í hug að það var svona, Íslendingar er svo mikið fyrir svona átök og það er ár þessa og ár hins og menn þurfi ekki að vera kynverið til að hafa ár þessa og ár hins. Það er ákveðið að árið 1992 verði ár söngsins og svo var nú eiginlega bara ekkert meira skilgreint hvernig það átt að vera. En þá vill svo til að ég bjó norður á Grenjaðarstað og var þar með kór. Maður þinn þá prófastur á Grenjaðarstað? Nei, bara prestur. Já. Kristján Valur Nikolsson. Og þarna í ársbyrjun, trú ég, eitthvað svo leiðis, þá hef ég samband við Jón Stefánsson og segi við hann, sko, ár söngsins og nú er ég búin að komast að því að það er ekki þannig að þingeyingar kunni allir lög í 4 röddum. Þetta er bara fornfrægð og ég segi ofta við þingeyingar séum mjög duglega að gum okkur af fornari frægð. Þetta á ekkert og eftir einhvern sem á tíma á þetta bara alls ekki vinna en röka stigast lengur. Og ég sting upp á því að við skulum bara hafa námskeið í fjárlögunum. Og hann auðvitað bara alveg til í það auðvitað. Og við bókum sumarbúðurnar á Vestmannsvatni og auglýsum þetta heila helgi, sungi allan laugardag og hérna fram að háti og sunnudag og svo var svona sungið upp eins og maður segir, svo var svona opinbersöngur með og kvenfélagi sá að maður væri nóg mikið að tertum og breymir á eftir. En hvað áttum við að syngja? Og hvar voru nóturnar. Þannig að niðurstan verið þessi af því að Jónsi var líka mjög flinkur svona græjukall og átti þá tölvu og var flinkur að við veljum saman lög og við tökum þessar 2 bækur sem að hér eru ein bók og búum til eina bók með 20 lögum og veljum svona the best of, þetta var svona hérna og síðan 2 árum seinna þá ekki daginn eftir heldur árið eftir 93 þá kemur gulabókin þannig að þetta er bláa bókin og gulabókin og þá sko flettum við þessu og byggum til svona vinsældalista þar sem okkur fannst að yrða vera og fólk ætti þá skilyrðislaust að kunna og auðvitað studdumst við það sem við höfðum lært sem krakkar og heyrst sem krakkar og það er mjög fyndið að það eru nokkuð lög í þessum bókum sem að enginn hefur heyrt nema við af því þau voru ekki sungin í öðrum héröðum sko. Þetta minnir mig á mömmu sko, það var bláa bókin og gula bókin söngæfingum og svona já. Og síðan sko héldum þetta námskeið og það komu 108 manns á öllum aldri og sá yngsti var 10 ára og sá elsti var 8-10 og eitthvað fallegt, geggjað og þetta mætti bara fólk og söng og þá vorum við þetta að kenna raddirnar og syngja en þetta er þetta fljótgert þetta er ekki, ég vildi ekki flókið síðan sko hérna var þetta auðvitað svo skemmtilegt að þetta var gert næsta ára aftur og þá kom gulabókin. Þetta hefur verið viðspyrna sem þurfti. Já, bara svona, þú veist, þetta var bara skemmtileg hugmynd en hún varð að viðspyrnu. Og svo var það þannig að næstu ára og eftir, það hefur ábyggilega verið sko næri 10 ár, þess að fram yfir 2000, þá voru öll möguleg
tónlistarfélög í öðrum landslutum og kirkjukóra sambönd og svona samtök sem að báðu okkur Jónsa að koma og halda svona námskeið og við fórum út sko allar koppagrundir, við vorum í Borgarfirði minnst tvisvar og við vorum undir Eyjafjöllum og við vorum á Akureyri og bara nefndu það sko á fjölda staða og þetta var svona þá að boða fagnaðarerindi sko. Þetta varð þannig. Þetta þurfti kannski að gerast til þess að við séum hér að ræða það sem við erum að ræða. Já, það bara þurfti, þetta var veltir lítil þúfa þungulhassi. Já, merkilegt menningarframtak. Hvernig kynntist þú söngnum og kórastarfinu Ingveldur Ýr? Já, það var nú í gegnum ömmu mína náttúrulega. Það var svona fyrir mynd og bara eitthvað sem að ég ólst upp við og nú móðurbróður minn var Haukur Guðlaugsson, söngmálastjóri. Og þannig að þetta var svona báðu megin og ég heyrði og fekk þetta allt saman beint í æð, en að einhverjum ástæðum þá var ég nú ekki sko, ég var mjög feimin sem barn og fór í kór hjá Jóni Kristni Kortes í Hlíðaskóla, stúlknakór Hlíðaskóla. Það voru mín fyrstu kynni af svona kórsöng og var þar alveg við gáum út plötu og sem að Jónsi einmitt var svona vendari. Já, og þessi plata er alveg frábær. Hún er yndisleg, hún er á Spotify, Sjá himins opnast hlið held ég, hún heiti. Jólaplata. En já, þetta var svona, en svo fór ég bara sjálf í einsöngsnám og ætlaði aldrei að verða kórstjóri. Nei. Bara að segja það, ætlaði alls ekki að verða kórstjóri. Ætlaði að verða allt annað en kórstjóri. Þú ætlaði náttúrulega að vera bara óperusöngkona eða ekki, eitthvað sluðis? Já. Þú varst það auðvitað? Ég var það náttúrulega og söngkennari og ég ætlaði heldur ekki að vera söngkennari. Nei. En hvort tvekja söngkennsla og kórstjórn er bara mitt hjartans mál og ég geri, það er ekkert skemmtilegra en finnst mér í dag að bara vinna að kóramálum og kórstjórn og byggja upp kórinn minn og allt þetta sko, þannig að... Útskýrðu fyrir okkur sem ekki erum í kór hvað það er sem heillar því svona, í hverju felast þessi lífsgæði? Já sko, ég náttúrulega, ef ég horfi á þetta núna sem sko hinum megin frá sem kórstjóri, því ég nú lítið sjálf verið í kór nema þarna í stúlknakór Hlíðaskóla, aðeins í óperukórnum hjá Garðari Kortes, heitnum. Þá þetta... Sko þetta fyrir mér þetta svona, ég hef aldrei spilað mikið á hljóðfæri nema bara svona þetta sem að þarf til að rétt að kenna sjálfum sér raddir og öðrum. Þetta hljóðfæri í mínum huga. Ég líti á þetta sem sko hljóðfæri sem að ég móta og það galdurinn. Við erum að móta hérna hljóðfæri sem samansett af alls konar ólíkum röddum og þú veist í rauninni aldrei hvað kemur fyrir að þú ert búin að vinna þetta hljóðfæri og stilla það saman og það finnst mér vera galdurinn og ég hef alltaf litið á þetta sem svona skapandi starf að því sem söngvari þá syngur þú svolítið bara það sem aðrir er rétt en kórstjórinn er að skapa í rauninni, þú skapar ákveðna stemningu, tónin, hljómin í kórnum hreyfingar, allt þetta prógram sem þú setur saman. Þú ert í rauninni að setja saman sýningu eða upplifun fyrir áhorfandan. Og það er þetta skapandi starf sem að, sko, við fáum kannski ekki alltaf að upplifa sem söngvarar þegar við erum að syngja það sem að okkur er rétt. Þannig að, já, þetta er mín svona, þetta finnst mér að vera galdurinn á bak við kórinn. Og þú getur verið með alls konar. Ég meina, ég er ekki alltaf að tala um einhver hágæði, heldur líka bara þetta samfélag og ég hef verið með sko vinnustaðakóra líka og alls konar svona áhugamanna kóra sem að bara það myndast einhver hljómur sem að er einkennandi fyrir þennan kór og það eru bara samsetning raddarinnar. Hvað gengur langt í aganum? Hvenær eru krakkar nógu stóri til þess að þú átt að geta gert á kröfu að þeir horfi á réttan stað og sé ekki með hausinn út allt og sé ekki að hreyfa sig og svona þeir eru að syngja? Já, það er nú spurning, sko, ég hef lítið verið með börn í kór, ég hef ekki verið að stjórna barnakór, þannig Magga sem hefur frekar verið í því. En ég gerir mikla kröfur á mitt fólk og alveg sama hvaða kór það er alltaf sungið utan bókar.
Þannig að þetta kunna að læra eftir eyranu og þurfi ekki endilega að lesa nótur en samt kunna hlutina. Það er svolítið þetta sem við vorum að tala áðan. Já, það skiptir alveg ótrúlega miklu máli þegar maður að hlusta á kórsöng að hann lúki. Það bara skiptir svo miklu máli. Trúverðuleikin að svo miklu leiti í því hvernig kórinn lúkar. Ekki síður en hvernig hann fer inn í eyrun á manni. Hjartanlega sammálaðir. Er það ekki? Já, þetta er mjög dásanlegt og það er auðvitað sko mikil þróun í þessu og frá því að sko ég krakki og var í skólakór því að það voru allir í söng heima hjá okkur, þú líka örugglega, það var bara skylda. Við sungum 2 í viku minnum við hjá skólastjórunum. Og það var enginn að spyrja því hvort að þú hefðir eitthvað betra að vera að laga en aðrir, þú bara mættir þarna, en upp á það lærðum við líka sko utan að fyrsta, annað og þriðja erindi í, ég veit ekki bara hverju, skilur, það er alveg ótrúlegt hvað ég kann en þá utan, það er bara öllu mögulegu sko. En svo seinna þegar maður fer að vinna með kórum, þá auðvitað þetta eins og Ingveldur segir sko, þetta alltaf galdur af því að það er þetta samspil af aðstæðum og markmiðasetningu þú veist hvað og kannski er þetta sem að mest spennandi við að vera kórstjóri, það það sko hvað þorirðu að setja markið sko hátt eða ekki endilega hátt eða sko hvaða markmið setur þér og ertu þá sko hefur þá nógu mikla reynslu og næmni sem kórstjóri til þess að átta þig á því að þetta er hægt með svo miklum tilkostnaði og þetta að sko vera ekki með markmiðið svo lágt sett að það sé eiginlega ekki aðeins að keppa að þetta er svo auðvelt og ekki heldur svo spennt að þú njótir þess valla að syngja að þú sért svo stressaður yfir því að þetta takist nú og allt þetta á milli þetta er svona glíma kórstjórans alla tíð og skemmtilegt sko. Finnst þér mikil munur á því að eiga við fólk sem hefur mentað sig eða svona náttúrutalent sem að bara koma ómentu til leiks með dásamlega raddir og eru mjög músikalsk? Já, þetta liggur auðvitað í verkefnavalinu. Þú getur verið með erfiðari verkefni og kannski margskipta raddir, 8 radda kórverk þegar þú ert með fólk sem bara með meiri reynslu. Og ég meina, en það getur verið mjög gaman að vera með til dæmis bara 3 radda kór, eins og við kallum SAB, það sem bara ein kallrödd, af því það nú oft færri kallar í kórum. En auðvitað sko það segir sér sjálft að fólk sem er kannski ekki búið að vera mikið í músík og er svona að feta sín fyrstu skref í kór að þá eru verkefnin einfaldari. Þetta kallar á meiri kröfur kórstjóra að svona mata kórinn að því og halda áhuganum gangandi. Svona mata þetta fólk að því að halda áfram, þetta sé skemmtilegt, maður þá svolítið að svona vera með pínu sjó í gangi án þess að sjáist. Og svo náttúrulega þú ert komið með svona reyndari kór, þá fara kröfurnar á mig eða okkur sem kórstjóra að verða meiri vegna þess að við þurfum að finna erfiðari verkefni, við þurfum að kunna þau, við þurfum að svona leggja meira á okkur, ennþá meira, að vera með þetta svona í blóðinu, í puttunum og syngja raddirnar, kunna allar raddir og þannig að það er meiri undirbúningur fyrir svona reyndari kór. Já. En sko þetta með kynjahallan, það eru ennþá strákar, ungir strákar í kór? Já, fullt af þeim. Það er fullt af þeim? Já. Og það sem hefur svolítið breyst líka er það að sko að því að kórstarf er náttúrulega svo félagslegt og sko þróunin auðvitað þessi það verða til stöndugir karlakórar miklu fyrr en kvennakórar af því að karlarnir
mega leyfa sér að hafa fríkvöld og fara að sönga. Þeir hafa tíma til að fara út. Þeir þurftu ekki að svæfa börnin og þeir eru búin að vinna svo mikið í daginn að þeir gátu farið og sungið í kór. Þriðja vaktin. Já, þetta svona fyrsta sko. Þess vegna tradisjónin, hefðin fyrir karlakórsöng og hún bara samfélagsleg líka. Svo verður svona sprenging í þróun kvennakóra 1990. Og það svo sem algjörlega utan dagskrárar, en þetta þannig að Ingveldur sagði að hún hefði aldrei ætlað að stjórna kór. Að ég var búin að stjórna kór og sérstaklega barnakórum og allt það. Svo flyt ég eftir langa dvöl erlendis og flyt norður í Aðaldal. Og þá hringir vinkona mín í mig frá Húsavík og segir, ég að fara út í nám og ég með dásamlegan kvennakór, 60 konur. Og þú eru bara að taka við þessu kór. Og ég segi bara nei. Ég bara, það síðasta sem ég ger það að stjórna kvennakór. Mér finnst kvennakór svo hræðilegur. Bara hundleiðilegur. Og þá, þá ég litið að því litla sem ég hafði heyrt. Sem hafa voru einhver svona 2 lög sem hafði komið einhver tíma sem síðustu lög fyrir fréttir. Og voru ekki vel sungin. En hún lét nú ekki lausni fast og ekki þekkt fyrir það. Þannig að Hófi Ben skikkaði mig til að taka við þessum kór sem var stórkostlegur og ég náttúrulega hef ekki lært meir á öðru en að stýra í 4 ár þessum kór sem að voru 60 konur á aldrinum 17 til 8-10 og 2 og algengasta ávarpið í kórnum var mamma. Af því að það voru svo margar mæðgur. Já, dásamlegt. En þarna auðvitað spurningin hvernig, hvað gerir þú úr þessu félagslega fyrirbæri og getur þú gert, hversu kröfuhart listrænt máttu ganga til þess að sé ennþá gaman. Og þá kemur þetta sem maður segir svo oft að fólk sem syngur í kór og það auðvitað fær nótur og styðst við nótur þó það viti ekki endilega hvort það séu sétur eða eitthvað svoleiðis. Það veit allavega hvort lagið að fara upp eða neður. Já, og ég hef svo oft sagt það því að svo hefur maður náttúrulega kent einsöng eins og við báðar, við Ingveldur, að fólk sem hefur sungið í kór, það miklu betra að, eins og maður kallar, að syngja frá blaði heldur en fólk sem hefur ekki verið í kór og fer svo og lærir einsöng. Já, þess trúi ég. Það bara stór munur á. Þannig að þetta svo menntandi. En kemst áhugasamt fólk það, fólk sem langar í kór og fólk sem býr yfir sæmilegri rödd og einhverju tónlistagáfu, komast allir í kóra hér á þessu landi okkar sem vilja eða eru miklu færri sem er þetta einhver litið svona elitískar stofnanir þessi kórar? Nei, klárlega ekki. Þetta ekki? Nei. Ekki þannig? Nei, alls ekki. Ég meina, við erum auðvitað með allar tegundir kóra. Já, einmitt. Allt frá atvinnukórum og bara stórum samfélögum í rauninni. Stórum kórum, litlum kórum, söngkópum. Þannig að hver og einn ætti geta fundið eitthvað. Algjörlega. Alveg skiljuslust. Og það auðvitað þannig við stundum og núna í seinni tíð verðar bera þetta saman við íþróttastarf og bara líðheilsu starf af því að söngur náttúrulega gerir alla svo glaða og þó að veri kannski ekki allir englum eins og þú lýstir en í huga barnsins. Já, í huga barnsins verða það og þú veist, við erum með, það eru til krílakórar og krúttakórar sem eru bara 2 til 5 ára og svo eru til barnakórar í efri og í yngri og eldri deild og svo eru til æskukórar og svo eru til framhaldsskólakórar og svo eru til félagslegi kórar og síðan auðvitað líka til að því að það samanburðurinn við íþróttastarfið þar. Við erum líka með afrekskóra. Við erum líka með kórar sem að fara erlendis og keppa og fá fyrstu önnur og þriðju velun og hvað veit ég. Og og svo komum við aftur með það sem svo óendanlega dýrmætt og mikilvægt sem að hefur svona þróast auðvitað kannski líka með því að við lifum lengur og það fullt af fólki sem að lifir ágætu lífi og söng í kór en treysti sig kannski ekki til þess að mæta á kröfuharðaræfingar og syngja hámálmessuna eða eitthvað en það eru kórar aldrara
stórkostlegt fyrirbæri og vaxandi starf þar. Mjög vaxandi og svo sko yndislegt og bara gefandi starf fyrir alla sko. En það sem ég ætlaði að segja og gleymdi áðan, það var með ungu strákana að karlakórarnir voru svona samfélagslegt element þá. Núna koma fullt af strákum sem að kannski voru einhvern tíðin í fótbolta eða nenni ekki verið í fótbolta, þeir koma bara og hittast í hádeginu og syngja. Og það eru til bæði svona ung karlakórar og fullt af söngkópum. Það svona kannski nýjasta trendið á landinu. Það eru sönghópar sem eru bara fólk sem hefur lært mismunandi mikið eða eitthvað og það er bara 6, 8, 10 manns og ýmist blandaðir eða karlar eða konur. Ég átti stóra afmæli í fyrra og konan mín kom mér á óvart og hún pantaði svona söngkóp, karlakór, lítinn og allt í einu þá hún sagði mér farðu út á Svalur, ég fór út á Svalur, þetta er á morgundags í apríl og allt í einu þarna her af ungum kallmönnum út í garði, sungu Smávinir fagrir og ég var svo glaður þegar ég áttaði mig á því að ég var að lifa þetta allt saman af. Þarna var einhver karlakór að syngja til mín en ég er svo vanur að heyra þetta lag við útfarir. Já, auðvitað. Það er svona ammælisteginu og þegar ég áttaði mig á því að þetta var ekki Nei, það var ekki verið að jarða þig. Já, akkurat. En bara talandi það að þá einmitt sagði konan mín mér að það er bara komin bara nóg af bara hellingur á svona hópum sem að fólk getur bara hringt í og Mér langaði að segja eitt að því varst að tala komast allir í kór. Það er oft misskilningur hjá þeim sem hafa kannski ekki prófað að þú þurfir að hafa svo rosalega góða rödd til að fara í kór. Það er ekkert alltaf þannig. Nei. Vegna þess að söngröddin getur blandast inn. Að hafa einhverja mjög góða rödd er stundum þannig að þú bara skerði úr og ert bara meira einsöngvari heldur en kórsöngvari. En það eru svo margir í kórum sem ekkert endilega bestu söngvararnir en eru bestu kórmæluminnir. Já, einmitt. Og það er bæði félagslega og bara góðar týpur, vinna vel. Þetta er oft bara svo dýrmætt í kór. Þetta er mjög mikilvægt að þú segir mér og öðrum sem hlusta og horfa á því það er ekki víst að við öll áttum okkur á þessu við sem stöndum utan þessa heims. En við þurfum að fara að klára þetta, ég ætla bara svona í lokin að fá frá okkur stöðu íslensks kórastars og framtíð og hvernig erum við að vinna með kórum í öðrum löndum eða verkefnum eða hvað stöndum við? Hvor ykkar vil byrja? Ingveldur. Já, við höfum náttúrulega reynslu af því núna frá síðustu árum að halda kóraháttíðir eins og við heldum Magga er nú búin að vinna hér saman í nokkuð mörg ár. Hér var til dæmis 2022 Nordklang, þar sem að svona aðildarfélög frá Norðurlöndum komu og héldu, það er hátíð sem er haldin á Norðurlöndum og þau skiptast á að halda þessa hátíð. Hún var haldin á Íslandi 2022. Nú Margrét stóð að Nordic Baltic, þar sem stærsta hátíð sem haldin hefur verið á Íslandi held ég, 2010. Þú púlaði en hellinga gjaldir í þá, Magga. Segðu þið. Já. Það voru 1800 söngvarar. Nei. Það var alveg ótrúlegt, Hvað er þetta að segja? En þetta var bara örstuð, þetta var á menningarnótt. Og við gáttum flétta þetta inn í dagskrá menningarnætur og þetta var stórkostlegt, Já, þannig að þetta er mjög mikilvæg spurning vegna þess að við þurfum að geta tekið á móti svona hátíðum eða haldið svona hátíðir vegna þess að þetta samstarf er í gangi út allan heim. Það er eitthvað til sem heitir IFCM eða International Federation of Choral Music. Þetta er bara alþjóðlegu samtökin. Svo eru undir samtök, sem að... Svo Europakantat. Europakantat og Og svo norrænu... Og svo náttúrulega, sem við tilheyrum í rauninni. Við erum sem blandaðir kórar allavega og kórstjórafélagið, Félag íslenskra kórstjóra er undir samtökum sem að eru þá undir alþjóðasamtökum, þannig að það eru margar greinar sem að heyra þarna undir og það eru allstaðar hátíðir.
og það er auðvitað að fara að færast í vöxt að það ekki endilega þannig að kórinn minn ákveði að drífa sig út og fari einn út og syngja á einhverju götuhotni og kannski einhverju hálftómri kirkju og þú þekkir ekki einhvern sem að hjálpar þér að auglýsa í einhverju ellendri borg og svo borðar góða mat og fer svo bara heim aftur. Þetta auðvitað pínlítið undanhaldi, kórar vilja fara og hitta aðra kóra og heyra þennan og hinn syngja og heyra ný lög og allt þetta sko. Já, í fyrra kvöld sá ég 2 kóra blanda saman, það var norskur kór og íslenskur kór og norsku krakkarnir eða ungmennin, þau voru 11 til 19 ára gömul, þau þurftu að læra að syngja íslensku og íslensku krakkarnir þurftu að læra að syngja norsku. Það var mjög skemmtilegt. Þetta líka eitthvað sem hefur sko verið mjög skýr þróun að þú tekur sko lag og texta frá einhverju landi, hvort sem það eftir tónskáld eða þjóðlag og núna bara það þannig að þú bara syngur það á því máli. Það alveg sama hvort það norska eða eistneska eitthvað og ég meina allir kórar sem koma hérna til Íslands og syngja Heyr himnasmiður og eru búin að brjóta í sér tunguna, ekki kannski tennutan en allavega tunguna og þeir ná því en þeir gera það. En áður við hættum, þá langar mér bara að segja í sambandi við sko fjárlögin að því að sko fólk á faraldsfæti núna yfir sumatíman að það eru allir velkomnir í Skjólbrekku. Þetta 50-dagskvöld klukkan 7:30. Skjólbrekka tekur lengi við. Já, og bækurnar eru til á staðinu. Já, skemmtilegt. Og ef maður ekki kann, þá eru svo margir sem kunna, þá kemur bara þessi samhugur og þú sko færð svona andlega vængi með því að syngja með hinum. Og við auðvitað gerum þetta skilur af því að ég veit ekki alveg hvort við höldum þessu áfram. Gæti þetta orðið í síðast skipti? Ég veit það ekki. Það náttúrulega tekur allt enda en núna allavega eru mikil tímamót, við erum búin að gera þetta í 10 ár árlega og Jón Stefánsson hefði orðið áttræður 5 dögum síðar og þess vegna svona minnumst við hans alveg sérstaklega og reynum að fá líka fleiri kórstjóra en bara mig til þess að vera þarna með og ég bara lofa því að þetta verður ógleymanlegt kvöld eins og þau hafa svo sem verið hingað til líka. Einmitt, hjartnæm stund í uppsiglingu. Kæra þakkir, Magga Bó, eins og ég vanur að kalla þig og Ingveldur Ír. Það búið að vera mjög gaman að fá ykkur hér og ég margs fróðari kórastarf. Takk fyrir komuna. Nú, kæru hlustendur áhörfundur, þá rauða borðinu lokið í kvöld. Ég þakka ykkur fyrir að hafa fylgst með okkur enn eitt kvöldið. Ég vil minna þig á, ef þú hefur ekki komið í verk en hefur oft velt í fyrir þér, að hægt að styrkja samstöðuna með því að fara inn á vefslóðuna samstöðin.is. Þú finnur þar hnappur þar sem stendur áskrift og gegn mjög hóflegu mánaðarlegu framlagi aðeins 2.750 krónur. Geturðu stolt eða stoltur haldið því fram að þú eigir samstöðina og með því að þú eigir hlut í samstöðinni hefurðu öðlast eitthvert örlítið ritstjórnarvald. Þú getur þá haft samband við mig eða aðra starfsmenn og sagt: hei Bjössi, ég var að spá í, ættu þið ekki að fjalla þetta? Þannig að athugaðu það og endilega þið ykkar sem eruð ánað með efni samstöðurinnar deilið því fyrir okkur, fyrir ykkur og okkur. Því meiri sýnileiki sem verður okkar efni, því betur gengur okkur. Og ef þú ert auglýsandi, ef þú ert atvinnureikandi, ef þú langar að auglýsa á samstöðinni, þá er nú heldur betur tækifæri til þess að hrinda því í framkvæmd. Mér skilst að hver mínúta sé ekki dýr hér í auglýsingum. En ég þakka ykkur samverun í kvöld. Ég heiti Björn Þorláksson. Við sjáumst aftur á morgun. Verið sæl.